สวัสดีครับเอาไกด์เริ่มแล้วเหรอ12 นาทีสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ข่าวสีขาวไม่ใช่ครับปีกครับน้องไม่มีหรอกครับข่าวอะทายถูกอย่างรัวจะมีข่าวได้ยังไงดีไอบอสเอ้าโหคิงมาถือเหมือนเดิมเลยอะตารางบอกบ่าย3แล้วตอนนี้กี่โมงตารางบอกบ่าย3อ้าวใช่เหรอตารางบอกบ่าย3เหรอวันนี้ให้แม่นหรือเปล่าวันนี้ให้แม่นนะน้องไม่มีให้แบบให้มั่วอยู่แล้วไม่เป็นไรผมมาก่อนคนดูไปทำอะไรอย่างอื่นก็ได้เดี๋ยวค่อยมาเจอกันก็ได้ครับผมมาก่อนผมคิดว่าตี 1:30ขึ้นเรือไปเหรอไหนๆขึ้นมาแล้วอะคู่นี้ให้ใครไม่รู้ฟอร์มแฮะถ้า WBG ฟอร์มแบบรอบก่อนก็ไม่ไหวเหมือนกันที่เสี่ยวหูเล่นไซรัสอะวันนี้ไม่ฟังเพลงหรอวันนั้นพลาดพอคนดูมานั่งรอก็ไล่เขาไม่ได้ไล่ก็เกรงใจไงก็ทำอะไรรอเลยทำไมแมนยูอ่อนจังครับโอ้คำถามนี้แรงนะแมนยูเคยเก่งด้วยเหรอเอางี้ดีกว่าแรงอันนี้แรงกว่าแซวเล่นนะครับจากคนไม่ดูบอลผมถามไงว่าแมนยูเคยเก่งด้วยเหรอก็อยากรู้หายหนาวยังตอนนี้โอ้โหโคตรหนาวครับข้างนอกโคตรหนาวระหว่างโดนรีพอร์ตช่องเอ้าเหรอก็ถามไงก็ไม่รู้ว่าแมนยูเก่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ไงก็เลยถามผมดูล่าสุดก็ยุคเนี่ยเวลูนี่ลีโอเฟอร์ดินานด์อะรูทฟานิตรอยตอนนี้ประมาณกี่องศาครับถึงลบไหมถึงลบครับผมเจอ-18มาแล้วอะหนาวจัดคือออกไปโอ้โหถ้าไม่ใส่พวกเสื้อก็ตายครับได้นอนยังคะกลับหลังจากกลับมาที่ทำงานเป็นยังไม่ได้นอนครับสวัสดีทุกคนครับรอก่อนนะครับรอดู WBG กับ
NRG ฟอร์มดีล่าสุดตบ 2-0 ถ้าไม่ดูดับเชียร์ใครไม่ดูดับเลยเหรอผม2 ทีมนี้ผมไม่ได้เชียร์นะพูดตรงๆอะแต่ถ้าถามว่าใครจะชนะก็คิดว่า WBG นะ NA มันฟอร์มดีไปแต่ว่ามันมีเวลาให้พักกันดิผมว่าไอเวลาให้พักหลายๆวันเนี่ยไอ WBG มันไปกลับไปซ้อมมาฟอร์มน่าจะมานะฮะกินอะไรกินช็อกโกแลตครับช็อกโกแลตชิพวิปครีมแล้วข้างล่างก็เหมือนเป็นแบบมัฟฟินอะไรเงี้ยNRG โหดไหมโหถ้าแข่งต่อเนื่องผมว่า NRG น่าจะชนะนะแต่ว่ามันมีเวลาพักไปกี่วันวะ2-3 วัน2-3 วัน4 วัน WBG ไปซ้อมสคริมมาปรับตัวมาเล่นฟอร์มเดิมก็ชนะแล้วแต่ก็ไม่แน่เหมือนกัน NRG อาจจะแบบว่าฟอร์มติดยาวๆต้องดูเกมแรกอะเกมแรกเราก็เดาๆไปก่อนให้ WBG ก่อน NRG โหดไหมโหดครับหลังๆก็โหดแล้วพี่บอสมาใหม่เอางั้นไปละไอ้บอสรอบที่แล้วทำเสียเงินไป1,400เพราะพามั่วๆเอาวันนี้ไม่มั่ว NRG นอกเกมโหดโอ้เล่นบนคนเดียวน่าจะเอาอยู่นะครับเล่นบนคนเดียวน่าจะเอาอยู่นะถ้านอกจอนะครับไหวแน่นอนครับ NRG ตัวเดือดเลยรอสักครู่นะครับลองตักหิมะราดน้ำแดงหรือยังเลยครับทำไมต้องให้เจอทีมอ่อนๆด้วยให้พวกเราชิงเลยก็ได้นะยังไงพวกก็แชมป์อยู่แล้ว โอ้เฮ้ยคุณดูฟอร์มตัวเองหรือเปล่าเนี่ยที่ผ่านมาถ่ายรูปลงIGทำยืนแอคโอ้โหเดี๋ยวนี้เอารูปในIGมาไอ้นี่ด้วยเหรอเอามาพูดถึงกันด้วยเหรอวันนี้ทีมไหนมาไม่รู้เลยฮะอาจจะแบบว่าสกิมแย่ก็ได้ WBG อาจจะแบบแพ้รวด NRG ชนะรวดก็ไม่แน่ครับผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าฟอร์มใครดีตอนนี้มันมีเวลาพักกันเลยถ้าไม่มีเวลาพักก็ NRG มาแน่อุ้ย เปิดโพลให้คนดูไทยหน่อยค โอ้ รั ย บ เปิดดูได้เลยครับโอ้โหเราไม่บอกเปิดโพลแป๊บหนึ่งนะ
มีโดมาด้วย วันนี้แข่งกี่ทีมแข่งทีมเดียวครับผมคู่เดียวนะเอ้ยไม่ใช่แข่งทีมเดียวแข่งคู่เดียวไอบอสบอกไอบีมให้เข้าดิสหน่อยเอ้ยบีมเข้าดิสดิน้องเพื่อนรอเนี่ยโอ้ยคนให้ NRG เยอะเหมือนกันนะลงทีมไหนครับแบบไม่รอดูดับไม่รอดูดับ WBG ครับผมโบ5วันนี้ NRG ไม่ไหวกับ PRX คนละเกมนะน้องคนละเกมนะครับถ้าวาโลไม่ไหวหรอกครับ PRX ตึงเยอะรอบนี้โบไฟแต่แอร์บอสโบฟาโลนิดๆหน่อยๆก็เอานะน้องสายไหมดีขึ้นหรือยังดีขึ้นเลยครับน้องพีทไม่ได้เป็นอะไรแล้วตอนนี้เชียร์ทีมตรงข้ามจานเกตแอมยังไหวไหมไม่มีใครไหวกับพี่เลยน้องเกตแอมอะอย่าพูดถึงดีกว่าพี่พูดแล้วมันแบบว่าไม่รู้จะใครจะสู้กับพี่อะบอสมีไลฟ์ดู TFT ไหมครับจริงๆผมได้สิทธิ์นะครับดู TFT ชิงแชมป์โลกนะแต่ว่าผมบอกว่าเอาเวลาไปนอนดีกว่าล้อเล่นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะสนุกไหมก็เลยไม่ได้เอาแล้วดูไม่เป็นด้วยเมตานี้ เมเดช่วยด้วยผมแอนแมนติดอยู่ในมิติควอนตัมใครได้ยินแล้วตอบด้วยจากแอนแมนมนุษย์มด แอนแมนติดอยู่ในมิติควอนตัมพูดแล้วอยากดูเลยนะครับพูดแล้วอยากดูเลยนะแอนแมนนะ ใครชนะมันก็โดนพวกตบอยู่ที2ก็เช่นกัน โอ้โหมาเลยเหรอเจนจีมาแล้วเหรอทีวันเขากลับมาแล้วนะคุณบอสน้องรักคิดว่าวันนี้ BTC ขึ้นไหมวันนี้มีข่าวเลยน่าจะยังครับยังไม่ถึงช่วงบิตคอยช่วงนี้ต้องทองแต่ทองน่าจะขึ้นไปไกลละมาแล้ววะเล่นบนฮาโลวีนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างลืมเล่าคือเมืองผมเนี่ยฮาโลวีนสนุกมากเลยนะคุณดูนะวันนี้โบ5ใช่ไหมครับแต่บอสโบฟอลโลโอ้แล้วอีกตั้งครึ่งชั่วโมงรีบขึ้นมาทำไมวะเนี่ยผมแม่งวิเคราะห์กันครึ่งชั่วโมงเลยเหรอรอบนี้เดี๋ยวเล่าฮาโลวีนก่อนคือฮาโลวีนเนี่ยที่แคนาดาเขาเล่นสุดนะครับคือแต่งบ้านคอสเพย์แบบว่าเด็กๆเดินเข้ามาขอขนมบ้านผมก็โดนนะบ้านผมก็โดนแต่ว่าพวกบ้านที่แต่งเวอร์คนเข้าเป็น100ถ้าบ้านที่แต่งเวอร์ครับเด็กเข้าเป็น100แข่งบ่าย3พี่เจอที่มาทำไมมาแอคเรียกน้ำย่อยอะไรวะเนี่ย
นั่งรับตังค์ชิวครึ่งชั่วโมง นั่งรับตังค์ชิวก็บอกอยู่ว่าขึ้นมาผิดจานคอสเป็นโจรใช่ไหมไม่ใช่นะครับแล้วได้ให้เขาไปไหมแฟนผมให้ไปทำไมพี่ได้ไปแคนาดาเหรอครับเอ้าพี่ก็ซื้อตั๋วมาครับซื้อตั๋วเครื่องบินมาเขาบินมาอีกตั้งนานรีบทำไมหรืออยากมาโดนด่าก่อนบอส ไม่รู้ครับว่า analysis นานถึงขนาด30 นาที คิดว่า10 นาทีแล้วจะแข่ง ก็เห็นในไลฟ์ YouTube มันกำลังจะมาไงก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราขึ้นมา เดี๋ยวคนดูหาว่าไม่เตรียมพร้อม มาตอนดับ ก็เลยจะมาก่อน แต่ว่าไม่คิดว่าจะครึ่งชั่วโมง เขาวิ่งหนีตายไอ้บอสแทบไม่ทันนึกว่าผีความทมิน โอ้ผีควายทำมินนะน้องน่าจะเปิดเสียงได้นะตรงนี้นะ They put me through embarrassment อุ๊ย worldwide. มีเสียงเพลง Gen G BLG NRG WBG โหเล่นโอ้โหช่องบนแม่งง่ายจังไงคุณดู Gen G ทำไมพี่ดูหล่อขึ้นใช่หรอฮะพี่ดูหล่อขึ้นเหรอน้อง พี่ว่าหน้าตาพี่ง่วงขึ้นนะ คือตอนนี้เจ็บตาอยู่แบบข้างนี้ ข้างขวา เจ็บตามากๆ อากาศแห้ง เจ็บตาข้างหนึ่ง ตอนแรกก็จะว่าเป็นแบบนิกฟูลี่ขึ้นมาสตรีมแล้ว ปิดตาข้างหนึ่งแต่กลัวคนดูฮาเกิน เดี๋ยวหาว่ารวมอเวนเจอร์อีก ก็เลยแบบไม่เป็นไรไม่ต้องปิดตาขึ้นมาหรอก แต่ปวดตาบ้างเลยด้านขวาตาขวา หล่อจริง ใช่เหรอ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับทีมที่ชนะ แต่คนเข้ารอบก็แพ้ผมอยู่ดี น้ำตาเทียมต้องเข้าเพิ่งหยอดขึ้นมาเองตะกี้เพิ่งหยอดน้ำตาเทียม ประเทศไทยดีที่สุดจริงไหมครับบอสจริงครับผม โดนเมียต่อยถอดดูไลฟ์นี้สนุกกว่าทีวันเพราะโง่เกินจากไอบีมบ้านโสธร ไอบีมบ้านโสธรฮาโลวีนไปเติร์ดที่ไหนไม่ได้เติร์ดครับ ที่บอสผมมองว่าป่าทั้งสองทีมมีผลกับเกมนี้มาก ที่วิเคราะห์คอนแทคกับไว้ไว้หน่อยว่าใครมาวันนี้ น่าจะเว่ยๆนะครับ คอนแทคมันฟุกน้องเลยวันนั้นน่ะ ที่มันโหดๆอ่ะ เดี๋ยวมันเจอป่าจีนเนี่ย ไม่ไหวแล้วครับ มันไปเก็บตัวกันมาแล้ว เหลือเวลาตั้งครึ่งชั่วโมงบัฟเปิดประเด็นเจน GT1 ให้คนด่ากันหน่อย คนจะด่าอะไรกันขนาดนั้นน้อง พี่ไม่ได้แบบ อยากให้คนทะเลาะกันนะเว้ย เราอยู่ของเราดีๆอย่าไปท้อกันเลยครับ คนไทยด้วยกันอะนอนยังครับ วันนี้ก็นอนเยอะอยู่เลยตอนเช้านะครับ แล้วก็ไปทำงานมากลับมาก็หล่อจริงหน้าพี่คล้ายๆเอ็ดดี้เป่งอะใครวะเสิร์ชก่อนเอ็ดดี้เป่งหน้าพี่คล้ายมากใครวะเนี่ย
คล้ายไหมวะ เทียบกันคิ้วคล้ายอยู่นะ เฮ้ย คิ้วกับตาได้อยู่นะน้อง เออ แต่ว่าเขาคือใครวะ คล้ายคล้ายตรงคิ้วเนี่ยพี่ว่านะ ไม่อยากให้คนทะเลาะกัน เอ้า คนไทยด้วยกันน้องเอ้ย ก็ทีวันโง่สุดในรายการ ด่าไปก็ไม่รู้สึก เฮ้ย น้องจะหาว่าทีวันหน้าด้านเหรอ ด่าไปก็ไม่รู้สึกอะเฮ้ยแต่เขาฟอร์มมานะทีวันอะง่วงไหมพี่ไม่ง่วงครับแต่อิ่มจนจุก ล่าสุดผมกินไก่ทอดกระเทียมหวานแล้วก็ไข่ดาว2 ฟอง แล้วก็ผัดซีอิ๊วทำแบบว่าจานใหญ่อิ่มมาก ไอ้บอสมันอยากให้คนด่ากันรับโด แต่พวกกากาอย่างทีวัน รอบผมนี่ง่ายจัดๆเลยเราเข้ารอบชิงชิวๆรีบๆมานะที่2อ้อลืมไปคงโดน LNG ตบไปก่อน LNG ทำก่อนแต่ผมว่าทีวันน่าจะชนะ LNG เดี๋ยวเว้ยผมว่าทีวันน่าจะชนะ LNG เซียวหู อย่าเล่นไซรัสอะอย่าเล่นไซรัสอากาลิถ้าทีวันแชมป์เดี๋ยวโดเด็ดให้พันเฮ้ยถ้างั้นน้องเก็บพันไว้เถอะครับ มันไม่แชมป์หรอก อย่างมากที่3อย่างมากเลยที่3เลนมันไม่เสถียรถ้าเลนมันเสถียรมันได้อยู่ ทีวันเล่นมันเล่นเร็วเล่นมั่วนิดนึงอ้าวมินเอ้ามินอะไรครับ วิเคราะห์ตามเกม ถ้า NRG แชมป์ให้ 2,000 โอ้โห NRG วันนี้ก็กลับแล้วครับ ไม่แชมป์หรอกครับ ทีวันแชมป์โดให้10,000โอ้โหแต่ละคนก็พูดไปเรื่อยก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าทีวันมันไม่ชนะ คุณก็พูดอะโดให้ล้านอะผมก็ไม่ได้หรอก ทีวันมันตกรอบอยู่แล้วรอบชิงอะถ้ามันไปถึงอะไม่ไหวแล้วครับเฮ้ยแฟนทีวันเยอะด้วยหน่อยช่องนี้ ลืมไป NRG โหดไหมล่าสุดอะฟอร์มดีชิบหายเลย แต่ว่าวันนี้ไม่รู้นะ ไปหยุดกันมา4 วัน หยุดมา3-4 วันนะอาจจะแบบว่าสคิมมาแล้วแบบว่าความมั่นใจเพิ่มขึ้นก็ได้ อันนี้ก็ไม่รู้อะคือผมไม่ใช่แบบวงในเท่าไหร่ ดูได้แค่ตามเกม ผมก็ดูได้แค่ตามเกมอะผมไม่รู้วงในอะนะ ถ้าใครมีวงในก็บอกกันด้วยนะครับ วงในเป็นยังไงบ้าง ผมว่าคนดูสักคนมันต้องมีวงในอะ NRG ฟอร์มเป็นยังไง WBG เป็นยังไงอะไรเงี้ย เฮ้ย
ไอ้คนนี้มันหลอกกันเยอะเว้ยเมื่อก่อนอยู่ C9 นะครับ เป็นเด็กๆเลย ตอนผมดู ถ้าทีวันได้แชมป์บอสทำไรไม่เอาทำทรงได้เหรอน้องอย่าพูดอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ไหมมันไม่ไหว เน็ต น้อง ไม่ดีแต่ก็ตบพวกปากดีได้นะ โอ้โหเจอ BLG อ่ะ ขนาด BLG เลนล่างเหมือนไม่มียังเกือบแพ้น้อง วงใน รู้จักไลน์แมน มีแต่วงกลม มีแต่อะไรไม่รู้นะฮะ ถามวงในได้วงอะไรวะเนี่ย ได้วงมั่วเนี่ย คือบอสบอกทีหนึ่งตกรอบแน่ๆนี้บอสเคยเข้าชิงแชมป์เหมือนทีหนึ่งหรือไงถึงรู้ดี ไม่เคยหรอกครับก็เป็นคนดูแบบ มินพ พ ว ว อก คุณ ไม่ นี่ แช แหละ มป์แต่ BKT เลยชนะพวกยัง โอ้โหก็เป็นคนดูแบบพวกคุณนี่แหละ ก็เก่งหลังเกมมาเก่งตอนดูอะบอสคิดไงกับทีวันโอ้โหนี่ผมไม่รู้อะ คู่เจนจี vs DLG มีโอกาสพลิกสักนิดไหมครับ จะกดไว้ก่อนพรุ่งนี้ไม่ว่างครับ ยากเลยครับ BLG ไม่มีสิทธิ์ชนะเลยครับน่าจะ3-0เลยล่างมันอ่อนนะไอ้ BLG อ่ะ เงียน เอ้าโอ้ล่างมันอ่อนมากครับ ยกเว้นแต่ว่า4 วันนี้มันไปเอาฟอร์มกลับมา ล่างมันอ่อนมาก BLG ผมเสียดายทีมแม่งมากเลย คิดไงกับทีวันอันนี้ผมไม่รู้ว่าต้องถามแฟนเจนจีเขาศึกษาบ่อย เขาศึกษามาเยอะ ผมไม่ได้รู้ว่าทีวันไหวไม่ไหวขนาดนั้นอะ แฟนทีวันเก็บปากไว้แดกข้าวดีกว่านะครับ ก็ถ้าทีมมีบอส5 คนก็แชมป์โลกก็มีสิทธิ์นะครับ พูดดีนะ ก็ต้องถามพวกคุณนะเอาไม่ต้องแฟนเจนจีก็ได้ ทีวันมันมีสิทธิ์ไหมล่ะ ไม่ต้องถามแฟนเจนจีหรอกครับ เสียงไอ้บอสเบา เอ้าใช่เหรอ ลำโพงคุณไม่ดีหรือเปล่า คุณปรับลำโพงคุณหรือยัง คุณซีโร่จากแฟนเจนจีรอบลึกทีไรหลุดทรงตลอด มีสิทธิ์กลับบ้าน ว่าแต่คนจนเรามีสิทธิ์ไหมจ๊ะ อาจจะมีมามืดก็ได้ครับ นอกเหนือจาก Gen G แล้วก็ JDG ครับ มันมีเวลาพักผ่อน ตอนนี้แพทอะไรครับ แล้วเขาจะอัปเดตแพทใหม่ไหมครับ น่าจะใช้แพทเดิมยันจบครับผม แฟนทีวันเหมือนแมนยูร้องเก่ง ใช่เหรอ เสียงเหมือนเบาเหรอ เสียงเบาเหรอฮะ คุณแค่หูกันหรือยังเนี่ย
โนนัทโนเวมเบอร์ยังรอดอยู่ไหมครับ โนนัทโนเวมเบอร์ยังรอดอยู่ไหมครับ คืออะไรวะน้อง ทีมมีบอส5 คนอย่าไปแข่งเลย8 ปีที่แล้วเจอผมตบไม่ได้จะมีทรงใครๆก็รู้ BKTG4 แบก โอ้เบาไม่เบา ปกติไม่เบา เอ้า ผมว่าคุณลืมแค่หูหรือเปล่า เสียงเกมเบา เสียงเกมไม่มีเลยครับ ผมปิดเสียงเกมอยู่ ก็ต้องลองใช้หูก่อนนะครับ บอสใช้คำว่าม้ามืด นี่โดนข้อหาเหยียดสีผิวไม่ใช่หมายเปรียบเปรย แบบว่ามาจากทีหลังอะไรเงี้ย แบบว่าไม่มีคนสนใจแล้วอยู่ๆก็ชนะเป็นแชมป์อะไรเงี้ย มันก็มีสิทธิ์อยู่ เบาครับ ตีนผมติดคอ โอ้นักเลง อยากเห็นไทยลีกกลับมาเปลี่ยนจากการีน่ามาเป็นรีออดไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนไปเลยงานแข่งก็ไม่มี มันไม่มีแล้วน้อง งานแข่งไม่มีหรอกครับ พี่บอกเองหลายรอบแล้วอย่าหมิ่นคนดู สรุปมันดังหรือเบาเนี่ย เขาปั่นปะวะ สรุปเขาปั่นหรือเขาพูดจริงอะว่าเสียงเบาอะคนดู ผมมึนแล้วในตอนเนี้ย ทีวันมีสิทธิ์ไหมคะ ทีวันมีสิทธิ์ไหมคะทีวันมีสิทธิ์ไหมคะไม่มีครับผมเฮ้ยขอบคุณคุณอ่อนแก้วด้วยนะครับ69 บาทนะฮะเสียงปกติมีแต่ไอ้บอสที่ไม่ปกติเอ้าเสียงปกตินะครับ ขอบคุณมาก10 นาทีเริ่ม ความหวังสุดท้าย North America NA Last Hope แชมเปี้ยนพูลของ5 หนุ่ม เซนนาทางเคนพี่ว่าบินเป็นไงครับ ผมสงสารมัน ก็เล่นดีอะน้อง ใช้ได้เลยอ่ะอุ้ยคุณอ่อนแก้วมา349ขอบคุณครับผมตอนแรกโดเทสเหรอ ขอบคุณครับผมสำหรับโดเนทนะฮะมาตึงๆเลยเหรอ บอสจัดแข่งให้หน่อย ผมชอบอยู่เงียบๆนะ อยู่เงียบๆไม่ต้องมีแข่งนะครับ บอสดังแล้วหยิ่ง เอ้าหยิ่งอะไรก็คุยกับพวกคุณอยู่เนี่ยผมก็คุยกับพวกคุณอยู่บอกว่าดังแล้วหยิ่งอ๋อเสียงมันอาจจะเบาจริงป่ะแต่ผมลองหมุนไปไงโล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 ยินดีต้อนรับคุณลองด้วยนะครับ เข้าสู่แก๊งคนรักบอลนะฮะ พี่รู้จัก OG A2 คืออะไรอ่ะ ไม่รู้จักเลยครับ คุณอ่อนแก้ว
พี่บอสวิเคราะห์ถึงไหนแล้วครับ พี่วิเคราะห์ไปเยอะอยู่ พูดอะไรก็ไม่รู้ตอนเนี้ยชวนคุยเรื่องอะไรไม่รู้มึนเหมือนกันขอบคุณนะครับ คุณอ่อนแก้วแก้ว อยากลองย้ายเซิร์ฟจากไทยไปเซิร์ฟอื่นดีไหมครับหาห้องงานเห็นคนเขาย้ายไปเวียดนามกันขอสาระ อย่าย้ายเลยครับ อยู่เซิร์ฟไทยคุยกับคนไทยดีกว่านะครับ คุณริวเซิร์ฟเวียดนามมันเล่นแล้วเหงานะ เล่นเซิร์ฟคนไทยเนี่ยได้คุยกับคนไทย เซิร์ฟดีๆนะครับ ไม่เปิดเสียงแข่งหรอ ยังไม่เปิดครับ เดี๋ยวค่อยเปิดนะ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะฮะ คู่นี้ใครชนะ WBG โอกาสชนะสูงนะฮะ หลังจากฟอร์มไม่ดีมาแต่ว่ามีเวลาให้หยุด 3-4 วัน อาจจะไปคืนฟอร์ม อาจจะไปซ้อมมา ไอทีมนี้ที่มันโหดสุดเลย สวั นะ สดีจับปี้ลอย เห็นเขาบอกกันนะในสคิมอะข่าวเผยแพร่ออกมาสวัสดีครับ ไอทีมนี้เนี่ยมันเคยโหดนะก่อนที่มันจะมาแข่งเวิลด์เนี่ย แต่ผมว่าจริงนะ ผมเห็นทีมไฟแม่งละถ้าแม่งไม่คอมั่วแม่งแบบโหดชิบหายในทีมเนี้ยแม่งคอมั่วจัดอะมันคอมั่วจริง ทีหนึ่งมีแข่งไหมครับวันนี้ ทีหนึ่งไม่มีแข่งครับ วันนี้ ขอบคุณนะครับ50 บาทนะฮะ NRG มีตำรวจยังไงชนะ ใครอะ FBI อ่ะ FBI อยากดูแมตช์สคิมต้องทำยังไงเขาไม่ให้ดูหรอกครับ เขาแค่เอามาโม้กัน เอามาโม้กันว่าแบบใครเก่งใครชนะ ไปบอกเขามั่วตัวเองเก่งมากเลยดิ เอ้า ก็ก็ก็เก่งอยู่ ก็เก่งหลังเกมอะเก่งตอนดูอะตอนดูพูดอะไรไงกันมันก็ดูเข้มอะน้อง ได้ข่าวว่าพี่เป็นติ่งรั้ว ไม่ใช่ติ่งครับ เป็นอาจารย์รูเลอร์รูลอยอาจารย์รูเลอร์นะครับ 8 ทีมบอกว่าใครเต็งแชมป์ของสัก2 ทีมกับลุ้นม้ามืดก็คือทีวันอะที่1 JDG ที่2 GenG ม้ามืดทีวันทำไมช่องแชทชอบด่าพี่จังครับ ผมเห็นแล้วสงสาร แต่คนอย่างพี่ก็น่าโดนด่าก็พี่ก็มีแต่คนสงสารพี่เหมือนกันแหละบางทีพี่ก็โดนด่าพี่ก็ ไอ้บอสฟังข่าวไหนเขาซิมกันเห็นแต่ข่าวที่หนึ่งบอกเน็ตแคมห่วยแตกใช้ไม่ได้2 วัน เขาปล่อยข่าวลือ บอกว่าเดทแคมป์ใช้ไม่ได้2 วัน แต่จริงแอบซ้อมอยู่ ปล่อยข่าวให้แบบว่าไม่ได้ซ้อมนะช่วงนี้ คุณโดนหลอกแหละ คุณโดนหลอกแล้วครับ ไอ้พวกนี้มันร้ายเวลาแข่งอ่ะ มันหลอกไปมาอยู่แล้วครับ อุ้ยขอบคุณ69 บาทครับ ผมกำลังดูแข่งครั้งแรกครับ เพิ่งดู Dota 2 แข่งได้เลยครับ มาถูกช่องแล้วครับ คุณอ่อนแก้ว ช่องนี้มีแต่ให้ความรู้นะครับ การแข่งขัน มาถูกช่องนะ คุณน่ะ คล้ายๆกันแล้วครับ คล้ายๆ Dota 2 ที่ว่าระหว่างทีวันกับเจนจีทำไมแมนยูมันอ่อนจังวะ เอ้ามีมั่วเหรอแมนยูอ่อนเหรอ แฟนแมนยูเยอะนะ ช่องเนี้ย เด็กผีอ่ะ
เด็กผีมันเยอะนะเว้ยคนเล่นเป็นหมูคนดูเป็นเซียนไอ้บอสเป็นควาย อะไรวะเนี่ยมาถูกช่องหรือมีช่องเดียวโอ้ยมาถูกช่องหรือมีช่องเดียวผมคิดว่าปีหน้าน่าจะมีเยอะขึ้นปะน่าจะมีเยอะขึ้นแหละ30หรือเปล่าโอ้ไม่รู้นะว่า30หรือเปล่า ใครแชมป์ครับบอส JDG ครับ JDG แชมป์ Easy Win ปีหน้าน่าจะไม่มีแล้วนะ ใช่เหรอ ปีหน้าไม่มีเหรอ คนนี้ให้ผล3-1อ่ะ NRG มันดับดีเว้ย ผมว่าไอ้ WBG ไม่ต้องมีดับหลุดอ่ะ ถ้าไม่ดับหลุดก็แพ้อยู่อ่ะ มันเล่นดีนะ NRG ถ้าอีกฝ่ายดับหลุด แพ้กลับบ้านเลยไหม ก็แล้วแต่เขาอะผมก็ไม่รู้ว่าเขาอยากกลับบ้านหรือเปล่า หรือเขาจะไปเที่ยวต่อนะครับ แต่ถ้าแพ้ก็ตกรอบนะครับ ช่องนี้มีทุกอย่างยกเว้นสาระ โอ้ยคุณก็ไปมั่วอย่าไปฟังครับคุณอ่อนแก้วช่องนี้มีทุกอย่างครับ สาระก็มี คนเขาอุตส่าห์เข้ามาดูใหม่ คุณก็ไปไล่กันเนี่ย เพื่อนๆยายไป ROV หมดบอสกินบุญเก่าอยู่ LOL บอสกินบุญเก่าคู่นี้แหละครับคู่นี้อาจจะแบบ30-31แต่ถ้าฟอร์มแม่งแย่จริง NRG แม่งอาจจะตบ30เลยอะมันมีสิทธิ์นะเว้ยไอ NRG เนี่ย NRG แม่งฟอร์มดีอะคือถ้าแข่งต่อไอ้วันนั้นอะหลังจากที่แม่งฟอร์มดีผมว่าแม่งชนะ WBG ได้อยู่เฮ้ยมาละ Busan Station เอ้ยคืออะไรอะผมเปิดเสียงได้ไหมเนี่ยกลัวติดลิขสิทธิ์จัดช่วงนี้กลัวติดลิขสิทธิ์มากเลยขออนุญาตปิดตลอดเฮ้ยคนนี้ใครวะคุ้นนักพากย์เหรอเฮ้ยโหขอบคุณ69 บาทนะครับฝากตัวด้วยครับผมรู้จัก Slow Maker ขอบคุณ200 บาทด้วยครับคุณอัลโรเมเรียต้าฝากตัวด้วยครับผมรู้จัก Slow Makerทีม DK ใช่ไหมครับยังตกรอบไปแล้วครับ Slow Maker เฮ้ยคุณก็ดูอยู่เนี่ยรู้จักโดย Slow Maker นะครับคุณก็ดูอยู่แล้วบอกว่าไม่ได้ดูแหมรู้จักแชมป์โลกอ่ะไอ้นี่ตัวแบกอันนี้ก็แบกทั้งแจกตัวนี้โอ้ยยินดีต้อนรับคุณเฟย์นะฮะเข้าสู่แก๊งคนรักบอสนะฮะไอ้คนนี้โหดอยู่นี่ผมเปิดเสียงได้ไหมนะผมกลัวจังวะไม่เปิดแล้วกัน
ไอพาราฟ็อกนี่เล่นอยู่2ตัวเล่นดีๆอยู่2ตัวนีโก้ทาริยาถ้ามันไม่เล่น2ตัวนี้นะโดนแน่แคสเตอร์จุนอะแมตช์นี้เดาไม่ได้อะเดาได้ดิแมตช์นี้เดาได้นะครับเฮ้ยขอบคุณคุณตองนะ50 บาทนะครับคนดูอยากฟังเสียงเดี๋ยวค่อยฟังแล้วกันฟังเสียงผมไปก่อนผมกลัวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวเปิดเสียงให้อุ้ยผมใส่แว่นด้วยโอ้โห FBI ว่ะโหถ้านอกจอกันฝั่งซ้ายชนะบึกๆทั้งนั้นอะฝั่งขวานี่น่าจะซ้อมทั้งวันสคิมกล้ามไม่โตเท่าไหร่ฝั่งซ้ายมีแต่กล้ามโตเฮ้ยมาแล้ว 대한민국 부산에 오신 여러분 환영합니다. 이제 이곳에서 8개 팀이 소환사의 컵을 들어올리기 위한 여정을 시작합니다. อุ้ย 먼저 ผมโรงอ่ะ 무려 9년 만에 노가웃 스테이지 무대를 밟는 북미의 박시들 북미의 마지막 희망 NRG입니다. ผมโรงว่ะ Welcome everyone to Busan, Korea. After 2 stages of competition in Seoul, 16 teams have fallen and only 8 remain in the fight. มันต้องวิเคราะห์นอกจอด้วยเหรอคนดูชอบผมชอบ The first new team to represent North America in the knockout stage in 9 long years. 이에 맞서는 NRG. 클래스를 말할 때 이 선수를 빼놓을 수 없겠죠. 레전드 샤오가 이끄는 웨이버 게이밍. Facing the NA squad from China's LPL. อุ้ยหล่อเว้ย Led รอง by เท้า the แดงด้วย legend Xiaohu himself. His class is permanent. It's Weibo Gaming. หน้าตาดูสดใสนะนอนเต็มอิ่มนะครับ WBG 부산에서 펼쳐지는 8강 그 첫 번째 매치. งั้นผมเชียร์เจนจีครับ T1 อ่อนเอ้า คุณอ่อนแก้วคุณเจนจีเหรอเนี่ย T1 อ่อนเหรอครับก็แล้วแต่นะครับ ช่องนี้ T1 เยอะนะครับคุณอ่อนแก้ว 2023 quarterfinals. I'm Captain Flowers, joined by Kobe and Azale. And here's the thing, caster curses. คนดูใหม่ยังรู้เลย T1 อ่อน No more effect over these games. เกินไป T1 ดังเกินเรื่องนี้ So I don't really know why people think it's a big deal that I haven't cast an NA best of win in 8 years. That I cast both C9 and TL lose their best of at Worlds. ต้องมาเล่นยาอะไรกันเนี่ย You know what? Nah, it's not worth risking it. Yeah, get him out of here. That's go. Hey, thank goodness, Dagda's here. Woo. Thank you for your sacrifice, Azale, and welcome Dagda, the new third man on the cast. It is time. ปีกมายังไงเหรอครับก็ทายถูกรัวครับ Stage here at Worlds 2023. ทายถูกรัวๆปีกมันก็ขึ้น Versus Weibo Gaming, a rematch of when we got to see these teams go head to head back in the Swiss stage. Hopefully with better results. Hopefully it's gonna go a little bit different. You're อุ้ย supposed to be the Weibo. เฮ้ยหน้าตาดู but yeah. ดูพร้อมนะ WBG นะครับ Last year, this means it's all coming across the West. NEC, LCS, we combine here. หน้าตาดูพร้อมอยู่สงสัยนอนหลับดี Welcome aboard the train. Because Energy have been NRG ดูหน้าตาแบบง่วงๆนิดนึงอะ of their journey this ดู year. เพลีย What a magnificent story ดูดิ for this team. จะหลับแล้วนะ Upsetting all of the expectations set for them and climbing here, even just at this point, to the quarterfinals. ไอพาราฟอร์ที่ห้ามเล่นนะ2ตัวนะทาริยานีโกมันได้เล่นนี่มันทำเกมอยู่นะ Gentlemen, we remember back to the first time the teams went head to head. We were joking about it a little bit, but man, it was an absolute stomp from Weibo. Energy themselves even talking about how they came into it without a good read on the meta. คุณทายทีมไหนผมเอาด้วยนะ ผมดูเป็นเกมนะครับ ผมไม่ได้เชียร์แบบว่ารอบเดียวดูเป็นเกมไป เพื่อพิสูจน์ความแม่น This is going to be a real test. But if there is a team that you can go up against, I think it is Weibo here. NRG have shown that they can contend with teams like G2 and Weibo. They have had their ups and downs, not only just at Worlds, but domestically as well. Very, very มาแล้วว่ะ close to มา this แล้วว่ะ kicking off. Here we go. It's time to get into draft for the first ความหวัง game สุดท้ายครับ of the NA first quarterfinal of
Worlds 2023. The bans are already จะอยู่หรือจะไป Rumble and Azir banned out by NRG, who are playing on the blue side in game 1. Weibo responding by banning out the Xayah and the Jarvan with 1 ban remaining. I think one of the biggest factors for this series are going to be changes specifically to the แบนสวยอยู่ฝั่งซ้ายแบนเลนาต้าไปไม่อยากโดนกดเลนล่างนะครับแล้วก็รัมเบิลเพราะว่าอยากจะเล่นรีเนกตันแล้วก็แจ็ค control that bottom lane is going to be paramount because Weibo have recently เวยโบแบนจอวันโฟไปของ contract เล่นดีเกิน down towards that bottom lane and the bottom lane building a wave to go dive on and then playing off of a lot of pressure there. Yeah, and I think a lot of that has come from okay, well, เฮ้ย let's first pick on เหรอ something that he's comfortable on, right? เกินไปน้อง We've kind of seen domestically he hasn't looked as strong as some of the hook champions like the Nautilus and that kind of stuff. He's fallen back towards the Leona first pick and ดีนะ Renata. I feel like we're probably going to see the Leona come through again now. first with pick ดีครับ Renata taken away. I love จิบ the โอเลน่ามาก่อนอย่างเงี้ยคือได้เปรียบแล้วเราไม่มีอาเซียด้วยจะเลือกซินด้าจะเลือกแบบทาริยาอย่างเงี้ยก็โดนโอเลน่าฟาร์มฟรีถ้าเลือกไซรัสเอเดชาเอเซียวหูก็เหม็น คิดพลิกมาดีนะครับคิดพลิกมาดีแต่ว่า WBG หลังๆเลนล่างมันแบกเว้ยขอแค่เลนกลางมาเล่นแบบปกติหน่อยล่างมันแบกได้อยู่ผมไม่เคยเห็นเซียวหูเล่นตัวนี้วะโหดเหรอ This is an adaptation from Weibo. When we look back to the series against Fnatic, it was that หล่อใสแบบเจ็ดที่กับหล่อแบบคุ้มเข้มแบบลอยที่บอสให้ใครครับ มันต้องรออยู่แล้วน้องเอ้ย One side is off the board. Aphelios feels like top dog. So หล่อใสเดี๋ยวนี้มันติดเทรนเกิน the rel as well. You can swap for Weiwei or Prism. It feels like Weibo kind of falling back towards what worked for them against เสียด้วยครับ Fnatic. And now we'll have to see if we do get เสีย that ริม second สระ challenge as an answer. 69 บาท It's been so good for them. It is a เอาอีกแล้วมันตัวนี้อีกแล้วฝั่งซ้ายมันดับเลดเกมอีกแล้ว ฝั่งซ้ายมันดับเลดเกมอีกแล้วว่าโหดจัด Pretty confident in the double lock in here. You love seeing them locked in next to each other. It's pretty dangerous to pick one without the other. Very easy to ban that away in the second half if you don't. So with both sides having locked ฝั่งซ้ายมันดับเลดเกมมาดู their bottom lanes, the Rel still having the เด็ด flex จ๋าเลยอะ opportunity. Let's see if Weibo does want to lock in their mid laner here. This Nico was hovered a little bit earlier. If they don't lock in a mid lane pick, there could be more bans targeted ไหว towards ไหมวะ Xiaohu in the second half of the draft. The timer ผมว่า runs ล่างมัน out. น่าจะชนะแหละ The Nico gets locked in. ไออาเฟกับเร็วมันฆ่าไม่ได้อะผมว่าป่าสำคัญเลย And generally, when you pick the Nico, you're going to want a jungler that is also very aggressive and can make moves off of those Nico setups. So very curious to see here if Weiwei actually ends up holding on to the Rel or if they swap it to bottom. Yeah, I think it will probably be the Rel going towards Weiwei, but I do agree. I think this is เล่นบนใครได้แจ็ค ดูได้เปรียบนะครับ It's like when you think เกม of นี้ Xiaohu at his best in the mid lane, it's hey, แต่ถ้าสมมุติว่าแจ็คอยู่ฝั่งซ้ายอะเซนน่าช่วยอันติโกงมากเลยนะ ถ้าแจ็คอยู่ฝั่งขวาก็โดนเซนน่าช่วยอันติก็ยากคือต้องเลือกตัวมาระเบิดในล่างนิดนึงนะเกมนี้ต้องเอาป่าแบบว่ามาแก๊งๆหน่อย It's not exactly a pick that screams we want to dominate in that mid jungle as a 2v2. And the Nico is why NRG are banning away this Nocturne. มันดาบดีว่ะฝั่งซ้ายอะ If the Rel does go over to support, มัน you ได้ตัว don't โกง want to อะ have to play against a Nocturne ultimate, turn out the lights, and then Nico basically guaranteed double engage for the side of Weibo. Exactly, and over on the other side, it's the Vi being banned away. Remember that in the game against G2, where we got to see Palafox on the Nico, Contracts on the Vi, it was these two with a 1-2 punch that were constantly driving plays. They want to keep Contracts off of that one. The Gnar banned away from And the Gnar is what he played into the Cassante pick, so I was thinking that was a Cassante kind of protection ban there with the Gnar. Then Weibo just targeted themselves early here for the shot. I am really curious though what we get for contracts, especially when you look at like Vi off the table, things like the Maokai gone. Maybe it is just a fallback to things like the Sejuani, try and play for this like non-committal engage. But I was gonna say I think Wukong would fit beautifully here. You set up them for super strong team fights. He gets the healing coming through off of things like the Senna, the Orianna ult is set up as well. I think that would work out fantastically, but maybe it's not gonna be the Wukong. แต่ซ้ายผมว่ามันไม่มี CC เลยเว้ยตอนเนี้ยคือถ้าได้ Y อะโคตรสวยเลย Y เฟนน่า Y โอเลน่ามันเลือกมาแบบนี้ไม่มี CC เลยนะครับจะเป็นฝ่ายที่โดนเปิดอย่างเดียวอะ And we'll see
if that's going to be โอ้ enough โห for their เล่น game here. สเกลเลดว่ะ Weibo, ฝั่ they งขวา lock it in again. Another range ว่า champion เป็นเร for ว Chris in the bottom lane. That is now 6 in a row. ดาเมจพอไหมวะ Range champions for ฝั่งซ้ายดู Weibo ดาเมจ alongside ดี the กว่า Paleo มาก ๆ Green. เลยอ่ะ A big ฝั่งขวา protection มีเคซัน with เต้ that ult. อาเฟเนโก้ดูดาเมจไม่ค่อยพอปะหรือได้อยู่อะ มันก็ได้อยู่แหละมั้งเพราะว่าเลือกไมโลกับไอ้นี่มาเลดเกมมันโหดแน่นอนอะถูกปะแต่เกมอเฟลิออนแม่งยิงยับอะ You kind of get to go right. I can play back. We can try and get control over this lane a little bit, and then open up the opportunity to try and play through this mid jungle and get the control that we want for Xiaohu in that mid lane. Another interesting kind of synergy here is that Crisp and Weiwei both will have speed ups. WBG น่าชนะนะผมว่ามันเล่นเลดอะแล้วมันมีไมโลกันเซนหน้า Or later stages, they can use it on Xiaohu to make it easier, even easier for this Nico to really get to the back line and get those perfect. คือซ้ายมันดีกว่าครับแต่ผมชอบ mobility here. การที่หยิบไมโลมาฟาร์มฟรีนั่นแหละไมโลตอนนี้มันบัฟอาเฟมันโนหนึ่งอะวัดเลดที่อาเฟกินนะแต่ถ้ามันตายคนแรกก็จบแต่มันตายยากฝั่งซ้ายไม่มีตัวจับที่ผมเลือกฝั่งขวาเพราะว่ามันไม่มีตัวจับไว้ฝั่งซ้ายอะมันกลายเป็นฟาร์มฟรีซ้ายตัวเลดโหดก็จริงแต่ว่าฝั่งขวา AD แม่งแบบพระเจ้าอะมีตัวชงตัวอะไรให้เล่นอะฝั่งขวานี่ AD พระเจ้านะครับมีตัวชงจังหวะ4ตัวฝากบอกโจขายลูกชิ้นหน่อยเฮ้ยโจขายลูกชิ้นอย่าดูแต่เกมดูย้อนหลังได้โจขายลูกชิ้นก่อนไปผมว่าขวาวะอาเฟลิออสเลดเกมเก่งกว่าเซน่าแน่นอนมีไมโลนะครับแล้วตัวชง3ตัวฝั่งซ้ายเน้นเลดเน้นเลดเหมือนกันขวาก็เน้นเลดเหมือนกัน Again, they have had doubters all over them, every step of the way, every bit of their journey here, and yet they have been able to. แค่เช่าขวาอย่าหลักการเยอะเอ้าคุณดูฟอร์มไอไลท์มันแบกนะเว้ยเคสลงเคสลินมันอะล่าสุด ถ้าไม่วัดสกิลเพย์ฝั่งไหนหรอฝั่งซ้ายปะแต่ผมว่าไอไลท์มันเก่งกว่า AD คนอื่นนิดนึงให้ใครให้ WBG ครับผม But that's the thing. This was a team that was supposed to be the quote-unquote super team coming into the LPL at the start of the year. You had มันฟาร์มฟรีด้วยอะเฟลิออสอะคุณ They were supposed to be the team to watch. มันฟาร์มฟรีนะเว้ย They're going to pop off. They're going to be amazing. But as we already kind of alluded to, they haven't found that consistency yet. They lost series to like the likes of IG and FPX who failed to make it into playoffs. This was a roster that you never really knew what you were going to get, even dropping games to teams like Rare Adams. So I definitely think that this has been a roster that เก่งกว่าเดฟเปล่า Now they have managed to go from 6 to the เราไม่พูดถึงคุณตกรอบ in and of itself. But when you look towards, hey, we want to see ตกรอบไปแล้วนะครับ Weibo pop off and have a more consistent performance, it's just not there. แอดมิน LPL แอดมิน LPL เหรอ Expecting this team coming in to be him มิกดูไลฟ์อยู่ปะเอานี่ไงโดนละนี่ไงบึ๊บบึ๊บอุ้ยไอ้กบนี่สวยเว้ยเล่นดีเว้ย Chris gets locked down, but there's not enough firepower to do a whole lot back. NRG staying alive, but it cost the Senna flash. That was a sick knock-up from Ignar, though. Actually, disengaging really well from Weiwei as he tried to set up with the crash down. FBI did have to burn the flash to get away from the queue, but managed to escape that one. Maybe should have been a bit more aware of it since it was. อ้าวแล้วไอ้นี่แก๊งบนอุ้ยหวาดสวยหวาดสวยน้อง Yep, needs to stack that up, wants to be able to have an empowered spell here for this. Hits level 4. Cold Meek already used here. Contracts coming around now with a harrowed path. ไม่ตายปะ จะไม่แต่งงานจนกว่าทีวันจะได้แชมป์ค่ะ ไม่ตายถ้าแฟดอะอุ้ยเอาแล้วไม่แฟดอะน้องเอาแต่ได้แลก1-1สวย
สวยเว้ยได้เราใจพี่เสีย The Shy just about able to get enough damage down as Contracts เจอ goes ซูเปอร์ to ชาย the ไปดิ tower now. He will have to TP back into the lane because the wave isn't in the best of spots. คุ้มนะเดี๋ยวชายคุ้มไม่เสียแฟลชแล้วก็ได้1-1นะฮะ Oh, that was beautiful for NRG to be able to get first blood, but the Shy played it so well with his W holding it. They were really waiting to try and get Contract stun on him, but the Shy held it for so เดี๋ยวชายมัน long. ดูว่ะ He was able to get under the tower. ซูเปอร์ชายว่ะ Kill. Dokla really sticking around here, trying to maximize what's left of his health bar before he uses his own teleport to come back into the lane. Well, one of the big things here is that the Shy didn't burn flash in that last engage, so you have to be very careful as Dokla as yes, you will เฮ้ย try and ไอ้ get back ด to อก the กล้า lane, นี่ but มัน Wave is in a bit of an เปรี้ยวไป awkward ปะ position, and keep an eye on where Weiwei is on the map. I think for Dokla, maybe even just taking the early reset and just trying to get this wave pushed in could work out a little bit better for you, but looks like Weiwei is going to stick around for the chicken spawn. แน่จะมาแก๊งเหรอเฮ้ยนี่มันหลงวอร์ดเก่งไหม Raptors warded up, so they will see that Contracts is over here as Weiwei is kind of sniffing around mid as well. We'll see him move up towards that top side. Well, back in mid, we haven't been paying a whole lot of attention here so far. You can see about a one-wave advantage. ไอ้ดอกกล้าเล่นดีนะ ไล่เก่งเท่าพระเอกเอ็มวีอย่างเดฟเปล่าที่กดเอาติสใส่บารอนล่องหนไปที That teleport from Dokla is finally going to be used up in the top lane there. He got the phage on the first อย่าไป back. ว่าเขาเลยครับ Yeah, and นี่ we ไง did also get to see for a นี่ second เลนล่าง the เป็นไง state of the เลือกเซนหน้า minions มา in the top lane โดน trading ฟาร์ม here. ฟรีไปดิ State of the minions, it looked like the Shy had more than 4 ranged minions stacked in front of him. If you ever have 4 ranged โดนฟาร์ม minions, ฟรีไป that ดิ is น้อง enough DPS to freeze the wave and hold it there. Dokla teleports back with his buy, with full health though. Should be fine as Weiwei is now clearing down towards the mid lane again. I think you need Contracts to come up here and break this, though. They don't have the information on exactly what Weiwei is up to, so แต่ WBG เปลี่ยนสไตล์เล่นเยอะนะครับตั้งแต่เลนล่างปกติซับจะเล่นเป็นตัวบวกนะคนเนี้ยนอติลุสลิโอน่าอะไรพวกเนี้ย and then we can start to lean มารอบหลังกลายเป็น เล่นพวกบัฟอย่างเดียวครับ Contracts on trying to play towards the top side as well because there's not really much setup elsewhere. Yeah, definitely gonna slow push back after he's able to kill those off. Contracts is Oh, here. the Shy! He's going in for the Cassante โอ้ยเดี๋ยวชายมันจะเอาแบบ1-2อ่ะ He does manage to pull Dokla underneath that aggro range, but he doesn't do enough damage to fully get the kill. Contracts is up here. Weiwei is coming around too. Dokla still has the Dominus ready to go. They're trying to wait for the all-out to dissipate. Weiwei still moving his way forward. เอ้าตาย Ready to go โอ้ Dominus เกือบ mode, but not just yet. Contract shows up, goes in for the stun. Only gonna เอา find มั่วนะ มั่วนะ The Shy still at 400 HP. Contract, There's no contract. CC left, so Energy's gonna back both players away. อย่ามั่วนะ Nicely done there by Weibo, even tanking up the stun by Weiwei to make sure that nothing could happen to the Shy. Steadying the Shy back though is actually pretty big here. Means they'll have to walk back up to the lane. Dokla can probably crash this wave if he wants to, but actually it looks like he's just going to freeze it in a position where it's favorable to him. So at the moment, NRG going tit for tat is a far better situation than what we saw from the last game between these two teams. โอ้ยแต่เสียเว็บนิดนึงเดี๋ยวชาย As we get the reset here, Xiaohu on เสีย his หูครับ first roam deep เดิน into เข้า the มาปักวอร์ด jungle. ได้เจ็บนะอย่างนี้ได้เจ็บนะ Well aware of the roam เอ้า possibility and the timing from him though. โอ้แต่ทำอะไรไม่ได้ว่ะดาเมจไม่เยอะขนาดนั้นอะ Contracts หรือเอาจริง clear out the ward, but they don't know Xiaohu's lines here เอาจริงเหรอ Yeah, Xiaohu coming around from the side. Prop lock. อุ้ยเอางั้นเลยเหรอ Flash, and he finds the engage. ดาเมจพอปะ They're gonna finally take โอ้ out เกือบไม่พอ Contract as Xiaohu โยนนะเนี่ย trapped ไอเสี่ยวหู into the payoff. But can Weiwei get away? The level 5 Rel still trying to escape. And he's โยนนะเนี่ยคนดูดาเมจมันน้อยเข้ามา And Xiaohu's gonna be caught on the back half of the fight. Weiwei โอ้โห still โยน sticking จัด around. Palafox gets the second kill of the game for NRG. FBI and Ignar still moving forward. โยน They're too จัด far behind to find anything else. End of the day, it's an even trade, 1-for-1. And Weibo do end up walking away with the red buff, but because the mid laner is the change for the jungle ไม่ค่อยคุ้ม here, นะผมว่า Palafox gets a shove out mid เสีย lane. แฟลชเสียอัน Looks ติ like it might turn into a dragon as well on top. แต่ถ้าได้มังกรก็คุ้มละ Weibo will be able to get the dragon, although NRG are in position. ถ้าได้มังกรคุ้มละ Our contract, sorry. โอเคคุ้มละอย่างงี้ So Weiwei will be able to get it, but อย่างนี้ will คุ้ม they ละ back away here? อ้าวอีกทีมมันไม่มา But as ไม่ you มา say, ดู I เลยเหรอ think it's a nice, even though Weibo get the dragon, that kind of makes it a little bit more even for, or more interesting. ถ้าตะ for กี้ Weibo to go for that play. But as แบบ Weibo ไม่ได้ tries to มังกร push อะไม่ back คุ้มเลยอะ contracts เสีย and แฟลช So now it's a curious เข้าไป question. ลึก Can แต่ว่าได้มังกรอย่างนี้ก็ถือว่า contracts โอเคนะ and putting Xiaohu ลักไก่ได้ดีนะครับ that was invested on this play. All right, so contracts อัน have นี้เสีย found the เยอะ ward ไปหน่อย and cleared ใน it การ out. ฆ่าตัวหนึ่ง Weiwei and Xiaohu know that he's on there and they force the play. Xiaohu goes in. คือถ้าฆ่าได้แล้วรอดก็สวยอะแต่พอดีเขาอยู่กันหลายคนเนี่ยเลยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ They knew that he did not have his to answer. เนี่ยถ้าสมมติว่า NRG อ่ะมันไปคุมมังกรต่อนะ We'll see if the WBG punishment นี่ for the summoner spell โคตรไม่คุ้ม is going to
actually gain them anything. In the aftermath of แต่ NRG ดูกลัวทีมนี้นะครับผมว่ามันดูแบบว่าดูขี้กลัวไปนิดนึง Looking for the shy. Contracts is putting a lot of focus up in this top lane and towards Dokla. I think they're just trying to do that to be able to gain priority for Rift Heralds because a Renekton or even a Cassante are not really your win conditions here. It's more about this objective. Well, we've got Weiwei and Xiao who เว่ยกินหญ้าก่อน coming up. Wants to put in some damage. Weiwei's gonna be the target here with the เว่ย start. เว่ย FBI เว่ย firing off the เว่ย other มีแฟลชนะเว่ย Now Weiwei's gonna flash away, trying to ปึ๊บ survive. เอาไอ้นี่ตายปะเนี่ย Get locked up. Contracts อุ้ยเกือบตายนะป่า barely hobbling away. That was so close to NRG falling. Contracts using the flash because he knows the Xiao who can't try and follow, but he went for that initial fight when you had no control of the mid lane. ถ้าเล่นแบบไม่กลัวก็แบบ BKT กับบ้านไวอ๋อโอเคครับ งั้นเล่นแบบกลัวดีกว่า Because Weiwei also had to flash away from Contracts ultimate there. You can feel the tension rising here in just the first game of the โห quarterfinals. โยกไปข้างบนแล้วไม่ได้ลิฟต์นะครับอัลเฟริออสได้ป้อมฟรี We're getting a lot of action from both sides. This is the first 10 minutes of the game I wanted to see. But man, I looked at an Orianna and a Senna and I was like, yeah, we're gonna take it easy. Nice รวย and นะ easy, no problems at all. But these teams แต่ NRG เงินเยอะกว่านะครับ a huge amount of that is มันมาจากเล่นไหนวะ power. เล่นบนนะฮะ Desperately เล่นบน to เยอะ get ก the ว่า control that he wants over เอาแล้ว this เปิด over ลิฟต์ the แบบ top โลโล and at least now with that push he should be able to get the rift จะดีลหรือ Catch that ward in the back though. เดี๋ยวชายไม่มีเทเลพอร์ตหรอ Have the ปี information, ก็ไม่ทันวะ but it looks like they're จ gonna ริงๆน่าสู้เนี่ย WBG อ่ะ They have the information, but they don't have the numbers. Weiwei goes over the wall, and he wants to try to contest it. Instead, it's going to be secured, and now Weiwei's stuck in the pit. He has to crash down over the wall to escape, but Dokla's ready to follow him. May have been a bit of an error hereมั่ว from ปะเนี่ the ย top side of NRG, but WBG อ่ะมั่วหรือเปล่า Dokla's ready to keep the fight going. Palafox goes in, and Weiwei's trying to go out. เอ้ยเว้ย Pursuit. Palafox เองทำอะไรของเองอ่ะ Yeah, but Palafox is finally going to get it now. WBG Dokla over the wall. The มั่ว shot จัด in the ground. NRG get two. The North American topside takes the โคตรมั่ว Herald, they take the kills. โอเค NRG วันนี้น่าชนะแล้วครับ they're gonna push on top side. มาตรงนี้ ถ้า AD ไอตัวนี้ไม่แบกไม่ไหววะ Needs to be careful. WBG มั่วเกินวะช็อตนี้ That was just disrespectful. ดาเมจไม่มี มันไม่ได้มีอเฟ Hasn't got ถ้า a จะสู้ต้อง flash. เอานิโก้มาปะวะ To get back out, and Energy เมื่อกี้ shut that down immediately. A huge difference here. Contract, such a playmaker. This Viego so good at fighting the Yeah, Rift fair, Heralds, not we bad, you. talked about in Champ Select. And man, Palafox rotating every single time right over. Dokla moving really early. นิโก้ยังไม่เดินมาเลย Had gone back to base, and so อันนี้เดินไปโดน1 ต่อ for a bit of 3 a steal here, butหนึ่งต่อสี่ There was a little bit of a scrap in bottom lane, but back to the replay. They were trading back and forth so frequently. It was so close on both sides. I think the big winner of this though is Palafox. 2 kills and the assist for the Orianna. The โอ้ Dark แต่ Sea ล่าง already ล่าง picked ได้ up. อยู่ครับ Palafox is getting geared up to take over this game as the Orianna. And the นิ quicker โก้ you มันต้องเดินมา accelerate ปะวะ towards ถ้าจะ those สู้ two ตะกี้ items, the more of an impact you're น่า gonna สู้ have ตั้งแต่แรก in อะ it, especially in มัน these โล upcoming ไม่ใช่เหรอป่ะ fights. It feels like NRG are setting themselves up well. and so much has been said about that duo. Contracts and Palafox. NA จะชนะเหรอครับโอ้โหถ้าทรงนี้ก็ชนะแล้วครับ Same city in California. It Redwood คน and them their synergy really ทำไม pairs เซฟ well with the game. NRG เก็บ CS แทน In- พาสซีฟ in เซน่าครับผม game, the Orianna such a good facilitator คือเซน่าเวลา for คนอื่น Contracts มันลัดมันจะ rushing วิญญาณตก force build here. Really going to be very, วิญญาณ very ตกคือ powerful พาสซีฟ combination ยิงแรงขึ้น to pull it off. So my eyes right now are on two things. แต่ถ้า Number ลัด one, คีป dragging พาสซีฟมันจะ timer ต in ก the top right น้อย corner ฮะ under 30 seconds. Number two, Xiao who's got that flash ready to go on the Nico yet again. Big playmaking potential here from Weibo if they want to fight for this. You can see the Radiant Virtue ดู also ทรงเหนื่อย purchased Elite from Weiwei, so a lot of คนดู potential, very powerful. ดูทรงเหนื่อยไอไล I ท์ was gonna say, I AD think actually you need to hold ดีแล้ว on ล่ะ for a เลือก second มา here บัฟ as เอดีอะ NRG don't have the mythic completed บนกับ in ป่าได้อย่างมั่วเลย FBI still doesn't have his first item completed, nor does Ignar. I think with just the damage that you have from Light completing that first item and the Radiant Virtue, you may need to chill since you can't really get Dokla into this fight. I don't think so with the Shy being able to interrupt if he tries to TP. A little bit of trading. Ooh, here from jab, FBI. jab, Ignar, jab, they're just gonna jab. try to annoy these guys as much as they can. If they can lay down some meaningful poke, they can scare them away. But that full fight is so scary because of exactly what you're talking about, Dagda. As Dokla
up here underneath the tier 1 turret. Doesn't want to take the aggro immediately because he doesn't want to risk getting Kasante'd underneath the turret. You can see the Rift Herald summoned up back over. ปล่อยดิเฟอร์รัลกดดันแบบครับ Guaranteed couple of plates here. That first plate has been damaged enough. The charge is enough to get both of them, and now Palafox will collect that money too. Yeah, this is huge for energy. He's going to be able to complete his mythic WBG ดูไม่มีทรงเลยคนดู the bottom lane and เล่น mid บน lane priority into a dragon take for themselves to even up เล่น the บนโดน count. กดด้วย The question is, what is the counterplay here from Weibo? Weiwei tried to sneak in, but FBI got there early. Som trying to get into the brush, so no surprise play for Weibo. It's actually crazy the fact that they managed to spot him out. Although พี่บอสลืมสอน yeah, FBI it's last pretty keep easy. เอ้า I ไม่ think ใช่ the fact you managed to get that mid priority with the Rift Herald and also bot is huge, but FBI sneaks it out, spots Weiwei, and NRG, they are playing safe on this bottom side. Ultra Mega Fire Kick, not going to find a โอ้ whole lot. โห They're just gonna get this wave โอ้โห pushed up. โอ้ FBI โห pulling back. โอ้โห He does so โอ้ much ตีโคนแรงอะ damage. อาเฟ He forces out the heal. เกือบจะชนะเพราะไอ้ตัวนี้แบกเลยเนี่ย This Aphelios is getting farmed. The Storm Razor, the 132 CS โอ้โห count. He is going to be frightening once we get into these โอ้ bigger จะได้ fights. เฟิร์สเทเลตแล้ววะ Has been so big for นี่ไม่ได้ลิฟต์ไม่ได้อะไรเลยนะครับตีป้อมคนเดียวเลยนะเลนล่างตบยับเลย Considering the comp that they're running, he has to be this time around. He's going to be the main DPS output. โอ้แต่มันฟรีเกินมาคนดูจริงๆอาเฟริออสไม่มีตัวจับ เกมนี้ไม่มีตัวจับอาเฟยิงฟรีว่ะ Especially if you can get this dive off on bot side. But look at the collapse from NRG. They're coming down, but remember อาเฟยิงฟรีคุณก็รู้กันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ คุณบอสเชียร์ฝั่งไหนครับ WBG ครับ ต่อให้มันจะมั่วแค่ไหนอะสุดท้ายอาเฟยิงฟรีอะ And they want to make sure they're piling up some of this objective gold to try to close that overall economic gap. But this is where I actually get a bit nervous about the ได้เฟิร์สเทเลตแบบ competition we see from NRG โซโล่อะ because who's your main engaged tool? When you look at how you actually try and start fights that are on your terms, you don't really แต่ have ถ้า the แบ best น people. I แบน think ดับ looking ดี for ๆฝั่ง big ซ้าย scale น่าจะชนะ contracts นะฮะ to try and see if you can find to play off the vision in jungle, but actually trying to start a 5v5 in your terms is very difficult. ดู which is เก่ง perfect กว่า for a composition like NA Weibo ดู that เก่งกว่า has จีนนะตอนเนี้ย like this Nico จีน that มั่ว can เลย immediately jump on top of you when they're ready. Yep, a lot more guaranteed on the side of Weibo. Plus, Weibo have the counter card in the Milio ultimate as well. So if one of those single target stuns is something that catches you, ติด like ตามมานาน contracts ครับ or ชอบ Dokla, มากครับนี่เคทีเซ็กเปอร์ลอขอเสียงควัดบอสเชียร์ WBG หน่อย you're ค gonna รับ have a lot of WBG WBG completions here now coming through กูเห็นยิงแต่มินเนี่ยนแม่งคิดไปไกลยันยิงฟรีเอ้า the earlier completions that Energy had kind of a wash now as all of the key ones are coming in. กูเห็นยิงแต่มินเนี่ยน Especially with that proto belt on the Nico and มัน Flash รวยคนดูมันรวยจริง for ไอ range เดีย ultimates. Could be looking ได้ to ป้อม make a big ได้ป้อมมา1 play ป้อม come อะ up to the rest of the team. Big story being told here in a MasterCard lane economy snapshot. The overall gold advantage is Energy's, but light. โอเลน่ารวบทีเดียวอาเฟก็กรีดใช่เหรอ This is the X factor. This is the guy that they got to play around. He's got to be the carry, like you guys were talking about earlier. Currently having some very ferocious team fighting weapons in the two guns with the purple and the blue. AOE, CC, incredibly daunting considering the other engaged power the team already has on top of it. Energy needs to play safe if they want to. บอสพูดอะไรก็ผิดWeibo is grouped up. พูดอะไรก็ผิด Try to see if they can get the tango barbs, but not quite able to do so. And Light has always been someone that you can rely on. In LNG, back with Mundi, this was a guy that you gave resources to, he would carry a game, and Weibo kind of realizing that coming in ไม่ towards โกง the ไม่การ playoffs ป้อม and เลยเว้ยเฮ้ย Worlds as well is like we want to try and play เอา around เงินหน่อยไหมเฮ้ยเสียหู carry fed and see if he can just lend us the victory that we're so hoping. And even though the camera was not down on bottom side that often in this game, they played how you're supposed to play the double range matchup super well. Play for those turret plates and get that value out of the draft here for them. So really nicely done. Really has turned into a rich light. โอ้เสียหูอะไรอะเฮ้ย Has to flash away there. If that เสียแฟด special ฟรี ball hits, you know they're เอาแล้ว gonna แฟดในไฟท์ทำไงอะ immediately burst him down. เสียหูนี่มันตัวมั่วเลยเว้ย NRG. No flash on this Nico for a Rift Herald fight. มันเป็นเปรี้ยวก่อนไฟท์จะขึ้นอีกอะกด1เคลียร์คลิปรอมาไฟท์ไม่ได้หรือวะน้อง But it looks like Weiwei does not want to let it go. A TP is coming in. Weibo กู ready ไม่ to ขออะไรเลย contest. ชีวิตนี้ Herald's ขออย่า down ลง low, ทิ้งที่ still กู has เชียร์ the ได้ไหมไอ้ eyeball บอส opens ไอ้ย่า here. กูเริ่มหมดแล้ว Energy นะ backing away. They know how powerful the AoE engagement โอ้โหแล้วสมัยไม่ได้เว้ย But instead it's going to be secured by เว้ยอย่างนี้ Contest moves in, picks up the eye. เหลือ 10 Energy now backing away as สมัยเหลือ Weibo 10 looks for any opportunity to maybe catch somebody on the back end. The objective หนักเลย goes ช็อต to นี้หนักเลย It was 11 เหลือ 10 HP. สมัย I actually feel for you, Weiwei. I've been there. He tries to Q smite, and he's really close on the calculations, but 11 HP off. Contracts is able to get it. Weibo still get mid โอ้ tower โห though. NRG มีสิทธิ์ชนะนะคนดูนะวันนี้นะ แต่ว่าเกมนี้ผมว่า
ต้องพึ่งโอเลน่าเยอะเลยว่ะแม่งต้องรวบแบบหายไปคนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็บีบมังกรเรื่อยๆ รักเซี่ยวฮูกดหนึ่ง รักเสี่ยวกดหนึ่งอุ้ยรักนะอย่างนี้ผมก็รักนะอย่างนี้ก็รักนะครับ Oriana's not a champion that โอเล just น่ารวย runs ว่ะ all day if she's going to be troubled, but that's what NRG are going to be able to shut down. And there's a lead in tempo for NRG because Palafox pushed in top side, so the rest of the team can go mid with Rift Herald and try and get 2 towers out of it, then rotate down โอเล to น่า the รวยว่ะ dragon. That's ชิบ about หาย to แล้ว start. WBG Events here for NRG, trying to use the momentum that they have with their presence on the map, constantly WBG pushing ชิบ in หาย these แล้ว waves in order to set up for the next objective. เอาเฟย์แบกได้ไหม Dragons are 1-1 here across the first 2, so no early stacking advantage for either side. Also a Chemtech Rift, generally considered lower value in most situations, so it's not going to have the same amount of pressure it would for something like a Hextech or an Infernal. It's Dokla and FBI clearing the waves back in ไปเอา mid. ป้อมบน 19 ว่ะ minutes into the WBG game, so Baron's not up yet, ทิ้งมัง but กรครับ as we move forward a few more minutes into this game, a big team fight win could พี่ spell บอลไม่หนาวเหรอ something ตอนนี้เปิดฮีเตอร์แล้วครับ very calamitous. Weibo are going to abandon Dragon. You can see where Xiaohu was. He reset ไม่ไหวเหมือนกัน super late. So instead, they're just trying to go for 2 turrets. Maybe on the top side, they'll definitely get 1. You can ปล่อย see the สอง reset มัง starting to ก go ร for นะครับ NRG วัด to try ส and เกล answer เลน this. But as you just ส said, เกลเลน Flowers, ฝั่ง this ซ้าย is มี kind of สอง Weibo สาม goes right. ตัว We don't care about a second Chem Dragon going over. We want to set up that vision for the Baron that's going to come up แต่ and ฝั่ง see if we ข can วา try and play for that 5v5 in these ฝั่ง choke ขวา points อาเฟ around ไม the โล Baron อะ area. Now Weibo doing a good job here, just brute forcing this tier 2 turret. They got a 4-man play in the top side. ติดตาม Dokla's ช่อง already พี่ at บอส half มาตั้งแต่มี HP. แข่งเวิลด์ชอบ FBI พา and ติดตาม Ignar เรื่อย ready ๆ to นะครับ back โอ้ย them ขอบ up คุณ now. ครับ Palafox split pushes on the bottom side of the map, taking out the คุณ tier ใส 1. Weibo really want this tier 2 turret, but it's a 4v4 now. โอ้ยโอ้ยมันบีบป้อมไว้บีบป้อมไว้ WBG back off. They don't want to throw the game for this. So Weibo is going to take the big cash บีบ prize for the บีบ tier เก 2. มดีไว้ Smart push by them, trying to get both towers in giving up that kind of low-value dragon you're talking about there, Flowers. Let's see about the chase here for NRG, though. They want to interrupt the recalls. Yeah, Dokla อุ้ย going ชิบ in. หายแล้วปะเนี่ย Stun up the shine. Nice use of that path maker. ไล่ Just มันไล่ walk เฉย it off, not even concerned. Breath of life not required. Weibo just walk away. I'm curious how far NRG want to chase though. If they can keep Weibo from resetting. เฮ้ย maybe เฮ้ย they พา can ราฟ็อก for เอง some จะมา of รว them บโช in ว์ this อะ jungle, but I don't know if they want to chase this far. FBI finds the shy. Yeah, อย่า does a มา little bit of อย่ามา damage to มั่ว him, พารา but ฟ็อก looks like those recalls are still gonna fire เอาแล้ว off. เสียหัวอีกแล้วเหรออ๋อไม่ใช่ตัวปลอม Contracts ตกใจนึกว่าเอาอีกแล้ว Only a clone of the Nico. นี่ Down there in the bottom lane. ไข่นุ้ยแม่เรียกไปล้างจาน เฮ้ยไข่นุ้ยไปล้างจานไป Control over the top side river to establish some vision. And usually you'd be like, okay, if NRG can try and find these moments where they push Weibo back, maybe they can turn over towards a Baron. But when you look at this ใครรัก composition that NRG FKKER has, กดสอง there's just no real Baron damage. Like Senna Ui. isn't great at taking it. You look towards Oriana, she'sเอา not เฟย์ very ฟรี slow. So it means that for NRG, you have to find a fight. You have to โอ้ find ป่า these ดี picks ว่าคนดู before you turn over เกม towards นี้ these objectives. จีนไม่ไหวว่ะต้องพึ่ง AD คนเดียวอะ รักพี่บอสกด 9 เกลียดไอ้ควายบอสกด 9 เอาแล้วโดนรวบ แล้วมีไฟใหญ่หัวใจว้าวุ่น เอาไฟใหญ่หัวใจว้าวุ่นโอ้โหยิงได้มันรอด Palafox saw the opportunity for the pick. He saw the moment to grab that valuable target, but Light's reaction time was fast enough. It's still a valuable summoner though, Oh, especially when you fat. look towards things like Baron and อา Dragon. เฟย์ชิบ If you หาย have แล้ that ว option อาเฟย์เสีย to แฟด play to zone light away from these ชิบหาย fights, จริง it's actually going to work out fantastically for you, and it's something that Weibo ชิบหายจริงคนดูอาเฟย์เสียแฟด series. Now NRG have the opportunity to do so as ตัว well. แบกเสียแฟดอะ Might be the most important เอ้า one อะไรอะ on the opponent team as เอามั่วแล้วอย่างนี้ want to follow up on อาเฟย์ชอบนะมั่วทรงอะ This top catch อุ๊ could be a บ whole lot of trouble. They're อา gonna เฟย์อาเฟย์ชอบถามมิ่งอาเฟย์น้อง Xiaohu's into the back. เฮ้ยเสียหูถอนแล้วกันน้อง He tries to get some damage back, but it ain't gonna work. The shy goes all out, and Palafox อุ้ยพาราฟ็อกโดน บอก เอ้า ให้ โอ้ เซล โห เลือกไปโดได้แล้วนะตำรวจจะจับแล้ว โอ้โหไอเซลเลอร์เปโดตำรวจจะจับ เอาแล้วป่าเสียแฟด ก็ต้องตีปะต้องตีแหละ มีสบายมีทุกอย่างอะ Energy are going to need a big play to try to triumph here. Dokla's here on the front line. ต้องสู้ก่อนยังเป็นอยู่ยังเล่นเป็นอยู่เอาแต่เซฟบาลอนได้ดีนะไม่สู้ตะกี้ถ้าสู้สุดนี่ WBG แตกแล้วตะกี้ เอาแล้ว NRG NRG บาลอนสวน
Weibo, they still have full health on life. เอาชิบหายแล้ววัด Weiwei, who don't have a lot to work with. วัดว่า Burning the Baron เอาเสียบอลลอนฟรี backs off. เอ้ามั่วนะ NRG are going to find themselves a Baron. Weiwei having a วันนี้กลายเป็นสวยเฉย NRG goes over the wall. The big purple worm goes to the North American squad. Huge clutch plays on the world ตะกี้ต้องตีสุด stage ป่ะ here. This ผม is ว่า what ต้องตี North สุด America ว่ะ has been missing. Under pressure, they do มั่ว not คู่ fold. มั่วคู่ Energy stop Weibo's Baron. มั่ว They คู่ finish them off with a 3v5 scenario as we go into the replay to watch the ตะกี้เหมือนจะต้องตีสุดป่ะมันดู of why we had to มัน fight ไม่ them มี off with แฟลช 3v5 Baron. I like the ไม่มี idea อัน of ติ NRG เข้ามา trying to find the pick, but without the vision clearing down behind Weibo you and not even knowing if you're walking across ถ้า vision, ตีสุด it gives Weibo this opportunity. The ไม่ก็ต้องออกมาสู้ตั้งแต่แรกอ่ะคือถ้ามันจะสู้อ่ะต้องสู้แต่แรก ลังเลตะกี้ลังเล That's exactly the feeling that I think a lot of NA fans are having. But the fact อาเฟย์ยิงฟรีไหมเอ้าก็ฟรีอยู่นะ play on the knife's edge and คุณก็เห็น พี่บอสมีเชื้อจีนไหมครับหน้าตี มีครับ หยิบ So good for them. Poking around. You used the word มีเชื้อจีนนิดนึง annoying before to describe the center pick. And FBI has been so good at exactly that. Outside the Baron, he's healing up Dokla. as Dokla's นี่ถ้า AD ไม่แบกแพ้ไปแล้วนะ and harassing them off ไอ้ of the ทีม Baron. จีนเนี่ย They get it done. Now, ดูไม่มี what ทรง do เลย they อะ do with the buff? I'm looking at this next Drake. They've AD already ยัง got แบกอยู่ two. We'll see if Weibo can come around ตัว and มัน try โก to งกว่า answer นะ these guys. อาเฟย์ไมโล Take อะ control over the bottom side. River is ต้องอย่าโดน in โอเรน่ารวบ the four-man squad. Dokla's separated off to the side. No pincer opportunity here just yet as Weibo retreat back into the mid lane. ถ้าโดนโอเรน่ารวบอะแตกเลยอะทีเดียวจบเกมเลย is able to play around this tower and that bot side jungle incredibly well. And NRG, they're going to have to keep track of Xiaohu. Xiaohu has the flash on the Nico available and the proto belt. That is the big point man for Weibo right now. They want him to start it out, and Weiwei to be able to follow up that fight for the big AoE combination. เอ้า All right, Weibo's starting up the Drake. They are the ones to เอา dare เปิดมัง Energy กร to แบบนี้ come ใช่เหรอวะ answer. น้อง Weibo know that they have the better engaged tools. อาจ the จะ better ใช่อยู่ใช่อยู่ mechanisms. The Drake is already taken, tied up. ฝั่งซ้ายก็ไม่ค่อยกล้าว่ะ Energy have no answer. ไม่มีแฟดเหมือนกัน Get out. They need to try and get เฮ้ยโอเรน่าก็กลัวเหมือนกัน ไม่มีแฟด resets going for Weibo on this bottom side, so it will be a trade Weibo of their โอเรน่าแอบหวั่นนะครับ believe for this, although they are trying to wrap โดน around. แฟดรวบ I don't know if กบก็ต้องช่วย sorry, Weibo are in a position to contest it. Weibo พี่ still บอส have ปาก such ให้ดูหน่อยครับ ได้ครับ 3 2 1เสร็จแล้วพี่ โอเคครับ That's what Energy's got to be conscious of. That's what they got to look out for. Even with this Baron, one big wombo combo with a Rel and an Eco put together could spell doom, and Energy are playing it slow. Yeah, Energy really have to respect the extra distance of the flashes here. Try and play that kite back team fight. I think it's also NRG not actually establishing sidewaves as much as they'd like to for that dragon. No push on top, only having Dokla being ไม่ able กล้า to เล่นทั้งคู่ respond อะ occasionally means that they weren't really ใครโดน able to เปิดก็แพ้ครับ establish แครี่ themselves very quickly. So they do get mid lane turret. That should be the last one though, as this Red Bull Barn power play is about to end. The poise on stage here for Energy. The calm siege at the tower. They land the snare onto Xiaohu. Oh, They any- respect the flash possibility. Contracts though, getting a little bit extra greedy. ทันปะน่ะ Trying to counter jungle everything. Yeah, ไม่ทัน wants to ใน get นี้ away วิ่ง from เร็ว Xiaohu. He will manage his escape, but I ไอ้ do โจร have เก่า to วิ่ง still เร็ว say we've been praising Energy. They had a very good Baron turnaround after a mistake, after Weibo punished them, but the reality is they're still only a little bit over 2,000 gold ahead, and they're up against a team with much more capable team fight tools. Do not count Weibo out of this. One big fight, and this game gets slammed on its head. And this is where I think you need to try and work together as NRG to establish the vision you need. Like, push mid as a group. Put the vision on bot side. Play for the bot side tier 2. If you start to skip these steps, or maybe you try to catch out on a play like Glide again, that could be the play that comes back to bite you. And although Energy don't have the same, คีย์หลักอยู่ที่โอเรน่าเลยนะครับเกมนี้ they do have a very, very strong โอเรน่าแม่ง back team fight. As I'm เป็น trying ตัว to ที่แบบ highlight ปราบได้อยู่ with อะ the Orianna, with the Senna, and with the Tom Kench. Mainly the bottom half of their map. Those picks for the draft really meant to give ปราบ them อาเฟย์ตัวนี้ได้อยู่ as โอเรน่า long as they're able to track the enemy initiators and they don't fall prey to the giant AoE dream combo that Weibo are trying to set up. But again, there's so much tension on that line because one เล่นสไตล์คล้ายๆ RNG นะ initiation WBG from เนี่ย Weibo that does get the Nico ดราฟตัวมาแบบว่า combination เหมือน allow ยุค light to just ปั้น blow ยู them ซี่ all เมื่อก่อน up เลย is all that Weibo need.
And that's why NRG แม่งโคตรเหมือนอะ ใครอยากเห็นพี่บอสทำโอลลี่แฟนทีม69เพื่อกดเป็นสตรีมเมอร์ร่วมกันครับ Even things like the rapid fire cannon that's about to be completed for FBI is going to make that 10 times แบบ easier. ปั้นคนเดียวอะ We're talking แล้ว about ตัวชงเยอะ Light has just completed his third one, the Bloodthirster online. This pretty much demands you must kill him instantly, or the Aphelios is going to win this fight for Weibo. There's a lot of pressure on Light's shoulders. There's a lot of pressure on everybody else to protect the president. Make sure this guy is allowed to DPS, and you should be in a great spot to win a team fight. I like how NRG are playing this slow though. It's hey look, we want to get midwave as a พร้อมเลี้ยงหมา get it pushed underneath โค the ตรเหมื enemy อนอะ tower. As soon as we see Light and Crisp on midwave, then we can start to establish that ปั้น division. UC But อะ at the moment, you can see the second Weibo disappear off this midwave. You โอ้โห have to back away because คนอยาก you're ดู so OnlyFans vulnerable เยอะ to เว้ย that combo we were talking about. Exactly. And from the side of Energy, if you're talking about DPS, there's about to be a death cap on Palafox. So they want to buy time for him to be able to get there. Oh, FBI getting away from the Hey, shattering FBI มัน strike. ผิวนะ Weiwei tried to predict him running off to the left, but FBI just kept running straight back down mid to escape from that one. Weibo taking a very low risk opportunity there to try to catch out a valuable target of Energy. พวกเองอยากดูห Does ำ buy them control over the top side river. The Baron is respawning in under 10 seconds, and it's Weibo who are going to sweep out all this vision, have control, and force Energy to come check into them. But that's the thing when you're trying to take back this vision. That's the most. เซนหน้า10,000 สแต็กโหถ้า10,000 สแต็กมันยิงตั้งแต่บ้านนะครับ No vision on the rail. นี่ Flashes แต่ on บ้าน both these. You can ยิง see ทีครึ่งหลอ Shepard ดอะ trying to play off knowing that fact. Find these angles of attack for NRG and immediately NRG have to cede all the ไปตีบังกร 3 ก็โดนบารอน on the top side. ถ้าตีบารอนก็โดนโอริน่าโป๊กเอาไงดี WBG อาจจะต้อง Heartbreaker. Very, very ตัดสินใจดีแต่โซนวอร์ดดีครับ through CCs even when they hit ซับ you. ดิฟนิดนึง Now it's a very dark map in the top side of the river for Energy and Set Weibo upดีครับ again with control of the Baron pit. WBG They're going to start this one up. Yeah, exactly. They want to force before Palafox gets his death cap. They really are trying to force the เอา team เดือดชาย fight ฉีกว่ะ before they have to fight into that. Well, Ignar's going to lead the way. Face checking into the brushes for Energy's side. อีกหน้าเฟซเช็คชิวๆอะกูถึกอะ Nico stun's not going to hit anybody. DPS still on the Baron, but very slowly. 6,000 HP left on the objective. เฮ้ยเว้ยเอ็งเจ็บไหมเปล่า Dokla coming over now. The Shy looking to approach from behind. Weibo, we're going in for the เอาแล้วรวบโดนป่า Weibo's gonna find one target, but it's only Contract. โซนด้านหลังดีอยู่นะ Contract's in the stasis, keeping himself alive as the Shy is เอาแล้วรวบโดนป่าแล้วยังไงครับป่าเข้าไฟไม่ได้ ลุมตีรีเน็กไอ้กบมั่ว กบมั่วโอเลน่ารวบมั่วเหมือนกันเอาไม่มั่วเท่าไหร่สายเชียร์ให้โอเลน่ารวบมั่วแม่งไม่มั่วว่ะไอเดอร์ชายตัวมั่วโคตรโลกเลย WBG That is exactly what a successful kite back team fight looks. Energy, they scramble and they split so that oh, never mind. We're gonna look for another one. Ignar throwing out the tongue lash. โอ้ยรวบปะเนี่ย Danger. Palafox throws out the ball. Way อุ้ย low. อาเฟทำโอ้โหอาเฟยิงไม่ถึงว่าแม่งปรับแพทมา A one-for-one trade on the back end, but now Palafox may be in danger. Weiwei trying to trade ถ้า with ช็อต him. ตะกี้อาเฟอันติ His retreat. The โอ้ rest โห of อาเฟ the ยิง team โคตรฟรีอะ That fight is still a force ตัว to โคตรบั๊กอะ contend with. Weibo maintain control over the top side They're river. desperate. And They're again, desperate. begin the Baron. Palafox did TP back. อาเฟตัวโคตรบั๊กอะ So he's going to stick around. FBI going to do the same. They're waiting for Dokla. There's the TP. Time to get Weibo. Everybody's back in. Crisp is down to 20% HP. The shot. แล้วยังไงครับเดชายลงมาอย่างสวย The center has been isolated. และบารอนครับตกเป็นของ WBG ครับผม Weibo has the Baron. เล่นคอมบักเกมปะเนี่ยโอ้โหโคตรโกงแม่งเล่นคอมโกง WBG The shockwave couldn't get on towards Light in the back of the pit. Palafox only hits onto Weiwei and Weibo ไม่มั่วเหมือนไอ้บอล back and forth. โอ้โหคอมโคตรโกงเลย WBG Finally แพ้ทุกเลน with purple fits on their hands. แต่เล่นปั้นหมา Turn there for Weibo. คอม They show no เล่นคอมปั้นหมา fear in such a tense situation. Into the back of the 1v5 barricade. They grab it. The Shy went right at FBI. Takes down one of the most annoying champions, one of the biggest threats on that นี่ game. ใครบอกเนี่ยอาเฟไม่ฟรีอาเฟไม่ฟรีนี่คุณ He's cutting outside. ฟรีไหมล่ะ FBI gets ดูมัน taken ยิง out. ดิน้อง Light was also able to snipe him with a green gun right before this, and then still get the Baron along with Weiwei. So
So they've already taken out the ใครเป็นบอกว่าอาเฟไม่ฟรียิงแต่คีป even with the extra death cap there on Powerfox ฟังแล้วฉุน him arriving Weibo get everyone out they got the objective this game is delivering so well back and forth The fact that the Shy did such a good job of preventing Palafox from entering the pit, catching light with that shockwave. แต่ว่าเงินเท่านะ Difference maker at the end, and now Weibo, Red Bull Bar and Power Play in เงินเท่า operation. They've got that third dragon for themselves as well, and now they're going to be the ones that are in position to go. Cool, lads, let's start to push in. Let's start to get the vision that we want. Let's make NRG ไอ้ยังเอามีไลน์นี่แม่งเล่นดีเว้ย and into our hands. It is a dangerous, dangerous highway when Weibo is in the driver's seat. ของปกป้องท่านประธาน This competition is คือ4 คนไม่เหมือนบริการอะน้อง merciless when they get to play เล่นคนเดียวพอ the fight the way they want to play it. Immediately after the Baron, while we were watching the replay, they got the Drake. They're now on Soul Point. If they can manage to control the Rift for the next 4.5 minutes, get that, that's going to be another huge power spike here for them. And things are becoming more and more difficult for Energy to deal with these guys. As the TP is summoned up mid lane, that's going to guarantee that Weibo can force down the tier 2 turret. Light is so อย่าออกตัวเยอะ on this Aphelios นึกถึง with ยุค double 4-1 คุย summoners มา plus คนทีปั้นหน่อยที่แท้ทรู to protect him Weibo the onslaught they're inside the base They managed to crack ก็ไม่ได้ออกตัวเยอะหรอกครับ the inhibitor turret. They will not overforce and go after the ก็ยิง inhibitor ฟรีอยู่ itself. นะ Instead, rotating down to the bottom lane. เอาแล้วยังไง where the Shy already has the next wave prepped. They're going to break their second inhibitor turret as Light applies the DPS to the mid lane inhib. Now they got to be careful on Energy's side. There's threats in so many places. The โอ้ยรวบวืดโอ้รวบตึงพลาฟอก อันติแบบนี้ And the Shy is again fearless back in the bottom อันติ lane. ค่า FAA ไปแล้ว Back into the fountain to heal up and shop, but Weibo can still keep this pressure going. Contracts and the rest of Energy. Are they even going to make a stand? บัฟดิเฮ้ยไมโลกด 2 ให้อาเฟดิไม่เล่นเป็นปะวะไมโล Weibo are not stopping. Energy กด 2 ดิให้อาเฟอ่ะ and it looks like they may be able to เนี่ยอาเฟยิงฟรีแล้วบุมบุมบุม Don't โอ้โห lose hysterics. Light's damage เล่น is เป็นหน่อยเว้ย absolutely brutal. ไมโล This train is keep on chugging for Weibo and Light wants to hit them like a truck. Can he get in here? Contracts taking a lot of DPS. He's got to back พี่บอก away. รักเพื่อนผมหน่อยครับเพื่อนผมชื่อนอนนาย ร้านน้อนนายครับ As the Baron Wee, wee, dissipates, wee. but Weibo have done incredible damage to the base of Energy. all right they finally get the reset 2 inhibitors down Weibo have done so much damage here now all they have to do is return to that top side they've got the extra pressure they can get that reset off I mean Light is closing in here really quickly he's already นี่ถ้าตัวเท่ากัน NRG ชนะนะผมบอกได้เลย pretty soon it คู่ will นี้ transform and this ฝั่ง is ซ้ายดูเล่นเป็น he's กว่า already level 16 ฝั่งขวามั่วแล้วแม่งเล่นแบบสูตรจีนเกินอะ You need to start getting some deep wars and maybe สูตรเล่นแบบ TP AD ดิบอะ as the rest of Weibo push in on top side try to find different angles of There it is, attack more doms. in a front to back จริงๆผมว่าฝั่งซ้ายแม่งเล่นเดินเกมดีกว่านะ it's going to be an absolute bloody disaster for NRG Yeah, there's just no way you're going to win a front to back against this Aphelios. The dude's 5.5 items. This is not a good situation for Energy to be in, and Weibo has managed to outfight the ไอ้บอสโคตรเชื่องสั่งอะไรก็ทำเอ้า game to get to this point. We are now less than 2 minutes away from that หาผม soul เป็นไม้ fight at the Drake, and if Weibo are the ones to control the area, if Weibo are the ones to dare Energy to come answer them, I have to think that Energy is going to have a hard time doing it. Yeah, because Energy, they have to deal with 2 waves of super minions and no wards through their jungle. So it's so difficult for them to make moves on the map here. Weibo just keep returning, clearing out any sort of semblance of vision that they have. มาดิ Little bit of damage there onto Weiwei. Uses the crash ไล่บอก to มา get ดิ himself away from it, so Energy don't really have a real shot at making any meaningful pick there. แต่จริงๆแตกได้อยู่นะ เคนไม่มีอะ Drake, Weibo just putting pressure on that หลอดแดง last แฟตตัน remaining lane that isn't already being suffocated by the super minions. Yeah, I think it's just try and control top side, wait for Baron. If Energy have to try and face check into the Baron area blind, it's going to be such a disaster. So you can อา see เฟไม่ออก GA ด้วยเหรอ เองใช่เหรอวะ pushing in waves, getting the vision that they need in this top side. มึงดาเมจคนเดียวในทีมนะเพื่อน Making sure that NRG can't really contest มันโชว์จะโชว์พิ้วเหรอว่าแบบโยกหลบได้อะไรเงี้ย 5 seconds till the Baron, 50 seconds until the Drake. Having both objectives up at the same time can be a big, เฮ้ย big problem. อาเฟ If you're the team that's not on soul, GA ว่ะเพื่อน because it allows the enemy team to have so much สต็อป opportunity บอทอะไรก็ได้ to force you into a losing play. Now that ไม่มี Energy has ไอเทม double ป้องกันตัวเองเลย Guardian Angels on their front line with Dokla and Contract, พี่ฮ่าฮ่าฮ่า they ตัว can อะไรอยู่ actually ในห้ play อง the สมุด fight พี่ a รู้ไหม little ฮ่า bit ฮ่าฮ่าออก differently ตัวหนัง and สือ full น่ะ sending those 2 right into the center to try and get a good shockwave with. They can either of them can try and deliver that Orianna น่ากลัวอยู่ ball นะครับ to Light ไฟต์เดียว to แตก burn ได้ the อยู่นะ Fashion first and then try and kill him. I mean,
Contracts try to do just that. I think you need the LDR completed though here for FBI. I don't think he's going to be able to finish it just before this next fight. I mean, you look at the amount of armor that is sitting on the Shy right now. Yeah. There's no real way that you're going to be able to get through the Shy. เนี่ยถ้าโดนไอ้นี่ใส่ก็น่ากลัวอยู่ The Shy's เวียโก้ itemization is beautiful. He's just stacking pure armor. He knows the only AP threat is the Orianna, and if Orianna's trying to burst down แล้วดูยืน K'Sante, โคตรเปรี้ยว there's อะ not enough อาเฟ damage threat onto the rest of Weibo to actually win Energy a fight. The Shy is a monster. When he walks at you, you have no อ้าว choice but to back แต่ว่าไม่ตายครับ Light's มา gonna คนเดียวอย่างนี้ไม่ตาย by Dokla, but Light just wins these. He pops the Sterix from the enemy มัน top ต้องมาแบบว่า laner. 2-3 คน Dokla อะ just hard loses that fight. The Shy not in anywhere near as bad a เอ้ยเดี๋ยวชายน้อง He goes in and trades with the enemy โอ้ตีเร็วจัด Baron บาลอน started by Weibo. Reset coming through for Dokla. They're going to try. กูไม่ตายง่ายเหมือนลอยเอ้า Looks like NRG have said, มา look, ลอย we're ได้ not ไง going วะ to เนี่ย take this fight. Let's just try and take the dragon. มัน To ก็ be แบบว่า something. Baron goes คอมมอนเซน across. ไปน้อง I mean, do Weibo? How far do you want to push this? ว่ามันต้อง Weibo are just walking down mid lane. ต้อง It ออกของ looks กัน like. ชิ้นหนึ่งอะ Remember, they're the ones who have the empowered recall. It's not Energies. The Dragon's going to be slain, but Weibo's just running straight down mid. They're summoning up the Weibo TP. เอ็นเลยวะ Palafox and Dokla want to try to stop him. The Shy's reinforcing. The demolished proc ready to go. First Nexus Turret is already almost down. Xiaohu takes it out. อ้าวแล้วพาราฟอกรวบหัวตัวเอง Weiwei won't be able to 100 to 0, but instead it's อาเฟอาเฟอุ้ยอาเฟอาเฟดีอ่ะ อุ้ยอาเฟไม่ตาย อุ้ย โอ้โห ดูดเลือดโอ้ตกใจหมด ดีนะพาราฟอกไม่รวบหัวตัวเองน้อง สวยครับ เล่นดาบโกง Light deathless on the Aphelios. เล่นดาบโกงนะ ฝั่งขวา ไม่แฟร์นะครับ Never goes down is enough for Weibo to finish it. They get the Baron. They rush for the Nexus. And Energy can't get back. นี่เกือบแตกตะเกียคนดู ถ้าพาราฟอกแม่งรวบสวยทำไงอะ But it's not really going to be an option here for NRG. It was close until it wasn't. พาราฟอกมันบอกแล้วมันเก่ง2ตัวตัวเนี้ย มันนีโก้กับทาริยาอย่างเดียวเว้ย คือถ้าแม่งนีโก้กับทาริยา So close yet so far. Be And sit. Weibo is a team that loves these situations. You can't let up for a single second. I think you said it when we got into this. วันนี้บอสมาแม่น ก็แน่นอน From the jaws of defeat of their own jaws. Again, a situation where they are put behind. That's เป็นฟอร์ม several โกงนะครับ instances in this game, but they're always going to try and take the skill matchup when it comes to the team fights. That's what a frustrating one to watch for NRG. Yeah, I think it was still an overall positive game. I think both teams, depending on who won, could walk away with this saying like, okay, we can แต่ร้านนี้เล่นเหมือน because you could see ตัว L เหมือนกันเลย contract was up like 60 เล่นดีนะ Palafox was able to keep his CS up and the Senatom had its advantages, but I do want to talk about the team compositions in this one. Yep. Mainly because อ้าวมันรวบโดนเหรอตะกี้ mainly because Energy, I understand the decisions they made, but overall they lacked wave clear and engage. So they had some good individual matchups. อ้าวพี่ดูมั่วเหรอน้อง Weibo had more ability to pull the เดี๋ยว trigger. ให้เครดิตพารา and ฟอก also มาก่อน at the very end. The TP, Palafox Nexus Turret is already almost down. Xiaohu takes it out. Now they go in after Palafox's Weiwei won't be able to 100 to 0, but instead it's going to be Nexus Turret. อ๋อ มันรวบโดนนี่หว่า เฮ้ย พี่ขอโทษนะน้อง เฮ้ย เองเล่นดีแล้วพาราฟอก I thought that was very, very intelligent by them. ข้ามมันไปแล้วกัน And I think that it was really clear Weibo knew the way that they're going to win this game is 5v5 and it's getting ข้ามเกมหน้าดีกว่าน้อง so much emphasis on that. ข้ามไปเกมหน้าดีกว่า Their biggest point of risk was เกมที่ผ่านมาก็ช่างมันเถอะน้อง well they actually tracked contracts throughout the early game so we can go into this. We have a role here where contracts basically in the early game เอ้ยดูเกมหน้าดีกว่านะ ดูเกมหน้าดีกว่านะ NRG มีสิทธิ์ชนะครับ there's a ward place over here. เวอร์2022 ไม่มีภาคไทยไม่ได้ตามดู ได้เลยครับน้อง ไอเกมหน้าน้องว่าไงกันวะ WBG ถ้าเล่นแค่นี้ เสี่ยวเดี๋ยวนี้ไม่โหดเลย เสี่ยวเดี๋ยวนี้ไม่โหดครับเสี่ยวหู เล่นมั่วเลย Yeah, and I mean, I think the big thing I want to call out is we talked about where Weiwei was going to be, right? 252. He's in that bot lane trying to get Light ahead. Meanwhile, Contract started by responding. เฮ้ยเกมหน้าพลิกอยู่นะใช่ปะ NRG His top proximity was NRG เกมหน้าพลิกอยู่นะ compared to what we were ดูทรงนะครับ from him at Worlds. ทรงมาอยู่นะ So they track him on bot side, they track him up towards top side, they know that he's there, and then เพลง he's coming back อ๋อโอเคครับ towards spot ขอบคุณครับ to the red on respawn, they're already waiting. ผมตามพี่บอส เอ้า ไม่ผิดอยู่แล้วน้องเอ้ย ผิ
พี่อะแต่ว่ามีสิทธิ์ว่ะ NRG คนดูNRG มีสิทธิ์ว่ะหิวข้าวก็ไปกินนี่ครับบอกผมก็ไม่ได้กินหรอกครับสั่งเลยน้องกะเพราหมูกรอบตอนนี้หิวด้วย NRG ครับผมว่ามาคือให้ล่างแม่งเลิกเล่นเนี่ยเลิกเล่นตัวอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็โดนไฮเปอร์แครี่อีกแต่ว่ามันดาร์ฟดีนะเว้ยแม่งดาร์ฟแบบว่าฟรีฟาร์มอะหยิบเซนหน้ามาคนอื่นคิดว่าโหดใช่ปะเซนหน้ากบแม่งกลายเป็นตัวฟรีฟาร์มพี่บอกว่าใครจะชนะแฮปปี้ยูดีได้คือใครครับน่ะแฮปปี้ยูดีคืออะไรอะใครคือแฮปปี้ยูดีNRG มีสิทธิ์ไหมโอ้โหเก่งกว่าเลยแหละครับ NRG เก่งกว่าเลยแหละผมก็ไม่คิดว่า NRG มันจะเก่งกว่านะเนี่ยอย่าไปว่าเลยไอ้บอสแกแถวก็เห็นมันรวบๆเหมือนกันน้องพี่ก็ดูข้ามตะกี้พี่เห็นรวบๆก็นึกว่าโอลิน่ารวบหัวไม่ใช่เหรอผมตามพี่คนนี้ให้ผลเวิร์แม่นมากแม่นอยู่น้องวันนี้ทายถูกยังไม่ผิดอะวันเนี้ยผมว่า WBG แม่งเก่งกว่าแค่ทีมไฟท์ถ้าสำหรับผมนะทีมไฟท์ WBG อ่ะเขาเป็นกลุ่มคอเอาตัวหนึ่งได้ดีกว่าแต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะ NRG แม่งเดินเกมดีกว่าเยอะเลยอ่ะผมว่าถ้า NRG ไม่ได้ตัวปก ล ติ อยโพซิชันสวยทำทีมชนะลอยโพซิชันมาโดนจับเปิดพาทีมแพ้ไม่ช่วยดูเกมมีเคทีวีเสร็จเห็นด้วยกด 1 โอ้โหไอ้นี่หาคนมาชกพี่เว้ยดาเมจ4,300ถ้าไอคอนแทคแม่งได้เนี่ยจาวันโฟรู้เรื่องเลยนะผมว่าได้รู้เรื่องเนี่ยปีนี้พี่อายุ28หรือเปล่าตอนนี้เหรอครับตอนนี้ฝากถามคนชื่อก่อนว่าเมื่อไหร่จะเลิกเบลครับ เฮ้ยก่อนมึงเลิกเบียวดิเมื่อไหร่เลิกเบียววะบอกให้นะครับเสียวหูเล่นเสียวจังครับอ้าว เฮ้ยไม่ใช่ครับภาษาจีนครับถ้าเปลี่ยนดับได้ตัวหนึ่งเปลี่ยนตัวไหนเปลี่ยนป่าครับผมวีเอโก้ไม่จำเป็นครับเกมนี้ต้องเอาตัวจับมาดิใช่ไหมอ่ะมันไม่มีตัวจับอาเฟอ่ะต้องหยิบตัวจับเท่านั้นถ้าป่าตัวจับแล้วก็โอเลน่าแฟดรวบอ่ะยังไงไฟต์หนึ่งก็ต้องแตกแล้วมันมีแฟดแค่แฟดเดียวอ่ะไม่ได้มีกบไม่ได้มีอะไรช่วยบอกหนูเล็กให้หน่อยครับว่าเลิกแอบกินนมตอนกลางคืนได้แล้ว ไอ้หนูเล็กเลิกแอบกินหนมดิแอบกินเป็นหนูเลยกินกลางวันเว้ยถ้ากินกลางคืนมันไม่ดีกินแล้วนอนอ่ะฟันก็ไม่แปรงหนูเล็กขอบคุณมากครับเกมนี้ผมตามพี่บอสทำให้ไตครึ่งหนึ่งผมไม่เสียเปล่าได้เลยครับน้องเอาไปซื้อ iPhone นะอ๋อคิดว่าดูทุกเกมโอ้โหอันนั้นก็เกมวอร์ครับผมส่วนใหญ่ดูแต่เกมดังๆครับส่วนใหญ่ดูกีฬากับเกมดังๆครับส่วนใหญ่พี่รู้แต่ทำไมในโค้ดนักแข่งไม่รู้ก็พี่โหดไงน้อง
ฝากบอสบอกเพื่อนบอสเลิกมองเมียผมอะไรวะเนี่ยต้องเลือกตัวจับนะเกมเนี่ยเอาให้อาเฟเล่นยากหน่อยเอาหมิ่นจัด ล้อเล่นครับ30ไหมไม่30 NRG เก่งกว่าด้วยซ้ำหาเรื่องแฟนวอลครับโอ้แฟนวอลครับมันจะมีกี่คนน้องที่พี่กล้าพูดอะไม่ใช่อะไรมันมีไม่กี่คนวอลครับอะใช่ไหมล่ะมาดูช่องเนี้ยพี่ก็กล้าพูดอยู่ถ้ามีสัก1,000มีสัก500อย่างงี้พี่ก็ไม่กล้าหรอกครับผมให้การจากน้องอีกบอคิดถึงพี่บอสนะครับครับคิดถึงเหมือนกันครับน้องถ้าแฟนวอลครับมีเยอะพี่ก็ไม่กล้าพูดหรอกครับ โดนทัวร์ลงโหโคตรเฉียด หมิ่นจัด1 ตัวเฮ้ยน้องอย่ากดธงเดี๋ยวพี่โดนแบนเว้ยแล้วแฟนพอเขาจะโผล่มาทำสร้างอะไรแถวนี้ พี่ก็รู้ไงว่าช่องพี่ไม่ค่อยมีหรอกครับวอครับมา NRG เก่งกว่านะครับขอป่าได้ตัวแบบแบกๆหน่อยอะไอ้บอสบอกไอ้นนท์หน่อยเลิกติดเชียร์เบียร์ได้แล้วไอ้นนท์เลิกติดเชียร์เบียร์ดิน้องคนดู 2,900 กดไลค์175 คนนี่นะครับนี่นะครับไม่เป็นไรครับไม่ต้องกดอยู่กันแบบนี้แหละช่องอื่นอาจจะบอกว่าเฮ้ยกดไลค์กดแชร์กันหน่อยช่องพี่ไม่ต้องกดน้องบอกไปก็ไม่กดไม่ต้องกดเว้ยน้องอยู่อย่างเงี้ยดูไปเฉยออกข่าวช่องพี่สีหนุ่มหนุ่มกัญชัยสีหนุ่มมาเอามาทำไมครับไม่ใช่นะฮะนานๆทีบอสจะทายถูกใจเดี๋ยว NRG มาคุณสตรีมนี้ไม่ให้ฟังเพลงไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับเลนเน็กตันตัวดีไหมก็โหดเลยนะคุณเห็นบินเล่นปะล่ะบินมันก็หยิบมาก็โหดอยู่บอสไม่ยิงแอดเหรอไม่ยิงครับฝากบอกน้องจีเบลออริจินอลเบลแบบต้นตำรับจะเลิกเบลได้ยังครับอะไรวะอะไรคือเบียววะพี่เห็นหลายโดละเบียวมาทุกไลฟ์อะไรคือเบียววะน้องผมตามพี่คนนี้แกไทยเวิร์แม่นมากชื่อช่องไลฟ์สไตล์ไม่มั่วเหมือนไอ้บอสคนเดียวกันครับนี่ใช่เกมโมบ้าดีที่สุดตลอดกาลหรือเปล่ายากที่จะมีคนขึ้นมาพี่ก็ไม่รู้ว่าดีสุดหรือเปล่านะแต่โดต้าแม่งโดต้าดูแข่งหนุกอยู่นะอันนี้ก็ดูแข่งหนุกครับถ้ามันสูสีอะเนี่ยแบบคู่นี้ผมก็หนุกอยู่นะถ้าสมมติ NRG แม่งพลิกกลับมาผมว่าหนุกเลยอะขอเดินเล่นแบบตะเกียบแล้วดับดีๆอะ NRG ชนะแน่ดับตบเลยล่างเลยผมว่าในล่างมันไม่ได้แข็งอะไรเลย WBG อะมันก็ฟาร์มอะแต่ว่าทีไฟแม่งเล่นเก่งเลย AD มันอะ
ไลค์ให้ไอ้บอสหน่อยเผื่อช่องจะดังโอ้ดับตัวจับหน่อยเว้ยป่าวายจามันโฟเมาใครผมว่าสัก3ตัวนี้มา NRG ได้อยู่เลยดับตัวจับหน่อยน้องเล่นล่างเก่งล่างมันเล่นแหลบน้องไอ้ WBG อ่ะมันโดนแก๊งไม่รู้กี่ทีแล้วไอ้เว่ยๆก็ไม่ค่อยช่วยนะเว้ยพี่รู้มันเล่นเก่งทีมไฟอ่ะแต่พี่ว่ามันโดนได้อยู่ถ้ามีตัวหลากหลายแต่จริงๆ LL ไม่ค่อยมีตัวแบบว่าหลากหลายเท่าไหร่เมตามาก็เล่นกันอยู่แค่นั้นอ่ะใช่ไหมมันเลือกตัวอื่นมันก็แพ้อ่ะไลค์ขึ้นรัวๆเลยนี่โอ้โหต้องบอกแบบนี้เหรอวันบอสได้เงินจากโดดเท่าไหร่ถูกจากโดดาเลยครับไม่รู้เลยครับไม่เคยเช็คค่อยดูตอนสิ้นเดือนทีเดียวอุ้ยเวลาดับแล้วเฮ้ยวายมาคนดูมีแตกนะ WBG มีแตกนะวายมา This champion is so much different than the Viego because the ult guarantees you a late game shockwave. You don't have to like get a lucky flank or flash onto them or something with it. And even just taking the โอ้เสี่ยวหู away as ฝาก well. บอกคุณดีบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าแกงคนเดียวนะครับเยียวให้มาก Easy then for Light to Nah. try and hide behind. Still getting a lot of the same stuff though coming through with this Nico now. And that was my idea. Why ma? Energy were thinking with their Gnar ban last time around on ban number 5. They were thinking, hey, Weibo probably going to แบนไมโลไปแล้วหยิบเซนหน้า And we'll try and get Cassante after they show first, but Weibo beat them to the punch. So Energy now have bumped up the Cassante pick here before bans. I do ตัว expect เดิมเลย a bit of protection ban for him against the shot. Yeah, I think they're going to bump out a couple of these AD carries though. When you look at the Sen is going to be วายมาจริงคุณดู Kai'Sa being taken off ใช่ มันขาดตัวจับไงตะเกียเดินดีกว่า แต่ไม่มีตัวจับ แบนเอท็อกไปตัวหนึ่งน้อง เชื่อพี่ แบนเอท็อกไม่งั้นมันมีตัวช่วยแครี่เว้ย I don't think the Aatrox necessitates a ban though. แบนเอท็อก So we'll see if Energy can spread their focus here or if they actually do want to take that one away as well. I'd rather the Renekton. I think Renekton Aatrox is ครับ a bigger issue. I think it's one of the Shy's most played over the course of the entire summer. He always looks fantastic on that pick. ขวาขาดดาเมจครับ Bullying the Cassante when it comes into lane, so I'd much rather see that one banned away than the Aatrox. On the upside though, the Ziggs ban, a curious one. I mean, this is something that Light has played and definitely something that I think is incredibly strong, but it's not something that I would have expected NRG to bring into the series today. Yeah, Energy have talked about how they have so many แบนวีโก้อะ in their pockets. Maybe this is one of them from some of the scrims there for FBI. Ziggs can be really annoying for Aphelios, of course, because Aphelios having no inherent dash. Definitely an easy เอท็อกมาแน่นอน All right, final ban of the draft is the Viego from Energy's side, and there Ugh. is the Aatrox you guys are talking about. That's the Shy's answer into the แบนวีโก้เพื่ออะไรวะน้องป่ามเล่นแต่ไอตัวนี้ My feeling is that it doesn't require a ban, but now we're gonna see. Did it require a ban when he plays it? I think in this sort of draft though, you're โอ้ actually โห in an okay spot because you don't really have backline access to try and set you ขวาดาเมจมันพอเลยนะเอท็อกมาเนี่ย ๆไอ้บอสเตือนสติไอ้นนท์ไหนเชียร์เบียร์เขามีลูกมีผัวแล้ว ไอ้นนท์เขามีลูกมีผัวแล้วเองไปหาคนอื่นได้ไหมนนท์พี่ขอแล้ววะ Completely worlds apart from draft number 1. Draft number 1 for Energy, so much kite back, has some early skirmisher front lines, but that's about it. This one is ไม่โลอีกแล้วเฮ้ยแต่รอบนี้มีตัวจับอะคนดู We have dive bomb Kai'Sa in there for FBI to be able to ได้อยู่ปะถ้าหยิบไมโลมารอบนี้โดนจับนะฮะจับเยอะด้วย โหเลือกเอาเฟย์แบกว่ะเล่นสูตรเดิมว่ะสูตรปั้นหมาชง1ไอชง2บัฟ1ชง2บัฟ1เอาอีกแล้ว WBG
โอ้ยผมว่าทรายแม่งดู วัน ดี นี้ กว่านะ BKT ไม่มีแข่งหรอฮะถึงได้มาพากได้ ไม่มีครับ BKT ยุบทีมไปนะน้อง แต่ว่ามีตัวจับอ่ะคนดู รอบที่แล้วไม่มีนะโหแต่มันจะโดนแบบมันจะโดนสูตรติงตองก็ดิคือถ้าสมมติจับพลาดใช่ป่ะฝั่งขวาแม่งเล่นเหมือนเดิมเลยเหมือนตะเกีย1v9 จริงๆ แล้วไอ้บอสคนดู 363 คน ที่เหลือมันบอทไม่งั้นกดไลค์ให้ได้สัก100ดิ ไม่ได้บอทครับช่องผมไม่มีบอทนะตาร์ฟขวาดูเล่นง่ายอ่ะคนดูมันมี A-Talk มาเสริมดาเมจบีตัวชง2ดาร์ฟโคตรดีเลยถ้าฝั่งซ้ายแม่งตัด A-Talk นะด้านบนแม่งต่อให้เป็นรีเน็กอย่างเงี้ยแม่งยังมีสิทธิ์แพ้ไงต่อให้เป็นแจ็คก็ยังมีสิทธิ์แพ้เพราะทีมไฟมันจะกากคือจะมีแค่อเฟแบกตัวเดียวแต่ทีเนี้ยมันมี A-Talk ขึ้นมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งแต่ NRG แม่งเดินเกมดีนะอาจจะจับได้ปะวะโอ้แต่ถ้าจับได้เดี๋ยวชายมันก็แบกอยู่ดีใช่ปะถ้าจับได้เดี๋ยวชายแบกอยู่ดีฝั่งขวาวะ WBG วะ ถามหา BKT อยู่ได้ไม่รู้หรอกพี่บอกเขาย้ายไปเมกาแล้ว WBG ว่ะคนดูแน่นอนเลยไม่ใช่เมกาครับ WBG ครับมันพลาดฝั่งขวาฝั่งซ้ายดาพลาดครับ นี่ไม่ดูหลายวันเขากับย่าหายไปไหนบอสแอบเปลี่ยนรอย่าวา ทายถูกรัวครับไม่ได้แอบเปลี่ยนผมว่าฝั่งขวาวะฟาร์มฟรีจับไม่ตายขนาดนั้นจับตายเดี๋ยวชายแบกต่อถ้าทีมไฟ2-0 WBG ครับเกมนี้แน่นอนพลาดมากไม่แบน A-Talk ถ้าแบน A-Talk ลุมแค่อเฟตัวเดียวอันนี้ต้องลุม2ตัวบอสเตือนสติไองานหน่อยอกหักไม่ถึงตาย ไอ้ง่าอกหักไม่ถึงตายเคยฟังเพลงพี่เบิร์ดไหมอกมีเอาไว้ให้หักอุ้ยโหนี่ไงนี่ไง WBG ไปดิContracts trying to run it off, has to flash. Wayway absolutely throttles Contracts his early plan. And that's a disaster for Contracts now, because Wayway can actually start to path through mid with the push that Xiao Hu has. You've already got control for the shot on top side, and they can look to contest that. มันไม่ไหวหรอกครับฝั่งซ้ายมันจับตัวหนึ่งอีกตัวก็แครี่อยู่ดีไม่ไหวแล้วมีตัวกัน2ตัวไม่ไหวจริงคนดูWith Rel, with the Q, he runs Contracts off, he gets the flash, he gets his whole red side. Massive stuff for Weibo, because now they can count on. Contracts only have his own blue quadrant. They've got pushing lanes here to be able to defend. ปรึกษาได้ภาคไทยทั้งที่รีออดคงไม่ให้คลีนฟีดมาภาคหรอฮะ ได้ครับแต่ว่ามันเสียงไม่ค่อยตรงเท่าไหร่คือได้หมดครับแต่ว่าผมไม่ได้ใช้อีกโปรแกรมหนึ่งจริงๆอ่ะอีกโปรแกรมมันนะค่อนข้างจะคล่องแต่ผมขี้เกียจเซตครับแค่นั้นเลยอุ้ยได้จริงเหรอน้องไม่ได้นะอย่าได้ตายนะอุ้ยเกือบมึนใน WBG มันบ้าเพราะว่ามันจะได้อ่ะช็อตนี้ตายหมดนะครับเสียงเกมขึ้นหน่อยโอเคครับเสียงเกมขึ้น That is going to be some welcome catch-up for Contracts. I think it's a massive mistake from Weibo. จริงๆ clean feed มันก็มีนะ You try and look, Weibo could have gone through mid. Look at the push that started there. Started contesting that top side with the push the Shy has. Instead, they go for that play on bot side. But level 2 gets hit, yeah. But then you look at like, well, มันเป็นอีกโปรแกรมมันเซตเยอะดิผมเซตอันนี้ไว้ He's great because ตั้งแต่ที่ไทยแล้ว stop the engage, stop any sort of follow-up. You don't really have the tankiness then to try and follow through. And it's not like FBI and Ignar are kind of a pushover. Now Contracts looking on this top side after picking up some of those camps. Can Dokla force the Shy's hand here, though?
เอาโดนแก๊งเดอะชายซูเปอร์ชายซูเปอร์ชายโดนต่อยดักแฟตปึ๊บไม่เกือบโดนนะ All right, so Contracts can now retreat back to his Grump, into his Wolves. เสียเกมแบบเดิมก็ดีอยู่แล้ว Stolen on second respawn here though by Weiwei. Obviously he has perfect timer because they're the ones who stole it themselves. Level 1. And that's going to be also an area that's very comfortable for Shadow to play off of, hovering back down towards his bottom side. I think this is good from Weibo though to try and punish Contracts. When I've seen NRG performing at their best here at the World Championship, it has been through Contracts, but Weiwei spotted on this ward he should be in just a moment. Yep. So NRG will know this is coming. So they do have Dokla and Pal Fox possible teleports to be able to teleport to แค่โป๊ก All right, here we go again. Weiwei coming in, looking for the ต้องรอวัวทุกก่อนถ้าจะได้อะโอ้โหโยนจ้าได้อยู่ได้เจ็บฟาร์มอย่างเดียวเหอะม้า They're not getting the kills, but NRG are under a lot of pressure on the spot side. You're looking at the CS. It's about a 10 CS lead going across to Weibo. Because they're constantly being forced on NRG side to give up CS, back away from the turret every time this wave hits. So it's still getting these little leads for Weibo, despite the fact Weiwei's not ถ้ามันฝั่งซ้ายมันดับดีผมก็เชียร์มันดับห่วยน้องบอกให้มันแบน A ถอกมันไม่แบน Over and over and over, they use that to get their turret มันไม่ได้ยินพี่เลยวะ get their minion waves built up. NRG have these visits down here, and Light definitely paid them back in the last game. I mean, you guys are talking about the bottom lane CS advantage. It's the smallest one on the Rift. Top lane, it's a lead for the Shy. Mid lane, it's a lead for Xiaohu. ไรออที่คนไทยดูก็เป็นบุญอย่าเรียกร้องให้มากชิงแข่งก็ไม่มี แรงนะนี่อีกหนานี่พี่ชายบอกผมที NRG ยังไหวไม่ไหวครับเลดเกมก็แพ้อาเฟออกสตาร์บอสอันเดียวชนะเกม Once more, it's just Weiwei going. I don't care about my CS. I'm gonna go, but Chris. Chris having to flash away now himself as Contracts catches him at the very end of his recall, nearly getting a punish there, but not enough. And that's a big wave built up too. FBI here after the visit. ถ้ามันแบน A ถอกนี่ผมเชียร์เลยอะ But man, ดาเมจมันจะได้แบบไม่ล้นหน่อยฝั่งขวานี่แม่งโหมีตัวดาเมจล้นมา2ตัว But this is what we were talking about, right? When you look at NRG, we kind of were like, look, FBI needs to get up and running early. You want him to be in a position where, like, okay. ไปรู้ดีกว่าเขาซะแล้วพอตัวเองเล่นเอ้าก็เพื่อนเล่นไม่ตามดับถ้าเพื่อนเล่นตามดับมีเหลือจะตกรอบอ่ะน้อง You're going to have an opportunity for Light to start to scale into a position where he's comfortable. The big question for me is kind of looking at things like Rift out in the coming minutes as well, because Weibo are actually going to get this first dragon, and you imagine then trying to WBG use the pressure that Xiaohu has once more and control over bot side to lane itself in towards the Rift out in a minute's time. The control over bot side already translating into the first neutral objective of the game with this first Drake. 7 minutes in. So that'll be an easy pickup there for Weiwei. A little bit more damage, plus the smite gets it done. Nearly a 2,000 gold lead at 7 minutes from this incredible laning coming out from the Weibo squad โดนนะ all around. วัวแฟดทุบนะ Once again, gonna look for something bottom, but the problem is, it's red white guns on Mike and he's level 6 บอก with the เตา ulti. ขึ้นผมที่ไหนให้มันออกบ้านบ้าง ไอ้เต้าออกบ้านบ้างเถอะอยู่แต่ในห้องเว้ย There's a ton of Weibo members that want to get involved. Yeah, ไปดูโลกภายนอกบ้างอยู่แต่ในห้องมืดๆไอ้เต้า ออกแค่สกับบอสอันเดียวแล้วจะเอาดาเมจจากไหนรองเท้าก็ไม่ออกไอ้บอสอย่ามั่ว ผมไม่ได้หมายถึงแบบออกชิ้นเดียวแบบนั้นหมายถึงออกมาติดตัวไว้ติดคู่กับของอื่นๆไม่ใช่แบบมาถึงมีสตาร์วอตชิ้นเดียวไม่ใช่ครับ Also, having control over Contracts means he's massively far behind and trying to hit level 6. Didn't go towards his top side to get the camps there. They were respawning. He's now picking up his red that just respawns on bot side. But when you look at Weiwei, he gets 2 camps. He's going to be able to hit level 6. They can start to play for Rift Herald. So Contracts need to very swiftly clear out this top side and get a reset in if he hopes to match where the strength บอสมั่วจริงโอ้โหทายถูกไปเกมหนึ่งคุณบอกผมมั่วทั้ง2-0อยู่แล้วครับคู่นี้ rotating up here alongside Light. Weibo is bringing the entire team
to guarantee that they have control over this objective. NRG is just strictly behind. I would be วายโอเลน่านี่ถูกเลยนะ surprised if they really ดับ wanna มา try to contest this at ฝั่งซ้าย all. The Herald already mostly dead. One more eyeball proc plus a smite should just seal the deal. And there it is. Wei Wei picks it up. ได้สอง Weibo are getting everything in game 2. And it's just playing off of They saw so object. well around this bottom side of the map. And this, as Kobe was saying, has become the Weibo special, to be honest, both in playoffs, regional finals, and now at the World Championship. Weibo going for these level 3 games, consisting the bot side, trying to make sure that anyone that Light and Crisp are up against are under pressure. And they keep going. There's losses all over the place, man. And we get the -1. Come on, make it stop, Flowers. I don't think Weibo are taking their foot off the บอก gas ไอ้บอส pedal สิครับอย่าพากเงียบ anytime soon, man. These guys ไม่ได้พากหร are อก looking like a machine. ดูเกม Here in วิเคราะห์เกม number ครับ two, Light's already got his Berserker's Greaves. He's still got another CS advantage. This guy's just insane. And this is where I expect Weibo to วิเคราะห์ไม่มีพลาดหรอก pressure on the bottom side, right? Shehu gonna have control. Rift Herald down in the plunket there. Make ทำไมไม่เห็นเลนก้าในแข่ง get more gold into Light's hands. หยิบมาฟรีแพ้เลยครับไอตัวพวกนั้นน่ะ massive Aphelios with the accompanying Melio. เขาเลยไม่หยิบไงเล่นแต่ตัวเดิมๆกัน Got the enchanted setup there มึง in the มาเจอ bottom กูไหม side อย่า lane. ห้าวอยู่หลังคีย์บอร์ดทำมาเป็นวิจารณ์ ได้หมดอะ Surprise, ตอน surprise. นี้ก็ He's เริ่ม on the ฉุนแล้ว wrong ไง side of the map. Haven't seen this before. Kyle Fox gonna run away though and dodge. ช่องพี่นักเลงเยอะไว้น้อง You can see him dodging that snare away. พวกพี่เยอะ Remember, นะ this is our featured matchup, the junglers and mid laners, Contracts and Palafox versus Wei Wei and Xiaohu. Featured matchup presented by Mercedes-Benz. So much for both teams revolves around how these duos interact. And so far in this one, Wei Wei's early control over the jungle, y'all already talked about it, is allowing Weibo to just dominate the game. I think Contracts punched first in game 1, but it's kind of Wei Wei punching last now, as he's able to get the win in the last game, now controlling this as well. I think you need to find a way to shut this down. Yeah, and it is เล่นบนกด Light เล่นบนกด from ยับ the rafters with the steel chair that comes in and says, "My featured matchup knocks everybody out down there." Let's see if he can do it again. Also, I have in the back of my mind this Aatrox ผม that พวก we พี่ were ละคนห talking นึ่ง about in เออ draft for the Shy. ใช่น้อง How it has been มีกี่คนวะ along with the Gnar, his preferred pick into the Cassante. We're gonna get to see why as he approaches his one. อยู่ item ตัว and คนเดียวบอกพวกเยอะ start to see the transition of ไม่มีใครช่วยเลยเหรอ into more of those skirmishes. ท่านขอโทษน้อง Size Aatrox, ตะกี้ที่พี่พูดไป รีออดวีว่าบอสเน็ตก็ไม่เต็มไม่ดี And แต่ไม่ได้ซ้อมก็ไม่เป็นไรยังไงพรุ่งนี้ผมก็ตบยาเกาคาเลน ได้ครับ But he said after that ไม่ต้อ one, งซ้อมเลย his เหรอ coaches โชวี่ talked to him and they're like, "Hey, yo, so Freak buffed up the Gore Drinker and a lot of the. Never mind, we're gonna go โช for a วี่ bottom ไม่ต้อง side ซ้อม dive ตบ here. ยาเกาคาเล NRG, น they kill the ward. They're เฮ้ย still วัว gonna go. วัวมั่วนะช็อตเนี้ยเอาวัวมึนนะ Wei Wei's already here for the counter attack, but they jump ไม่ in. มั่ว The killer วัว instinct's ไม่มึ gonna นนะ find Light, and he's already down. Ignore with the flash away. เอ้า Make sure he doesn't เอ้า put one back. Pop Blossom only finds one. เอา Xiaohu's เสี่ยวหู gonna pick up Ignore, but now he might be taken เดอะ down. ชาย The ซูเปอร์ Shy's ชาย double ซูเปอร์ team. ชาย And their world, baby. ซูเปอร์ชายมา FBI ซูเปอร์ชายมา moment to get มาดิ low, but now they're trapped between a rock and a hard place. FBI falls. There's nothing left. NRG are crushed. It's 5 kills over to Weibo. ซูเปอร์ชายมา Teleports down behind them and พี่บอสสนิทกับยังโอมเหรอครับ เรียกได้ว่า มียาสุโอะในรายการ ครูซีเลย พี่บอส เมื่ เมื่อไหร่จะมียาสุไม่มีหรอกครับตัวกลาง But the Shy is here. There's no escape. They grab the extra kills, and while Dokla does get played on the top side, จบละ The Shy เกิด bottom in there is a dragon up, so you can use Rift Herald mid, transfer that mid pressure over towards the dragon as well. The Shy เกิดคนดู Got a little ahead of myself. Only 4 in that specific engagement. Dokla, luckily, still alive on the other side of the map. But now, a TP response? coming in. They want อ้าว to try to ไอ้ get นี่ back. อยาก They ทำเกม แรงหนึ่งประเทศไทย They're 8 ปี going ซ้อน after Crisp and Wei Wei. Crisp, low HP, still trying to get อยาก himself ทำเกม out. อยากทำ But เกม Dokla's not gonna get much ไอ้ดอกล่า of anything. The Drake เห็น is เดชายทำเกมอยากทำเกม alive. บ้าง NRG might be able to use this momentum to try to snowball into that neutral objective. ปล่อยไปมังกรนี่น้อง The ให้ Shriek's ให้เข้า back ไป underneath the เอา tier เฟย one ขึ้นไป sword. ดันบน Energy are playing for the dragon, but it's Weibo playing for plates on this ไม่พร้อม Aphelios. เรา You ไม่ can พร้อม see immediately Light enters up towards that top side. He wants to try and push in and get a few more of these plates. And you can see NRG here, มั่วส่ง as we start to go for this dive, Ignar ไม่ช็อตนี้ immediately ผม pops your Wrinkle when he's งงไอ้นิโก้อะมันแปลกๆวะ They get on towards Light, immediately get rid of him. But the TP from the Shy, who's แชท just ดู come ท่าอ้อน off ไอ้ of บอส reset. เลยนะ It's the ult here from Shehu that โอ้ actually โด gets นต่อย interrupted โดน by หมัดวัน Contracts. พันแม But now น you're incredibly separated. FBI is taking a ton of damage, and Oh, there's just just Super Shy, man. nowhere for NRG to escape to. Yeah, the Shy came in first. Or the Shy วัน came พัน in แมนหยุด second. เอาไว้นะ Shadow came in first. โอ้ยวิวเอาเฟยดูดิ Close the door. โอ้ They ดูมัน pick ตี up ดิ all 4 of ตีป้อม the เกือบแตก kills อะ here. And now back to the top side. They've already rotated the bottom lane here for ไม่ยอมแบ Weibo นเอท็อก over to say hello. มันไม่เชื่อพี่ไงน้อง And
Game ถ้าเชื่อพี่มันได้ดีนะ number 2 NRG here เนี่ย is feeling a lot more like the first time we saw these two teams fight all the way back in the Swiss stage. Weibo is just absolutely running the map. Energy does not seem to have much of a response for what ไม่ these ฟัง guys are ไม่ฟัง bringing. Even NRG when they เล่น do ไม่ make a ฟัง play, Weibo just makes one better. And the problem is for NRG that you don't really have control now on this top end. So when Rift Herald starts to spawn, if you contest Rift Herald, you lose top tower, which is all going to go in favor of Weibo anyway. And now a Kraken Slayer completed for Light as well. He's in such a good spot. Yeah, and it's so difficult too because Weibo, with this What's up, very 203 tanky bruiser build for Aatrox with the Gore Nah, Drinker gang into you. the Steric Cage, very too powerful item combination by the way. He's going to have a lot of priority in the side lanes to set up these moves for Weibo. So Weibo will have an easy time clearing out the vision, and then you constantly have to check over your shoulder. Where's the Rel? Where's the Nico? Where is the engage going to come from? And it was this Aatrox that was such a problem for Mad Lions. We saw Niski get massive kill advantage. We thought he was going to be able to carry, but then the Gore Drinker Sterix came through for the Aatrox and the shot was like, I'm back in my element. And it feels like we're getting to his element once more here, as he's going to be such a massive factor. Now NRG pushing in top, pushing in mid, actually will give them first move over towards this Rift Herald. NRG ต้องจ้างลอยเป็นโค้ชละโอ้ไม่ไปหรอกครับทีมนี้ But they're just not in position. ไม่ไหวไม่ฟัง All right. The Shy แล้วเรียบร้อยปะเนี่ย kind of coming over, and second Rift โอ้แต่ Herald ว่า does take a เสี่ยวหู little ไม่ bit มีแฟ longer ด to kill. แต่ไม่มีแฟดก็น่าเล่นอยู่ดีนะน้อง Should be able to wrap โอ้ย this เทม one up นำ with that eyeball pop. ปล่อยลิฟต์เฉย Again, there are no turret plates available for this one, and you just saw how much extra น่า money สู้ Weibo อะ had gotten off of turret plates here, so they don't feel too bad about just giving this lone ตัว secondary โคตร Rift ไฟอะ Herald up ไม่สู้ and allowing the Shy to continue to split push down on bottom side. You can see on the โอ้ย minimap, เงินนำทุกเลนนะ he's about to get that wave into the bottom side. I wonder how low that turret even is on the bottom side because he should be able to finish it, I think. Red, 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 red. Even support is 900 gold ahead here in this game. Weibo running every single matchup. Yeah, that's a lane economy shot to the hearts of LCS fans. I believe they're still loading the energy bars, okay? Okay. There's a bug on that graphic, still loading. We'll get that That's fixed. what we'll go. บอสไม่เอาแล้วถามเขายังว่าเอาบอสไหม Quick reminder, LoL Esports does not recommend ถาม lethal ทำไม levels นะ of copium. เราถามตัวเองอย่างเดียว Just gonna go ahead and add that disclaimer there with an asterisk. I'm well adapted to it though, because I've been on it for 12 years. And the minions take the top lane tier 1 turret. That means there is no local gold going up the side of Weibo, so not quite as much money as they could have possibly got, but still taking another objective from their opponents. They now have a 2-0 turret lead 16 minutes into the game. 4,000 I mean, I appreciate the silver linings, but I เสี่ยว think หูโด for นปะเนี่ย NRG, they want to try and get a little bit more here. ช็อต You นี้ see Shehu's on this โอ้ย top, ยัง so กล้า they have to กัน be ป้อม careful อีกเหรอ not losing mid off the back of this, but โอ้ย can ใจ they get มาก the เลยว่ะ dive? เสี่ยวหู Looks like เอา they're เพ coming สาย around เอาเพ for Ignar. Not going to go in. They do เก่านะ not สาย have เก่า eyes on the เสี่ยว rest หู of Weibo. They do not want to overcommit. And that's the thing, the lack of vision's really hurting them. With Weibo having so much control over what's been happening mid, top, river, even their own jungle, it's been really hard for NRG to get this vision deeper onto the top side so they can try and make these plays. So when it's only Light who's actually shown on the map, they're a bit wary of trying to go for these plays, especially with the Shy having that TP up again. เจอเพลงดาบ Has เอ็ก that ลิเบอร์ไปดิ Sterix gauge now fully completed. The item comparison in top lane is just absolutely massive. 1 mythic plus 2 cloth armors and a better boot versus 2 fully completed items. นี่จะจับแต่ The เสี่ยวหู Shy เว้ย is running this show from morning till night. Whenever he's fighting in ไม่ this ง่าย round นะครับ one on the side. Meanwhile, the Rift Herald summoned up here in the top lane. That's going to guarantee they can take the tier 1 turret. We'll see if they want to try to push it ahead to gain anything else. Contracts moving forward to clear out the control ward here in the Krug Brush. As no, they do not want to overcommit to this one. Herald's going to get cleared out before he gets the second charge. We're kind of running into the stage that I was afraid of, Dagda, where Energy aren't going to have as much damage really to follow this up. You know, with Oriana just on Illudens, เดี๋ยวชา and ไป with บน FBI going รอ this เทเล longer ไฟ scaling build for the Kai'Sa now, where everybody's rushing the storm. หรือมาไฟเลย Razor, it's แล้วเสี่ยวหู Weibo right now has ไม่ so เสี่ยวหู many ตัวโป๊กมันไปอยู่บนเลยเฮ้ยน้อง as well as the team fight here. So เฮ้ย with เสี่ยวหู this เอาดี dragon, maybe the ทำไมตัว advantage could be ป้อม something แร that กมัง Energy กร can แรกหวาน use อร่อย to กิน get นิ่ a งๆสบายใจ foothold เอาไป back กะเพราหมูกรอ โอ้ บ โหขอบคุณกะเพราหมูกรอบ คุณด็อกจี้ 200 บาท You might need to punch that to try and get this fight started for NRG. เอาแล้ววัวอีกนาเสีย โอเคสวย Committed by Weiwei, โดนตัว forcing สู up ตร the โกงไปดิ unbreakable will from Ignar.
That means that not only is it the Vi, but the Alistar too. If he decides to go in, แล้วเทเลอะไรของมัน not วะ getting back out if Energy decides to fight. I kind of like the idea of not fighting. Fighting was making me real nervous. คือไอเสี่ยวหัวมันต้องมาไฟท์ไอ้นั่นน่ะต้องไปแยกแล้วค่อยเทเลไป We'll just give it up. Dragon number 2 not going to move the เสีย needle เท on เล the ฟรี entire game that much. Yeah, it's just unfortunate for NRG that when they look at the map state, they can't really get much more for the Dragon. Yeah. Top tier 2 is a long ways away from being under any real pressure. They would love to try and create some pressure down towards this bottom side, but obviously that's where Weibo have concentrated their efforts. So it just ends up in a bit of a weird spot where NRG, where you kind of watch Weibo take the Dragon without being able to answer for very much. เงินห่างแบบนี้ GG เลย GG นะครับ Yeah, weird ตัว is a เลด nice way to ขวา put it. กินจัด Quite a painful spot there. And not too many other แบบ options. ซ้ายจับสวย When you แม่ง put ก็ up มี your ตัว Quarterfinals แครี่ support เยอะเกิน line, นะขวา And in stages like this, you have to remain แล้วมันไม่ใช่จับ vigilant. ง่าย You ๆ have นะ to be ready อา to เฟเนี่ย pounce on an มาซื้อ opportunity stop that watch ชิ้น presents เดียวมันนี่มัน One ไม่ตายแล้วนะ easy transition from one side of the map to the other between one of these objectives by Hey, Weibo. Palafox. Energy have to jump on that to try and change the course of their fate. I mean, we've seen it happen to North American teams a lot of times in the past at these international events when they get leads and they then have one of those lazy transitions. They don't do their due diligence setting up for an objective, and the other squad will end up punishing them. We've been praising Energy วันนี้จ for บเร็ว how หรือ they เปล่า played a lot of these fights, how they ไม่รู้เหมือนกัน managed in ต้ their องดู ability NRG to qualify for เก the ม 3 quarterfinal stage and in that first game. เกม Even นี้ though ยาก they เกิน lost, they had a lot of good looks, but now can they weather the storm? Can they play from behind and manage to find that angle? They have a lot of people hovering on bottom side. Alistar was seen in the river. Contract's still here, though. Remember with this tanky bruiser build, though, Merc Treads, plus the Starage Gauge pop, plus the Gore Drinker. They don't kill him. It's not like you're going to instantly pick off the ได้ shy. ละ2 You're ชิ้น gonna pick off บา the ลอน shy, ได้นะครับ and then you have to fight the shy for a long time before you take him down. And you have to Balon be so die. careful about putting resource into bot สอง side. ชิ้นลาเฟ Baron is up and available, and I mean with Light now having his Gale Force completed, that's his Kraken Slayer alongside it. Xiaohu in a good spot. Like you over-index bot, you're gonna lose a Baron. Yeah, they Energy have to at least have the Rage Blade on FBI to have a. ไมโลก็แรงนะ I ใช่หรอ actually don't think with ไม่ only ลง two มีดาเมจ moves ด้วย he เหรอ can kill the Shy at all. Not with Sterix and Gore Drinker ไม่ being โล the ก็ core แรง items. I think he just gets away Unless he decides to let you. But, Yeah. Oh, benevolent one. เฮ้ยคุณเล่นเกมเดียวกับผม Yeah, เนี่ย you got to say your prayers, and Milo maybe ก็แรง if he grants it to you, it'll happen. But I just don't see that being the case. Not with the สกิล current ไหน game คุณดู state. We'll see how long Energy can สอง hold บั on ฟ and สาม try บัฟ to อัน give ติบัฟ themselves the angle to bring things back. สกิล Because หนึ่ง right เหรอ now, Weibo's still running the show. They're up 3,000 gold. They're up 1 Drake. They're up 1 turret, and they're still pushing out the waves up here in the mid lane. 21 minutes into the game, the Baron's live. It's control over the topside river for Weibo. Contracts just trying to sneak in, get vision, make sure that you're actually able to keep eyes on this. They're looking at Weiwei, but they don't know where Weibo is, so good call, back away, and just try and keep doing what you're doing. Get gold onto Palafox, get gold onto this Kaista, catch the waves. Like, yes, Light is going to become a monster, but Palafox, if he can get a big shockwave, and you get that point-and-click CC from Contracts, that's a dead Aphelios ไม่ซื้อ regard. IE เหรออาเฟ They have to funnel the money here วิ for วไม่ต้อง Energy. IE แล้วอย่างเงี้ย FBI in Ui. some trouble, flashing away Ui, from lên the tổ cuồng ulti. nè. He knows how much Ui, lên damage combo Light is cuồng doing nè, from a long WBG. way away. Magnet Storm กูเล่นอย่างงี้ใครจะเล่นกับ tries คุณ to flash and get himself out. Blastgone's going to take him far away. A little bit more damage from Light is not enough to finish off the kill on the Energy support, but they claim the tier 1 turret. They claim flashes from both bottom laners of Energy. Critical victories here from Weibo might even allow them to start up this Baron. FBI got sent back to เอาแล้วเปิดครับ Wait, he's got his flash. สู้คนเถ He's อะ got เพื่อน his rage WBG blade. อย่าโยนเลย Energy. Dokla stepping up, using the power of the Cassante to just be that big meatball that can walk up here and just dare these guys to hit him. He knows he's not really in ต้อง danger. แฟรงค์หลังครับ ถ้าจะสู้นะ WBG อะ So it's ถ้า still หน้าสู้ด้วย 3,500 gold lead for Weibo. ดีโกะต้องไปยืนด้านหลังเว้ย Forcing Energy to ที come เดียว try to answer them after they got those summoner spells. ขอแค่มีไฟท์เฉยๆอะ Cassante, but you have to be careful you don't Cassette it. ไอ้ Because ไลท์เกม at หมด the moment with Light being as strong as he is and having all the CC that's there for Weibo, like you ไอ้ can't ไลท์เก็บหมด really ขอ base แค่มี check ไฟ it. ท์ Yes, you have 2 items, but if you're by yourself like that and Ignar is in the base, you just don't have the team fight set up for NRG right now. I think some of the best things that Dokla could do actually would just be to try and keep Xiaohu out. If he's able to use his W, use his ultimate to keep the Nico engage away, then Energy can use the Orianna plus Vi guaranteed engage onto Light and actually kill off the Aphelios. If they could make that happen and take those big tools away from Weibo, then maybe they can carve their way back into it and allow FBI to
to run rampant, but it's definitely going to be much more dangerous for him without that flash. And I think that's why we got to look at the Dragon that's in 35 seconds. Already Weibo looking to try and fight for mid party, lean down to that bot side. They have the เล่นอลิสตา actually settle into this river, and then อลิสตา for ตัวเก่ง NRG นะครับ it's about trying to fight แต่ back ทำ on ไม this คน mid เล่น lane มัน to then เล่นแล้ว lean แพ้ตลอดเลยวะ through อลิ into ส that ตา bottom side. They don't have control of their bot wave เหมือน either. ตัวอาถรรพ์ So เล this ยวะ is really tough for NRG to fight. Okay, at least they have their 2-item power spikes on both carries. Now Palafox with his Seraphs finished for the Orianna, and Rageblade already been done for FBI. All right, เว้ยมัน Energy บาลอน in นะ control น่ะ of the top side มัน river. บาลอนเร็วนะน่ะ The Shy still hanging around the bottom half of the map, but remember, the level 15 Aatrox does have a teleport that he can use. เอ้ยวัด Energy ว่า are going to start up the Baron. They're daring Weibo to come and answer. Palafox throwing the ball into the brush. Weiwei having a bad อ้าวแล้วมันรออะไรล่ะ WBG ก็เข้าไปดิมีไฟยังไงก็ชนะน้องแครี่กี่ตัวรอให้เขาได้บาลอนนี่เดชายไปดิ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 ไม่แบนหรอไม่แบนหรอไม่แบนเอทอกไม่แบนเอทอกเหรอเดชายไปดิ As Weibo will absolutely decimate North America's team. The combo was separated from NRG, and Weibo pounds immediately onto RNG, and now they turn towards the Baron. Light did ล such ง a มา good อยาก job ตาย coming เพิ่ม back with his Gale Force. Now NRG though, Baron 6,000 ลงมา HP เพื่อ and dropping. Game number 1, they had to do a 3v5. Now ลงมาดิ it's a 2v4. ล Dokla งมาดิ going in. เอ้า They're เฮ้ย trying to find the damage ไม่สวยแล้วอย่างนี้ไม่สวยแล้ว Dokla kills him off, and the Baron's not ไม่ถอยเลย gonna น้อง be taken just yet. Dokla's still fighting. The ไม่ถอย Shy เลย trying to find the Q3, but he ain't ไมโล gonna ไร grab นะ it. ออกบัตรเทคดูบัฟกด Dashing สกิล back ที out of เลื the อด way หาย of ไป the ครึ่ง Infernal Chains. And ไม่ once ถอยเลยอย่างนี้ไม่สวยแล้ว again, Energy outman. อย่างนี้ไม่สวยแล้วน้อง It's all game 1 again. Are we going to turn towards the Baron once more? Well, Palafox and Dokla, they look like they're recalling Dokla here. He's got his teleport. They're going to go for it. They're going for the same play. They're doing it again. Energy going after เอ้า the Baron. ไอ้ลายเลือดเต็ม Response from Weibo. What's it gonna be? แต่ว่าไม่มีป่าต้องสู้ต้องสู้จริงจะชนะ Finish. World Ender still there. Baron. โอ้โหเสี่ยวหูรวบ4ไลฟ์ฟรี Xiaohu goes in. ไลฟ์ฟรีโอ้โหเดี๋ยวชายแบก Nearly จ killed บ Light and Chris. Xiaohu เดี๋ยวชาย taking on. Contract. เอาดิ Turning it right ฆ่า back ไลฟ์ around เดี๋ยวชาย on แบ the ก light, but he won't be able to find enough damage. มา Dokla ดิ can't do it either. As energy bodies hit the floor all over the เอทอกอ river. อก They got the Baron, but it's Weibo who takes their lives. One Baron buff gets out ป่า alive, จีนมันไหว and มัน Light มันมึนอยู่นะครับ survives as well with only จ about ริงๆแล้วป่าคนนี้มึนแล้วนะ 100 หลังๆ HP อะ there. They get scrappy again. This series exciting at every single เปิดช้า objective. ไฟเนี่ย Have a look at it. ถ้าเปิดเร็ว Weiwei อะ tries to go in on ได้ towards Palafox, which separates the combo here. So even though you get the buy on towards Light, there's no เก shockwave. มเปลี่ยนไหมครับโอ้โหเกมไม่เปลี่ยนหรอกครับ To reposition thanks to มัน Millie ไม่มีใครฆ่าเอทอกได้แล้วว่าตอนเนี้ย And as FBI gets flown in, the Shy immediately turns on to take them out. Exactly. It was the ultimate combo They saw breaker it. there for Weibo. Because you saw FBI also full sent it in with contracts. The Kaisa and the Vi full on with the dive. But because they also didn't have that ball, they weren't able to get their kill. Now, here's another look at it though. This is โอ้โห after เสี่ยว they หูสวย restarted. จัด Xiaohu ยก came in 4 big to start it out on the Nico. Does get the big pop blossom. Shockwave does get Light and Crisp and kind of tag them and keep them low on the outside, but the job was already done. Light's able to take them down. Dokla barely unable to Then takeตัว out เดิม the other carry as contract sneaks away. You just don't have the damage once FBI is down. You can see Bramble Barrett hits onto FBI alongside the ultimate, and at that stage then Light's able to get the Infernal across the top to just whip him down. Yeah, the idea there was everybody full send on Light เอา and เปิด immediately kill. อย่างนี้ There we go. เอาเฟฟรีครับ Weiwei's the target. They're เอาเฟ seeing ฟรี everything on the enemy jungler, but everything is not. เดี๋ยวชายอีกแล้วเดี๋ยวชายท 200 HP is the Shy. Wings spread wide. Looks to ำไม่ come ได้ off. ไม่ได้มีแฟลช FBI marked by Light. เอ้า Gravits แล้ว up, ยังไง catches up to him here from long range. They root him up. Jump forward with the Q1. Ain't gonna do it. The Shy still going forward. Infernal Chains back onto the Alistar. Pulls him into place.
Not enough damage. Weibo nearly gets a kill, but not quite. Positioning for Weibo in mid though. They want the Cassante. They go in, but the Pathmaker gets him away back underneath the tier 2. Is it going to be enough just yet? Yes, it will. Light is unstoppable, ได้บาลอน and ไป he shines bright with the rest of Weibo underneath the tier 2. WBG Or บอกไม่ what's สน left of it after the push finds its way forward. It's a 6,000 gold lead for Weibo, and they're looking for the enemy base. Inhibitor turret under pressure. Weiwei leading the way as he has to crash down backwards, but a big ulti coming in from Light yet again. Ignar and Contracts now having to retreat as the tier 3 turret starts to crumble. Weibo is a machine once they get ahead, and they're not stopping yet. Palafox is run down, ยิ่ง and กระชากใจให้ Light FC is ดูที making จับ a highlight reel out of these guys. Run from it. Hide from it. Love it or hate it. Aphelios has made it to the world stage, and Weibo want to ride those coattails to another victory here against NRG. All right, they're going to back off those Nexus turrets, but look at the destruction Weibo have laid waste to the energy base. มีคนถามว่า NRG ดาพลาดตรงไหน Taking away the red jungle ผมว่าพิก3นะพิก3ไม่ดีเลย Forced to flash out. ผมว่า Y กับโอลิอะถูกแล้วแต่พิก3ไม่ดีมันเอาเคซันเต้มาหยิบเคซันเต้มันโดนเคาน์เตอร์เยอะ Okay, fine, sorry. Meanwhile, now they're looking for the shy. Pick their way back in. ไม่ตายด้วยนะเดอะชายอะสวนให้ด้วยอะไม่ตายว่ะอาเฟต้องอ้อมอาเฟไม่ได้ยิงแต่ได้ API อยู่ But it looks like Weibo เดอะ doesn't ชาย want to ไม่ take มี it. แฟดมันไม่ This แฟ is ด something that ไม่ in ยอม the สู้เลย LCS, Energy were quite adept at. Even in games where they were behind, they just full send, look for picks when people are ผมว่าโอเลน่า Y โคตรดีละ people are going for ไอตัว objectives 3อะ and just try and force their way ตัว back 3 into เนี่ย games. ผมว่าแม่ง Energy were ดั never บ a team เคซัน to เต้มา go ไม่ดีเลย down quietly. They โดนเคาน์เตอร์ always try and fight their way back into it. And that Nerdy would have been a good pick if that gold had gone to FBI. You'll see it here, 1,000 gold shutdown off this pick onto the shy, but actually ends up going to Contracts. ช็อตนี้ Again, เด they อะชาย just ไม่ don't ตายบอก quite get the kill across the FBI. แฟด See the TP เอ้ยแฟดนะน้อง for Shao, who they have to try and get โอ้โหแล้ววิ่งหนีไมโลด้วยไมโลจะเกาะให้ and then at that stage, FBI's already burned flash. Shao, who has the opportunity to chase him down, and Weibo will happily nab him for themselves. Yep. Teleport in from Xiao, who there. FBI had flashed away from the Aatrox, so didn't have it there. Reset once again, though. Back to the action. Topside is getting pushed here by Weibo. Xiao, who got out there first. All right. They will pull it มัง back กรที่ here. 4 ครับ It is ตั a ดสิน full minute until the next อี dragon. มอร์ทัลชิโบครับอาเฟริออสน่าจะไม่ตายแล้วแหละวันนี้ Just like game number 1, Weibo are sitting in an amazing game state where they're the ones who can get the soul, they're the ones who can get the Baron, they're the ones who can pull energy apart to 2 different critical junctures of the map. Especially if you're looking at, hey, we get Mountain Soul against this combo from NRG. That gives so much opportunity to Light to survive that big burst potential that NRG are trying to play around. That's why they're already positioned in towards this dragon. They know how crucial this could be in shutting NRG out of this game. All right, everybody grouped up around mid. North America is very familiar with this situation. ดูเดอะชายเปิดไฟไม่ตายอยู่แล้วไม่ตายอยู่แล้วตอนนี้ถึงเกิน but nothing too serious. Jumping right back in, goes for the Q3, but he won't เดอะ find ชาย it. บอกใส่ Down ดั the วมาดิ Whirlwind. ใส่ดัวมาดิเดอะชายบอกมาดิ Crash down to FBI. ไม่ตายอยู่แล้วยังไงก็ไม่ตายเดอะชายบอก ดีเลือดรัวๆเอาหายไปแล้วเดอะชายอาเฟยังอยู่เดอะชายหายอาเฟยังอยู่มาดิมาดิมีถึง2 As Weibo have control over the Drake pit and Contracts has no way in. Mountain Soul goes over to Weibo. They don't have any opportunity to get in. Palafox is looking for something sneaky. Has no damage, no ult available, and it will ซื้อ be เวลาหรือยัง Weibo เดอะชาย picking the soul. ดูด TP เลือด available on the shy. I think Weibo are going to rush Baron. They certainly are, but so are Energy. Contracts มา is รอ trying น to ได้ get ด้วย there มี early เท so เล they พอร์ต can get some vision. The problem is, Dagda just said it. It's the TP for the shy. As soon as he spawns, he's right there. Ignar's got to take the long way, and I hope the Cal's been doing his cardio. Energy. เฮ้ย There's no ได้เหรอ way to get วา there ย in time. The Baron's already at ไม่มึง 5. ก็ออกไปฆ่าวายน้อง Weibo's gonna get the soul. Weibo's gonna get the Baron. มันมั่วแล้ววายอ่ะ Weibo's got everything. มาแล้ว Contracts tries to get away with the Vault Breaker. Tries to stay alive. Dokla's in the middle of everybody. นี่ The shockwave อุ้ยรวบ He 4 gets the shockwave แต่ไม่มีดาเมจ placement over for ไม่มีดาเมจ Palafox. ตาม A massive Q3, but there's no follow-up. Weibo's in trouble.
trouble. Cái As này sai, FBI lên lá, lên contracts Snoop are now fighting the Snoop Shy. Phi kìa They lá. take him low, but they can't take him down. The Shy's Aatrox is a raid boss, and he's still fighting. Ignore finally drops him as they come in with a massive Mua nó, counterattack. mua nó mà, And the mua nó. Pop Blossom claims FBI. The follow-up claims Ignore, and Weibo is about to take the game. Energy got the Shy, but Weibo are coming for the Nexus. They've got Baron and they can push hard. They may have got the raid boss, but it's not gonna matter. Weibo still pushing. They go in after the enemy carry. Palafox trying to get away and he barely survived. Afe. Now Contract, he's the อาจจะ sacrificial ต้องแย่งอาเฟ lamb. ปะเนี่ย Light is ไม่ต้อง legendary. แบนทิ้ง And เลย Joke ไม่ Lad มาเป็น Palafox แผน cannot ติงต้องเลย stop him. อาเฟไมโล Game number 1 was close. Game number 2 เล่นแผนแบบ absolutely บัฟเอ not. ที Doka can't do it. He goes all out, but he's only gonna buy a moment. Light is legendary, and Weiwei leads the charge. The Nexus is under pressure as Palafox keeps trying บอก to แฮมให้ fight หน่อย back, but เฮ้ย the แฮม Aphelios อย่าบิด will take Nexus number เล่นกับ 2, เพื่อนหน่อยเว้ย and แฮม Weibo hits match point. Weibo are not Sorry, stopping here in the quarterfinals. Finding these consistent opportunities to turn around the small picks NRG are looking for and finding the win again and again. Such impressive stuff here from Weibo. Light really stepping into center stage. ผมว่าต้องหยิบให้ไอ้พาราฟ็อกไหมเปลี่ยน ไม่งั้น โอเลน่าไม่มีบทบาทเลยวะฟาร์มไปแพ้ละ โดนลูกสูตรเลี้ยงหมา พาราฟ็อกต้องเดินเกมป่าวะ นีโก้ ทาริยา ต้องนีโก้ทาริยาแล้วน้อง นาทีเนี้ยโอลี่มันไม่เวิร์กเลย ฟาร์ม แผนติงตองบัฟอาเฟตัวเดียวชนะเกม CC 2 ตัว วันนี้บอสมาขึมๆ ไม่คือ NRG อ่ะ มันมั่ว จริงๆ มันโหเสียดายการเดินเกมแม่งนะ ผมว่าดาบสู้ไม่ได้เลยว่า2 เกมอ่ะ ไม่ใช่ฝีมืออ่ะ ยังไม่ถึงฝีมือเลยฟาร์มไปเจอเล่นลูกสูตร แม่งเล่นลูกสูตรอาเฟไมโล โคตรโกงเลดเกม NRG เก่งครับ NRG ไม่ได้อ่อนดาบโคตรแพ้ ต้องแบนอาเฟไหม ผมว่าไม่ต้องนะ ถ้าแบนไมโลดีกว่า แบนไม่ต้องแบนก็ได้จริงๆไม่ต้องแบนหรอกอาเฟไมโลไม่ได้โกงขนาดนั้น แต่มันต้องเลือกตัวดีๆอ่ะ แบบต้องมีตัวแบบว่าเสริมดีๆหน่อยอ่ะ ตัวที่3อ่ะมันต้องแบบอาเฟแย่งมา 3 WBG ถ้าแบบนี้ LNG กับ T1 ใครจะได้ต่อ T1 น่าจะได้ครับ LNG ไม่ไหว ผมว่า LNG ไม่ไหว T1 ฟอร์มมันติด ไหนบอกซับเลี้ยงอ่อน เอ้าซับเลี้ยงมันอ่อน จริงน้อง แต่ว่าอันนี้มันเป็นฟรีฟาร์มมาดิครับ พอมันฟรีฟาร์มมันก็โหดเลยดิ เล่นลูอะไรพวกนี้มันก็เล่นได้อะมันเป็นโอลิอะไรนะ โอลิอลิสตาไคซะอาจจะต้องเป็นแบบว่าพวกตบเลนหน่อยนะ ไคซะนอติลุสTR ตกรอบไม่ตกหรอกครับ ผมแม่นไม่ต้องห่วง TI ชนะ LNG แน่นอน สเกลไม่ไหว เพื่อนอ่อนกว่า สเกลเก่งกว่าเฟเกอร์ก็จริง แต่เพื่อนอ่อนกว่า T1 ชนะแน่นอน 100%แต่เข้าไปต้องไปลุ้นอีกว่าเจนจีฟอร์มดรอปเปล่าพี่ได้เดิมพัน LL หรือเปล่าพี่พิกเอมอย่างเดียวเนาะพิกเอมBO7
100%ไม่ไหวคุณ LNG มันทีมันกากไอกลางมันเก่งแต่ทีวันมันเก่งทั้งทีมอยู่ที่ว่าใครแม่งจะดรอปอะไอทีวันนี่ดรอปได้ทุกคนยกเว้นกูมาเนชิอะถ้ากูมาเนชิดรอปคือแพ้ไอซุดดรอปคนอื่นแบกได้ครับถ้าซุดดรอปแต่ถ้ากูมาดรอปอะทีมแบกไม่ไหวจบยังครับเหลืออีกเกมหนึ่งครับถ้าดาร์ฟแบบเดิมก็ GG ครับบอสน่ารักจังเลยครับ ขอบคุณครับพี่หมิ่นกะลาแค่ชื่อก็ไม่ไหวแล้วน้องกะลาไม่มีใครรับแกงแพงหรือครับไม่มีหรอกครับแกงแพงหยิบมาโดนระเบิดเลนอะนอนไวเลยดีวันนี้เอ้าก็โอเคนะนอนไวบ้างเถอะพรุ่งนี้ก็มีงานเฮ้ยแต่ก็ไม่แน่คุณดูผมว่า NRG มันน่าจะฉลาดขึ้นแล้วล่ะคือโอเลน่าผมว่าแบนนีโก้ไปถ้าจะเล่นโอเลน่าแบนนีโก้ไปแบนนีโก้เจอแล้วก็แบนไก่ไปไม่ก็ปล่อยไก่ก็ได้ผมว่าไก่ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ WBG อ่ะ WBG ล่างแบกตลอด 100% ล่างแบกไอ้ถามเล่นบนตัวมั่วเลยทายถูก2เกมทำแอคเอ้าแต่เกมแรกก็เกือบพลาดอยู่NRG กลับมาชนะได้มันชนะได้ครับทีมมันเก่งนะผมว่าเผลอๆเก่งกว่าไอ้ WBG แต่แม่งแพ้เล่นล่างกันเลยเล่นล่างมันเอาเกินอะถ้าเป็นผมตอนนี้นะผมจะแบนยัดเล่นล่างไว้ความรู้สึกผมมันบอกว่าถ้าเล่นล่างแม่งผัดฟาร์มอะ NRG ชนะต้องแบนแบบว่าผัดฟาร์มแล้วไม่ใช่ตัวโกงไฮเปอร์แครี่อ่ะเป็นแบบไคสะอะไรพวกเนี้ยไคสะอะไรพวกนี้ผมว่าสู้ได้นะถ้ามันเจอโกงเลดเกมนี้ก็ไม่ไหวอ่ะราคาเล่นกับตัวอะไรครับราคาเหรอครับเล่นได้หลายตัว พี่ครับพี่เคยบิดยังโอมจริงไหม เคยบิดยังโอมจริงไหมไม่เคยหรอกครับน้องแต่ถ้าบอสได้ฟาร์มเป็นยังไงคนดูก็รู้คำตอบก็เพนตาคิวถ้าบอสได้ฟาร์มอะที่มันชนะเพราะอาเฟไมโลทั้งนั้นเลยนะเนี่ยอีซี่ดาร์ฟอีซี่วินต้องแบนอาเฟไปเนี่ย2เกม1 NRG เล่นอย่างดีทีวันถ้าวันไหนเฮ้ยแข่งวันไหนครับ โอ้ใกล้แข่งแล้วครับอีกประมาณ 2-3 วันไม่ใช่วันพรุ่งนี้นะจมอดีมาเพนต้าอะไรเอ้า
ทีวันไม่แพ้คนดูเชื่อผมทีวันไม่แพ้ ฝากบอกคุณบีบ๊อบว่ายินดียอมรับเข้าสู่แก๊งตัวเบียวให้มากๆนะครับได้ครับบีบ๊อบยินดีด้วยนะครับเข้าสู่แก๊งตัวเบียวนะครับไม่แพ้ครับทีวันไม่แพ้จริงป่าคนละรุ่นเลยทาซานเจ้าป่าเจอกับโออะLNG กับบ้านร้องแงบอกให้โอ้โห WBG ป่าโคตรบัวนะครับช็อตนี้มันไม่มีทางได้บัวเลเวล2อะแต่ว่าอย่างว่ามันกดดันนะเกมแข่งผมว่าในสกิมไอทีม WBG แม่งน่าจะเล่นโหดอยู่อะเกมแข่งไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ผมว่า WBG เฮ้ยมาเปิดเสียงได้ละบอสมันอวยทีวันไม่ได้อวยผมก็วิเคราะห์ตามเกมมันบิลลี่เพลย์นึงปิดเสียงก่อนทีวันมันไม่ได้ซ้อมได้ไงครับคุณดูมันกลับบ้านไปซ้อมไม่ได้เหรอน่าจะอยู่ใกล้ๆนะโรงแรมSKT ปล่อยข่าวหลอกเปล่าไม่ได้ซ้อมเลยแต่จริงๆซ้อมวันละ20 ชั่วโมงเกม3ครับ BKT ไหวกับชุดนี้ไหมโอ้ BKT ตบยับไปถ้าเจออะเสียดาย BKT ไม่อยู่ instead of just sitting back and allowing Weibo to just run them over. Yeah, now we gotta have kind of what do you take from these first 2 games to get into that 3rd game? You have to get a win. I mean, I think we take the importance of support counterpick and the importance of enchanters, right? Enchanters have been just absolutely dominating when they have been coming out. I've been such a Renata fan all year long. Weibo used Renata a lot against Fnatic. Now they're using Melio here, and that added protection is making it so even with the dive, it's so hard to take out Light. He went shield bow, plus they have Breath of Life, plus they have double shield. It's so tough to actually get through that. And looking at the draft, you can see not there's a lot of ตบยุงอยู่หลังเวทีกำลังจะบอกเลย pick here followed by the Melio flex is killing energy. So I do wonder what they're going to change up. I cannot imagine they're going to keep all 3 of their bands รักโอปอนะครับ the same in a 3-game sweep. They've been too flexible of a team throughout the year to do that. They have NRG with their backs against the NRG wall มาแล้วเกม and เนี่ย Weibo เขาดู in a position where not a lot of people who ไม่มาเกมนี้ก็ไปละ this year would have put them 1 game เฮ้ย away พารา from ฟ็อก semifinals. เองไปเล่น2 ตัวที่เองเก่งได้ไหมวะ เองคิดว่าเป็นเฟกเกอร์เหรอมาโอเลน่าเนี่ย was supposed to be a super team. The names on this roster were supposed to do much better than they are. เดี๋ยวปีนี้ทีวันกลับบ้านก่อนนะจะได้ไปซ้อมรอเจนจีได้แชมป์ They thought it was going to be top esports. They thought it was going to be maybe EDG, even though they were struggling a bit. And I think the 2 calls I want to have are Light and then also ทีวันรอดไหมครับทีวันรอดแน่นอนครับ they've been prioritizing รอบแรกๆยังผ่านอยู่ไม่มีอะไรไว้ But he is now 5-0 on this champion. He ended that game 2-0 and 17. He's been absolutely รอบชิงปีนี้คิดว่าอะไร We know him as a world champion, but he's had a really rough year. So to see them come out and have this kind of performance, JDG Gen G รอบชิง LPL AD carry that just seems to be crushing people. They've had so many over the years. This back-to-back games with over 1,000 DPM on the Aphelios from Light. ปากบอก NRG เอ้าก็ดูมันดับดีครับคือถ้ามันดับดีผมเชียร์เลย NRG เอาจริง My only concern is that Ignar is not really an enchanter guy, so I don't know that they really can play lane dominant. ทีวันปีนี้สบาย3 วันกลับมาชิวๆ It's just right now Weibo is playing better. So what are they going to เอาแบนนิโก้เองคืออะไรอ่ะ WBG We've seen it already in Nico ban. What else are we going to see? Let's head over to Captain. รู้ Hopefully เหรอ we ว่า can จะ give หยิบ NRG some hope. แบนเฟย์ไป
Thank you very much, Shocks. Chad, you might be getting a little ahead of yourself here. Not necessarily the final draft, potentially the final draft, because Weibo have been looking ferocious in this series so far. Well, เมาใครปะจาวันโฟดีสุดจาวันโฟดีสุด with this Aphelios ban. จาวันโฟดีสุดน้อง Mix things up here. Light has been that guy. He has been the AD carry that just pumps out damage. He has delivered back to his team for investing resources. And then one of the bans that we did drop in order to ban the Aphelios is something that NRG got the first pick here. The Rumble for Dokla, priority for top lane. This does open up Weibo to go for ได้จาวันโฟว่ะไหวนะเกมนี้ AD mid laner. It has been the ฝั่งซ้ายได้จาวันโฟ summer long for Xiaohu, but I think you can just go towards something like the Jace here. ดาบหยามจัดฝั่งขวา Yeah, the Caitlyn immediately แตก locked in for Light this time. WBG แตก Also worth noting, the mid laners that have been played in both หยิบจาวันโฟมาตัวหนึ่งอะ teams are both banned out by Weibo this ถ้า time. ไม่หยิบก็แพ้ไป No Orianna, no Nico. Weibo were more than ready with AD ยังไงก็ต้องหยิบ number 2. Ready to step up here. You assume it's going to be a Lux. จาวันโฟแอช Will NRG slam a เอ้ย blitz ไม่ต้องแอชก็ได้ into โอ้ it? โหเอซิลไม่เอาน้อง Expecting it and try and crack it, or will they try and get ไอ้นี่ someone แนว else? อยากเล่นละ Alright, Karma, okay. Karma isn't like in the strongest Jawan individual Fo place, but ไปไหน it is a very good pick into the Caitlyn Lux lane. Yeah, specifically into that. I wasn't sure if they're going to go for something like the Ashe and just try and have มัน that แนว push อยาก and เล่นแล้ว answer, อะ but I actually was NRG certainly ไหว a ไม่ได้ little เพื่ bit อน nervous, but I think this is actually decent spot. มึงหยิบ As จาวันโฟ long คู่ as Rumble Kazante doesn't get locked in here. ไอ้คู่นี้ Because if you end up with a มันเล่นทีหลังก็ได้ It's going to be incredibly hard for you to actually try and get through a danky front line that the Shy provides. So as long as you can get rid of those picks coming through here, I think เพื่ออะไรวะน้อง All right. ไอ้คู่นี้มันหยิบทีหลังก็ได้มันไม่โดนแบนหรอก So this bottom lane counter, this is kind of โหดาวโคตรหลอน counter. The Ezreal Karma. It's not even the Lux actually that ends up getting locked in. In answer to the Karma here, they pivot to the Heimerdinger even after the nerfs to the turret health. It's still so good at โดน pushing. แบนจาวันโฟไป I think the thing is, แล้วก็จบเกมซะ Lux provides a lot of AP ฝั่ง damage ขวา on the bottom side. I think for Weibo, you're probably going to see a lot of this long range coming through with something like a Jace potentially in the mid lane. You've already ฉลาด got มาก Maokai there. Then you can set up where you as NRG have to play NRG into Weibo, and you've already got, well, Heimerdinger there. You're playing into Maokai, Caitlyn traps, Jace poke. It becomes really จาวันโฟ difficult ช to นะ operate. So I think again, NRG ไอ้พวกเลนล่างดัน and then maybe ชนะป่าเมาใคร expand to try แม่ง and ไม่หยิบ get rid of some of that long range. But I think Weibo are going to set up. All right, Jarvan, Kazante, both banned out. Heimerdinger คู่ came around Rumble versus Rumble, Ezreal, Karma. เอซิลคาม่ามันไม่มีใครแบนอยู่แล้วอะ Junglers here มันจะ on หยิบ the เพื่อ side อะไร of วะน้อง Weibo, having already got that Maokai, like you pointed out earlier, Dagda. คือถ้าจะเล่นมันเล่นได้แต่ว่าเลือกทีหลังดีกว่าไหม Now in this third one, that could be the final game of the series, is huge. So if they can knock contracts further down that tier list, could be a big difference maker. There it is, the Poppy banned away. Yeah, they're looking at contracts there. Possible good combinations with the Rumble. NRG definitely need to get some sort of structure, some setup for their team fight. But now we still are looking at what the Shy is going to be able to play into Rumble. NRG afforded another protection. เขามีแผนลับ If they อ๋อ want to โอเค invest ครับ it into him. You know, แผนลับคืออะไรเขาเคาน์เตอร์มิดเหรอเคาน์เตอร์มิด but you have to คืออะไรอะ switch over to Conqueror and do the more like range pokey style. Yeah, I think you could even go for something like the cannon if you แผนลับคืออะไรอะ just คุณดู have yourself again a bit ผมยัง more นึกไม่ออกเลย inside. I think you take the Jace here if you're going to be และไอ้คอนแทคแม่ง And เล่น then you're in จาวันโฟ a โคตรเดือดอะ You've got two big heavy AD damage dealers. You've got great opportunity if Weibo try to, or sorry, NRG try to play into you. J But it looks like it's Rumble not. It's going to be a case of going towards the ผัด Nara ฟาร์ม instead. ฮะ So still having a little bit of the poke coming through, but definitely another champion that thrives when you have to try and run at it. I want to see what contract นอกเทิร์นต้องมาแล้วหรือเปล่า ก็ดีนะจริงๆอะ นอกเทิร์นก็ดีนะ Viego is a possibility. แต่ว่าจะช่วยต้นเกมยากอะดิ They also want more structure for their team fight, you know, โห more ถ้าเซตมาผมแบบ I ว่า think Wukong is really ไม่ไหว strong เลยอะ here. You get the team fight setup that you want for the likes of this Rumble. You get the โอ้โหพาราฟอกตัวนี้เหรอ คุณไหมคนดู And also then the speed เอา up ไม่ to โอเค Paradox. Sick. Okay. โยเนะโยเนะเกมสั่งลา comes out again. Energy were notorious. เฮ้ยแต่ได้อยู่นะโยเนะ Yone team, both Dokla and Palafox love this champion. They 1v1 เฮ้ย on it ได้ a อยู่ lot, and we're going to get the team fight attack damage technically. Sejuani in pair with the double melee solo laners here for Energy. I love this comp. They've got the answer for the bottom side push. They've got the attack triangle of their top side of the map.
But this is what we're talking about, right? You just go for long range for Weibo. So now you have to make sure that you're pulling off these engages well, but also early for NRG. ได้มั่วอยู่อะครับเกมนี้ Jace been able to poke you out. The opportunity เกมนี้มันได้มั่วได้ลุ้นอยู่อะแต่เลนล่างต้นเกมช่วยอะไรไม่ได้เลยนะเซจูน่าจะ 3-0 ว่ะผมคิดว่าเคทลินกับไอเฮเมอร์แม่งแบบว่าชนะคาม่ามันจะดันเลนรัวๆใช่ป่ะเอสเรียลเสียมานาในการเล่นพอเสียเพจก็เกมก็เริ่มเสียเปรียบแล้วพอมาทีมไฟเจอเมาไคเจสแต่ซ้ายไฟโหดนะเลนเกมอะแต่ขวาแม่งเดินเกมโหดกว่าซ้ายเลนเกมเก่งกว่าแต่ขวาจะเดินเกมแบบรัวๆได้มังกรได้ลิฟมีเมาไคเจสโปเซจูต้องเปิดสวยแต่ผมว่า WBG กว่า 3-0 that if energy messes up even a little bit, one wrong step, all of a sudden everybody's at half HP, the fight's over before it starts. And I think we're going to see a split in priorities here on both sides because of that, right? I think when you're NRG, it's like, hey, can I play on my top side? ผมว่ามันเสียเปรียบมังกรเกินกว่าโยเนจะเกิดใช่ป่ะมังกรที่ 3ถ้าสมมติ WBG เล่นเป๊ะจริงอะ NRG ไม่ไหวมันสเกลเลทเยอะเกิน 3-0 ครับโอ้ 3-0 ถ้าเกมนี้ได้จากวันโฟผมว่าเกมพลิก Double death ball, 5-man play, going bot side for both teams. It is do or die for energy. Win here or go home. Weibo ขวามันไม่มั่วหรอกใช่มันนำอยู่ด้วยเจ็ตเมาไข่มันโกงครับตอนสู้มังกรอะThis is pretty common to try and kill Heimerdinger turrets and make sure that Heimerdinger lanes เฮ้ยเล่นอะไรกันน้อง with the extra free privilege of that wave push. So ถ้าโยเนเกิดฆ่าได้หมดนะบอสคุณดูชื่อคนเล่นด้วย full 5-on-5s to the bottom half. And a huge amount of it is trying to get that deep burst in that bottom 3-0 หรือเปล่าไม่รู้ป้อมแรกมังกรแรกเปิดแบบ WBG มาแค่นั้นพอได้ครับคุณดูชื่อคนเล่นด้วยโยเนะไอตัวนี้มันเล่นแต่นีโก้ที่โหดๆอะ I love the pivot too. Yep, they're just ready to go. All right, so everything's spawning up. Relief for the NA fans in the audience. Contracts does not have Weiwei in his jungle at level 1 this time. He's starting eyes on Raptors, not letting those ones go away for free. All right. Meanwhile, it is going to be a topside start there for Weibo as well. So Weiwei again, surprise, surprise, will be pathing towards the bottom lane when you have these double shoving lanes. บินไม่ได้บินนะครับมันเป็นสไตล์ผู้เล่นอะผมเห็นเขาเล่นตัวแบกแบบไซรัสโอเลน่าคุณดูเขาเล่นดิไม่ค่อยมีอิมแพคนะแต่พอเล่นตัวเดินเขาทำจังหวะดีนะคนเนี้ยพาราฟอกอะไม่ได้หมิ่นนะครับคือมันเป็นสไตล์คนเล่นจริง And you can already see contracts like, well, I'm just going to immediately do the same. Play off this bottom side, make sure that FBI and Ignar can get control of this early wave state, but it will set him behind on its clear speed. With the counter of the Ezreal Karma and the skill shot poke here, you can also try and go for an invade on the Maokai. They did get an energy deep ward onto blue buff, so when you have control with bottom lane like this, you know, Ignar's going to be able to help out on priority. Yeah, they go in hard after Crisp at level 2 กับ level 1ใส่หนักเลยว่ะ Both taking a ton of damage as FBI and Ignar apply the pressure nice and early, and now it's Contracts invading Weiwei. พลาดขึ้นมาเขารออยู่นะ Bottom lane will โอ้ leak over ไม่ here. ค่อยพลาดหรอก Already coming, Ignar heading up. Crisp also rotating. NRG มัน He's only got 300 HP. มันหลุดทรงแล้วอะดูดิมันเดินอย่างเงี้ยคุณดูดิมันหลุดทรงแล้วนะโอ้โหโคตรหนักอะ They might even find enough damage back on the Contracts now has to flash away. Weiwei survives. Crisp coming up and making the plays. There was no FBI. He never came across the play, wasn't able to get into position, was fighting light that whole time, and it means that NRG can't win out on the play. I feel like that's a bit of hubris from Ignar, walking into the brush, right into the face of Maokai. Weiwei can just roots you up for Chris to be able to land this, and Chris does a good job. He's hovering outside. เดินอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดินอะไร By the way,
really good job because หลุดทรงนะหลุดทรงจัดอะ the placement of the energy ward. So Crisp, he hides แต่ผมว่า behind เขาน่าจะแบบ that ledge, หิว just ป่ะ like วะ a fog of war. And อยาก then ให้ when จบ Ignar ไป walks up and gets rooted อี by กนาบอก Wei กู Wei, หิว Crisp ละ looks- And I think จบ they นี่หมู thought ย่างร้าน Chris โปรด was backed. I think Ignar was like, this is a 2v1. I'm going to make sure โอ้ that โทษ there's ว่ะ no opportunity for any sort of sniper เล่นพลาดไป to นิด come through, and ends up coming back to bite them. They just don't respect that Crisp is still there. Yeah, I mean, the little bits of information and knowing that your opponent knows that your ward is there is so critical. Big difference in the reaction cam when we see Ignar here compared to what we saw in game number 1 when he made a mistake and got caught. It was more of a, oh man, that was kind of goofy in game number 1. This one, you could see the frustration in the way it played out. And still, though, you're getting control here for NRG on this bottom side. That plane may have gone a little bit rocky, but อยู่ในจะตายนะ 31-22 in CS. Turret plate's อย่า going ไปเล่นกับ across. เซียวหู This is นะ the exact opposite of how Light and Chris Ted. want this game to go. And I think the big thing now for NRG is use this bot pressure to get Dragon. If you're able to stop Weibo from having that โอ้ tempo อีซี่ and มังกร that จัดอะ control ตัวละคร over the นะครับ Dragons, ขวา this game is going to become way easier for them. Speaking of Wei Wei, he's once again going after his favorite ถ้าเล่นไม่ lane. มั่ว Contracts 100% เลย jumping ได้มัง in ก now ร with twisted advance. เอ้า Xiao หมู coming around หมู the มึน Contracts! What was that? His Q got dodged. That was like watching a matador, you know? The bull charges forward. He thought his Q was just going to bump into Wei Wei there. But he goes right through him. Wei Wei, pretty smooth. เฮ้ยไอ้ส่งที่ชนะ G2 ไปไหนวะ ไอ้เกมแรกก็เล่นดีอยู่นะเว้ย หลุดจัดอะ Rotating over from the Jace push on mid. And it is going from bad to worse. 2 kills now for Weibo. And Weibo on series point to make semi-finals at Worlds. Yeah, I thought it was taking the hobbits to Isengard, but basically this tree is I'll log my this hobbit all around the map with him, and it's caused major issues. Now there's the dragon Free gone as Mangon. well. Contracts is only going to be looking at that, and all this pressure that NRG had done a good job of getting. เขารอเลดเกมอย่าขำมันไม่เลดมันโดนบีบมังกรลิฟต์อะ ไม่ไหวหรอกครับ translating this pressure into a dragon and how important that was. Now only 5.5 minutes into the game. It's first Drake over to Weibo, and it's not just first Drake, it's แค่มัน Ocean หยิบ Drake. This คาม่า first เอเซียผมก็รู้ชะตาแล้ว That's a massive advantage for Weibo all across the lanes. All right, Energy, they need to stay calm, stay focused. ทายถูกขนาดนี้ไม่อัพเวลหน่อยเหรอ ไม่ต้องอัพหรอกครับ เดี๋ยวค่อยอัพพรุ่งนี้ Even with the early bumpy road, วันนี้ looks like Contracts is down there towards the วันนี้ bottom น่าจะได้นอนไว back off. Again, though, they're having to go through Weibo Vision now that they've lost the early game with these 2 kills, one on Ignar, one on Contracts. Warden Tribrush, โดนตัน warded by ปึ๊บ Raptors as well. แท็บ Any sort ตัน of เสร็จ movement แท็บ down to this บึ๊บ bottom โอ้ side of ย the ตันไม่โด map น is going to be sussed out and seen by Weibo. It's also the fact that you're now going to start to struggle to keep control over this mid wave. It's been going relatively well for Palafox in the early stages, but now that you've got serrated dirt coming through from Xiaohu, you can very quickly clear out these waves, start to put a bit of pressure onto Palafox and make this lane just a little bit harder for him to keep full control on. So I think this is where you're going to see if Xiaohu and Weiwei can start to open up that pressure to alleviate. คู่นี้ใครๆก็ทายถูก No real opportunity for Weibo to try and pressure Riptide, I feel like at the moment. ก็ With อาจจะ Douglas จริง having that advantage on top end, but you still need to keep an eye out for that. if you're NRG on เป็น NRG. รองเยอะอยู่ Shy เฮ้ย going โซโล่อะ here with the mega เอาแล้วเป็นตัวเล็กพอดี narc jumping in for an aggressive ไม่เอา trade ไม่เอา against Douglas. ไม่เสี่ยงเดี๋ยวโดน Douglas จังเกิล has ซ้อน already used his teleport to return to the lane. The Shy has not. As long as he can just trade as aggro as possible before he goes back to base and then returns, he's going to have that HP advantage. He's going to have that edge in future trades. Yeah, Shy has not even based yet, has not even popped his potion yet. Landing really well on the Gnar with the fleet footwork. Honestly, let's see about the transition though, because Contracts did come over. They try to get some vision down through. แต่ไม่ได้นะป่าฝั่งขวากับกลาง มันมั่วยากดีครับ เมาใครอ่ะ I think มัน the แค่กด race 3 for เรื่อยๆอะ Contracts to hit ตัว level ละคร 6, you can see him moving back down towards this bottom side. Do your มัน red ไม่ต้องเอา buff, ตัวเข้าไป move in สู้ towards mid, maybe look for a play with Douglas รอมังกร leaning เกิด down. แล้วก็นั่ง Maybe have access to ก that ด ultimate 3 โซน as you try and make something happen, because at the moment, if you don't have us, it just becomes so much more difficult to find that engage versus Weibo when they're going to be able to use that range on the top end. มาเริ่มหมดครับ And Heimerdinger having the edge here in the bottom. ทามมิ่งนี่แหละ Push. เคลินต้องขโมยเพจ Slight farm advantage over to FBI because of the way that the early lane was going. Contracts now with a level 6. คอนแทคมาวะ Glacial Prison, a massive tool for being able to make these plays. Clears out that turret there in the bottom side river. Palafox also hovering down here towards this part of the mid lane just in case somebody would have came after Contracts. Light going after the poke here with the Piltover Peacemakers. They want to try to go for something here. Fate sealed into the Glacial Prison, but the timing isn't right. Xiaohu has the opportunity to flash away.
And that's huge now for Weibo, because Xiaohu will still be relevant when it comes to these fights. You don't have the ultimate for Contracts and Palafox to try and fight for Rift Herald, but it may not even be the call for Weibo. Look at Weiwei. He's like, I'm going straight for the bot lane dive. เอาเว่ยๆได้ว่ะ Summoning up the twisted advance. FBI is going to get caught out here at the beginning. Gets cleansed. Trying to อ๋อแล้วล็อกล็อกตอนโดดพอดี to drag Weiwei with them. But it ain't gonna matter. FBI just gets shot to pieces. Light grabs the kill. 3-0 game for Weibo. Weiwei's back in his home, bottom lane. ไม่ต้องเสียแฟลชล็อกเลยนะล็อกเฉยๆแล้วโดด They've got what they came for. They got the push. Weiwei wants a little bit โอ้ more. โคตรหนักเลยอ่ะ Smite fight on this. Contracts doesn't มี have แฟลชหนีอยู่อะต้องเสียแฟลชบ้างเว่ย screwed that up. เอาแล้วเว่ยมึงไม่แฟลชอ่ะเพื่อน Ignite comes down as well. Contract still going after Oh. him. Gets the Arctic Oh, โคตรมึน flashing after him. Palafox wants in here. They go in to facilitate the lead. Palafox grabs โคตร the มึน kill. Energy is on the board. A kill just where they need it. Into the โค hole ตรมึ here น for Energy. The Yone getting some money to try and fund this team fight. Palafox on the roam down bottom. He had used his ultimate previously. เฮ้ยมันก็เห็นนะเว้ยเสี่ยวหูมันเตือนแล้วนะว่า Here he uses ไอ้ his มิด flash. มา So now flashes and flash advantage kind of evened up there towards the mid lane. Next visit will be support roam timers here. มันงกแฟลชนะตะกี้นะ Crisp out and trying to เล่ get นแบบว่า priority ลั in ก the ไก่ river for the Rift Herald. Yeah, the reset from Zokla though means you've no control over top side. Palafox also hasn't reset after that fight as well, so you're in a bit of an awkward situation here for NRG as you try and contest on towards the top side, but we're gonna get a replay here. โอ้ยช็อตนี้ immediately with the FBI ฮาไปนะ FBI cleanses. โดนล็อกแบบไม่ต้องเสียแฟลชอะครับ By this twisted advance sets up then for Weibo. เรียบร้อยพาราฟ็อก Back to live. Palafox in a bad spot. He tries to use the soul unbound, but it's not going to get him away from this one. Xiaohu takes the kill. Weibo picking up their 4th kill of the game with control over the top จะได้ลิฟต์ได้มังกรครับแล้วก็น่าจะได้มังกรอีกตัว And that was the early prep that we were just highlighting before we went into that replay. These wards here, Chris got there first on the reset from supports. He was able to get the super deep ward that they saw all the entry paths. The Shy was able to push up, and so Weibo snowballing right now. Turret plates mid, Rift Herald immediately used, and they can transition over to Dragon as well. Yeah, especially with Light getting that damage onto FBI on the bot side. Ignar trying to see if he can wrap around. He's beat Chris to the punch, but can he get on towards Light to get a kill? เฮ้ยทำอะไรอะไร Trying to play super aggressively. Now he tries to get away as Ignar's going in. A โอ้ little โห bit more ไล damage. ท์กด E ใส่เขา Barrage strikes true, and Light falls down. Xiaohu wanted to join in with a teleport just in case, but they couldn't save their AD โอ้ carry in โห time. They don't have FBI for this fight. มึง though, and เข้มมา NRG 2 side เกม for Weibo. มึง Still โชว์ in a ช็อต position นี้ where อ่ะ they เพื่อน can try contest. Not sure though. คือมันจะโซโล่คิวครับตะกี้ Space over towards NRG. Palafox จะเห็นแล้วปวดตาว่ะ going to make things a bit easier for them to start to move over to his spot side. โอ้โหหายเลยหายเลยโอ้โหมั่วจัดเกมนี้มั่วจัด เกมปล่อยของ Weibo grabbed their 5th kill of the game as a TP summoned up for energy. โอ้โหเทเลลงฟรี Something back. Palafox โอ้โห arrives, มั่ว but it's มั่ว all แบบ too little โคตร and all too late. เกมนี้ให้มั่ว10 เต็ม There's gonna be a huge power deficit โอ้โห now. We've got Caitlyn Light here gonna be able to push out mid. แต่โดนสุดท้าย Shout out to Heroics there. The ขอ burst มังกรเพื่อน from Jace, WBG so much damage. Immediately deletes Ignar. It means that Weibo get to push mid with that Caitlyn and take the dragon at their leisure. เกม 3 มันโซโล่แรงเลยว่ะคนดู Another Drake going the way of Weibo, another plate going the way of Light. Everything is coming up Weibo here in game number 3. They're up 2,000 gold, 2 Drakes, โซโล่แรงเลยอ่ะ nothing, 12 minutes in. But the problem is, it's actually coming off of NRG's over enthusiasm to try and make these plays happen. Like Weibo are looking for the play, or we're looking for the play on bot side. It's Ignar who roams into the face of Xiaohu and gives that kill across. Then contracts wifting on the ultimate means that Weibo are able to go for Dragon. It's NRG that are just pushing the envelope too far, and Weibo are punishing. Dagda, if you เกม don't นี้เสี่ยวหู love แบกเฉย NRG at their 2-0 over G2, ไอเทมมาไวครับ then you don't deserve them here because this is how they always look for the aggressive play. They're always looking to เสี่ยว preempt หู it แบกว่ะ and be the ones to start it out. This time around, they're getting punished at each face check. Level 2 was it? The first one from Ignar on the invade in jungle. And here again, their idea there was Cat Xiaohu, Ignar try and shield himself and keep him in, and off of that kill, they wanted to chain it into a dragon and start to claw their way back in. And they're a team that always wants to make their G2 มัน own แพ้ได้ไงเอ้ยวันนั้นมันเล่นดีจริง come อ่ะ back NRG into อ่ะ these games. เอาได้นะเนี่ย Sometimes ผม they จะ get ได้นะเนี่ย punished for it. เอาแต่ 1-3 ไม่โดนละ Looking for a potential ต้อง dive 1-3 โดนสักทีหนึ่ง Not gonna find it.
ได้อยู่ Discretion's the better part of valor on this one. Contract's gonna face check into the brush. เอ้า Crisp's แล้ว waiting พารา in. ฟอกไม่ Now มีแฟลช Palafox in trouble. Twisted แรง advance ตีอยู่ comes out. ได้ซื้ออันติ Nice buffer through the CC from Palafox, but it cost him his ult to get away. เซลหูแบกครับเกมนี้ไม่ต้องห่วง คนอื่นไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวเซลหูเขาแบกเอง Xiaohu already taken plates. Light has pushed him mid, so he's leaning down. I don't know if NRG can stick around that long. Well, Palafox is going to step forward with a soul unbound. They can at least clear the wave away. Remember, it's only the first herald. It does about a plate and a half worth of damage. So Weibo could summon it up, take the guaranteed 2 plates that are left here, but the clock has now moved past that point. So this turret is ผมว่า NRG มันไม่ใช่แบบทีมอ่อนเลยแต่ว่าแม่งเกม3มาอ่อนละไอเกม1ผมว่ามันไม่ได้อ่อนเลยเกม1เกม2อะเกมเนี้ยอ่อนเกมนี้มันหลุดแล้วสติ Look at where the shy is. Weibo knows that they've been given a lot of extra advantages in this game. So they're like, look, as long as we don't give anything back, we can play through those wins that we have. Play through the strength of Xiaohu and not give the opportunity for NRG to strike back. Dokla with the shy hovering around here. He should be all right though. Yeah, this is definitely one of Xiaohu's best games so far at Worlds. Definitely been a member of the team. People have been looking for more from with such a high bar set. And his chase is going to be a huge part of now the siege from Weibo. อะไรจะได้นาเหรอ Trying to move him around. ไปไม่ได้น้องไม่ใช่นะไม่ใช่นะเฮ้ย เอ้าเดี๋ยวใช่บอกไม่เอา But Weibo don't want to เยอะไป They don't want to try to force something. Contracts and Ignar both making their way up here. It's a 4-man play from NRG, but a teleport coming back in from Weibo to answer. แต่โดนไป2เกมก็หลุดได้อยู่แล้วบางทีมันแบบสถานการณ์มันเครียดอะ He's going to push in, so NRG going to be forced to back away. And I agree with what Kobe said for Xiaohu. This is a player that has been so downtrodden coming into this World Championship. A lot of people, both on the Western side and also in the Chinese community, have been like, look, Xiaohu doesn't make a pass. WBG แค่ต้องคุมมังกรทุกตัวแล้วแบบอย่ามั่วอย่าแบบไปใส่สุดก่อนมังกรเกิดอะไรเงี้ยมังกรเกิดก็แค่โป๊กไปเรื่อยๆกดสกิล3กดอันติยัดไปอ่ะไม่แพ้ครับเกมนี้ถ้าเล่นแบบนั้นเรื่อยๆไม่แพ้แต่ถ้าเล่นแบบมีใส่สุดอะไรสุดแล้วพลาดได้เสียชัดดาวอะไรเงี้ยแพ้อยู่โอ้โหโอ้โหพาราฟอกของจริงโดนโซโล่นะครับลานก็โซโล่หลบโอ้โหหลบสกิลปุ๊บโอ้โหอย่างตึงอย่างตึงThe shy pushing on top turret, light pushing on mid turret. เอ้ยมองใคร They want to try to find something here, but again, it's just Crisp. โซโล่2เลนพร้อมกัน Knowing their limits and backing off once NRG try to make a move. And this is what we're saying, the second Weibo get control. It is so hard to play into this competition. They control space so well. They deny you access so well. And now you've got Xiaohu with 3 kills. You've got Light, who's managed to pick up the gold that he needs off of the tower. ได้ลิฟต์ทุกตัวได้มังกรทุกตัว To take over Weibo ชิวๆแล้ว to make this a 3-0. อุตส่าห์ได้ลัมเบิลไปหยิบมาทำไมว่าลัมเบิลถ้ามันจะไม่คู่กับจาวันโฟอ่ะผมถามจริงไม่เข้าใจไม่เข้าใจจริง Yeah, especially with 2 items now completed on towards Xiaohu. I mean, if there's one thing we learned from his Lucian, this man is pretty good. หยิบลัมเบิลมาตัวไดฟ์ให้ลัมเบิลคือเซจูหยิบเซจูมาเล่นคู่ใครไม่มีใครให้คู่ด้วยคู่กับโยเนะเล่นไม่เป็นอีกแม่งดับแบบห่วยจริงอะเกมNRGดับห่วย3เกมอะแต่เกมแรกโดนเซอร์ไพรส์นะผมว่าเซนหน้ากบGG ว่ะfinally shut down. FBI taking the credit on that one, but he's traded back over to Dokla, who dies to Light. Meanwhile, Ignar makes an escape to the Hex Gates, and now Weiwei and the rest of Weibo have control over this Drake. They have control over the river. They have a 4v3 on the Rift. Contracts, you don't want ผมว่าเกมแรกมันโดนเซอร์ไพรส์เว้ยเพราะว่ากบเซนหน้ามันโหดจริงแต่ทีเนี้ยมันโดนเซอร์ไพรส์โดนไมโลอาเฟ
แต่เกม2เกม3เนี่ยดับแปลกมากเลยเกม2เกม3แม่งดับแบบว่าไม่ไหวเลยอะ 18.5 minutes into the game, they could continue to control the rift, wait patiently for the Baron to come up. And they still have that Rift Herald. They can still go for more here as well as they start to siege up. But you see here, Weibo push out mid. Xiaohu goes into โดนดักตกครับ darkness. โอ้โห And Palafox ทุก2ที is ตาย gone immediately. And NRG, they don't really fall as quickly, but they still end up falling off the back of this. It's a good ult from อยากเห็นพี่ไปเป็น to ผม set ก็ up เคยเป็นแล้ว the kill on towards Xiaohu. But they just don't have enough in the tank, especially as the Shy is chasing down members. Yeah. And Xiaohu has been so good in the LPO ปา and ลา so ฟอก good หรือ at พายา MSI แควร์เล่น winning อย่าง free เน่า time. ที่ตัวเปิดเดินเกมโหดๆนี้น้องเลยฝากก็นูอิมแพคทุกเกม Maybe this is the time. I mean, the Emperor of Spring has always been the moniker, and unfortunately for him, he's never been able to ไม่มี shift แฟลช that ด้วย over ตัวนี้ towards Worlds. And now Dokla may need to shift out of here. I feel like every single time the camera pans to an isolated member of Energy, it's a twisted advance coming from the trees. They're alive, and they're after Energy. Weiwei 2-1 and 3 here on the Maokai, having another good showing. And the amount of vision they have on this top side, there goes the Rift Herald. They know that NRG are not in a position to chase for this, so that's going to be the first tier 2 cracked open here for the Weibo โอ้โห side. สหมังกร All right, Xiaohu going to finish up this turret with that โอ้ rift บาลอน out ไวเลย as ว่ะ they teleport on it actually. Energy are making a strike at a possible comeback. จับ Can เซียว they ฮู get him? Contracts ult. Palafox goes เอ้า in. เกตช็อต Xiaohu's เก a ม big นี้ปะเนี่ย target if they can take him down. He wants to disengage, They got him. but the damage But of the Nama. sword bound is enough to secure the kill. Now what about the counter punch? Energy trying to escape. Weiwei and the Shy still going forward. The Shy has the hull breaker. Very, very powerful if he's isolated. Remember, gives him a ton of extra resistances. Has teammates nearby him right now. And even though it's Weibo who lost a man, they're still feeling fine about the state of things. เมื่อวานรถพยาบาลวิ่งเต็มแถวบ้านเลย เห็นเขาว่าเด็กแมนยูตายคาบ้าน0-3แอด ใช่เหรอ Not really in a position เมื่อวาน to do แมนยูโดน really 0-3 เลยเหรอ much here, because you'll be able to come back into the rift in a couple of moments. You've got the TP available for Xiaohu as well. The Shy still playing with his food here a little bit. ใช่เหรอน้อง I don't know if Energy 0-3 แมนยูเลยเหรอ ไหว They're เปล่า gonna watch the Shy just sort of walk back and forth. That's about all they can do. It's real dangerous to go near these guys. We talked about แต่ the พี่ strength ทายไว้ of แค่ that 2 เองนะ position, ไป having 3 เลยเหรอ Maokai saplings, Heimerdinger turrets, Caitlyn traps, all being able to control this zone. And now with the Shy having a hull breaker, it just means the more that you mess around trying to break through this defense, break through this zone control, the more Weibo's gonna get. ทีม somewhere อ่อน else to โอ้โห map. It also means that if you're up against Dokla คุณ as คุณ the ด่าแมนยู Shy, นะ he's not going to do anything to your minions. The extra magic แฟนเขาเยอะนะ resistance แมนยูอะ is absurd for a Rumble to try and deal with. So it sets up beautifully for Weibo to have that 4-man threat and then the sideline pressure. The sideline pressure though, might เหมือน come back เพิ่ง twice หัด a shot. เล่นบอล All right, Energy sending 3 men after him. Make it 4 as the TP's coming in. The Shy trying to fight these guys. Just โอ้ jump เฮ้ย back มา with ว่ะ the ช็อตนี้ head. Styling on him for now, but can he continue เอ้า getting เดี๋ยวชาย away? ทำอะไรเฮ้ย Just an advance over the top. เดี๋ยวชายโช True ว์ shot barrage to get it done. The โชว์ Shy มั่วเดี๋ยว falls ชายโชว์ first. มั่ว Equalizer now falling as Contract drops. Xiaohu's got the damage, and Palafox has to retreat. Weiwei leading the charge yet again with a twisted เอ้า advance. ยังไง As Dokla barely stays เอ้า alive. เกมพลิกปะเนี่ย Weiwei having to flash out. Double kill back over to Xiaohu. Palafox ไหลมา goes ไหล in, มา gets one back อยาก in จะ his มี own. ไลท์ Light still trying to get another kill. อยากมีไลท์ There's so many low health bars on the Energy. Weibo come out on top. It's a โอ้ย 2-for-2 โอ้โห trade, but the health bars favor Weibo. Energy still trying to โอ้โห fight ก their ด way มั่วๆ back แล้ว into อะ this game. They make another pick on the WBG อะ sideline. They get the Shy. They get his flash. Weibo though, they walk away again. And they still have so much of an advantage with all of these pushing lanes. พี่อย่าย้ำดิ เอาผมไม่รู้ไม่ได้ดูบอล Damnedest in ก็แค่ถามไปเฉย He's been trying to set up a พวกแมน course ยูมัน not โดน only แบบนั้นเลยเหรอ this วะ game, น้อง but all series long. Does end up going away บางทีก็สงสัย on อะ that engage, but then the follow up here to get the pick onto the Shy sets that up, and then even as the fight starts to continue, it's a bit unfortunate. Xiaohu gets the Duskblade as he's going across the Rumble ult, so it doesn't get all that damage. And then here again, Palafox gets access to the solo bound. He jumps in once more. โอ้โหเล่นอย่าง trying โย to นนะครับ make sure that he can find those last little ticks of damage. WBG to เล่น take โยน down จัดแล้วอะ Weiwei in the backline and ดู try ดิ and โช make ว์ this fight ศาสตร์ส even. กิลเพลย์ We're มั่ว back ๆ แล้ว to อะ live. We're at the Dragon Piss. ช็อตเนี้ยเคสริมทำอะไรอะ And it's soul point on a hex soul for Weibo. They are up 7,000 gold. ศาสตร์ and สกิล they're มั่วๆแล้ว demanding ครับ a fight in open แต่ ground โป๊กที from ขึ้นก่อน Energy as an accelerated shock blast takes a third of FBI's health. Energy have to find a miracle here, and they aren't going to get it like that. A flash out from Chris. Here's with the ulti from พี่ the วินปล่อยมาหลายวันขอจัดหน่อยโอรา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 โอ
อุระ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 
Weibo still total พี่ลืม control, ต่อยหลายวันเหรอ zoning them back away in the top lane. The shy back into Mininar form, throws out the boomerang, not going to connect on the first toss. Still chasing, accelerated shock blast. มาลอนได้นะครับเนี่ย Target there. NRG are forced all the way back into the top gate of their base. แต่มังกรเอามังกร4ก่อนเอาชัวร์ Back to the Dragon Pit. Yep, Dragon Soul is up and ready to be taken. They started out here. Hex gates. We've got FBI coming from the base. โอ้ถ้าสู้ก็แตกครับ NRG โดนโป๊กก่อน This is it. Caitlyn traps. NRG trying to approach on this, but Weibo. เฮ้ยแต่จับซ้ำได้ว่ะ แต่ก็แตกอยู่ดีไม่ไหวหรอกของต่าง ชายกระโดดเข้าไป Everything's about to go to Weibo. Xiaohu's in a killing spree. Two are already dead on NRG's side. Palafox is going to join him, and Weibo are merciless. The first year that all 4 seeds of the LPL get to a quarterfinals, and Weibo wants to show that they belong in the semifinals as well. They find the fight and they immediately turn towards Baron. เข้ารอบไปดิ Baron will be taken as we go into the เทค replay. ไม่มีคัมแบ็กโป๊กรัวจัดอะ There is now or nothing. They go for it. They ซ้ายเลดไหวไหมไม่ไหวแล้วครับ the Ezreal ultimate over it. ซ้ายก็เลดไม่โหดขนาดนั้นนะ Even though NRG make the pick onto Crisp, and then it's all members forward. They charge them down. มันจบแล้ว Gyro อารา right คิน into the back line. And you can see the chain lightning bouncing around even in this fight because they claimed the soul as the team fight broke out. Weibo then grabbing everything. Theนี่ WBG แม่งโยนให้เยอะๆเลยเนี่ยเยอะมาก Honestly, I don't even know if the game's going to last that long. แบบเล่นขำๆแล้วอะ The chain of events we're going to see now happening is going to be so difficult for NRG to deal with. Right, you start to push in here as Light, as Xiaohu start to siege onto the mid lane turret. That's already crumbling. A Stiff Breeze is going to take that down for Weibo. You then start to look at the bot side. The Shy already setting up his business in this bot line. He wants to make sure that he gets that income for himself. And even might look for Palafox here as he's forced to run away. As long as you've got this Baron buff, you are delighted as Weibo. Light just using that ace in the hole to chip away at the health of FBI. อ้าวแล้วช็อตนี้ยังไง Who does not have a lot of โอ้ sustain. หลบได้หมดพาราฟ็อกอันติฟรี Doesn't โอ้ find โห it in with the ulti except a โอ้ death. โห Now they got the Maokai. โอ้ The ดีจี shot ว่ะ is ready for the follow-up. He locks down two. Ignor's dead. Dokla's dead. There's no chance left for energy. As FBI is sniped from downtown. ดับหลอดมาก Double kill. NRG And for Xiaohu, he's ผมว่าดับดีแค่เกมแรก silence the นอกนั้นมั่วเลยอะ Quiet the haters. Weibo is going to go through those Nexus turrets like butter. Hope is a dangerous thing. น่าจะเป็นแบบว่า เอ้ยในล่างคุยกันอะหยิบมาสู้ดีกว่า Crush the Nexus turrets and crush this quarterfinal. They earn their place in the semifinals. The LPL showing up here against the LCS. It looked close in game number 1, but it was quickly squashed by Weibo as they continue to ramp up over the course of Worlds. ถ้าได้จาวานชนะนะเกมนี้มันอาจจะไม่ชนะครับแต่ว่าเกมมันจะแบบดีกว่านี้เยอะ ดีกว่านี้100 เท่า เซจูมันเลือกมาเล่นคู่กับไอ้พวกตัวเลนบนนะครับ อันนี้เลนบนเป็นลัมเบิลเซจูมันได้ไม่โหด คือถ้าเป็นจาวันโฟแม่งเล่นคู่ได้กับทุกที่เลย คู่กับล่างคู่กับบน คู่ทีมไฟได้ทุกอย่างไม่เลือก เฟส 2โดนแบนโคตรมึน NRG โคตรมึนครับ 0-3 ไม่ต่างจากแมนยูแต่ดีกว่าแมนยูนิดนึงที่ไม่คาบ้าน2 แมตช์ติด But still, today it was not enough to take down the LPL. เพิ่งมาจบแล้วครับผม The team that you NRG said, guys, ดับไม่ไหวนะ put together as a เกมแรกโอเค super เกม team. 2-3 ไม่ไหวเลย Supposed to slay แบบหนัก everybody. เลยอะ It didn't play out the way a lot of people expected, but they're here at Worlds now. And although the road has been rocky, they absolutely crushed their opponents here today. ไม่เป็นไรนะ I think they're heating up as they're going forward. ปลอบใจไว้พี่ปลอบใจ The WBG บอกกินหมูเว้ยวันนี้ ไปร้านหมูย่างไม่ต้องสั่งหมูเว้ย AD champions in the mid ท็อป lane หน้า for อย่างเซ็งอะ Xiaohu where he's able to get it. Having กูทำอะไรผิดวะฟาร์มรีวิวแพ้ละ and the Shy, ไม่เป็นไรเพื่อนทีมกาก has been
fantastic. ไม่เป็นไรไม่เป็นไร Picking up things like the Aatrox, being able to slam down that hurt onto his opposition, and making sure Weibo have that opportunity to continue forward. The shy ไอ้สำรองนี่ปากดีนะ in the side lane. Weiwei constantly doing what he wanted to do in the jungle, taking over from level 1 in game จบ number นี่กูทำไงดี 2, วะ constantly going back to that bottom ไปเล่นฟิตเนสต่อดีกว่า always finding these ultis and these angles here on the Maokai in game number 3, and in วัน bottom นี้น่าจะเป็น lane, เล็กเด there ย์ still hasn't really been an answer for these ranged supports from Crisp. Yes, Heimerdinger's not ไม่โคตรง่ายเลยทีมนี้ but นี่ he's นา not จี a tank either. They're playing this ranged type of คุณนึกว่าจะ style ยากโอ้ยนี่ masterfully, and the way that they controlled the zones and controlled the areas that they wanted to fight around in game โอเคครับ number คนดู 3 was a thing to behold. And it really allows Light to shine here. He's playing ผมไปนอนดีกว่า ผมดูบอลนี่เป็นแต่อยากรู้ว่าแมนยูกับทีวันใครอ่อนกว่ากันแล้วชาตินี้ทีมไหนจะได้แชมป์ไหม very big stuff from Weibo. Excited to see what they can do. ทีมไหนอ่อนกว่า A convincing 3-0 victory เทียบกันไม่ได้หรอก for คนละกีฬา Weibo. นะ And to wrap it all อย่า up, ตีกัน let's ดีกว่า toss นะครับ things over to the world's cooldown. Smoke the doubters, the whole pack. That's what we อย่าตีกันดีกว่านะครับรักใครชอบใครก็เชียร์กันไปดีกว่าอย่าทับถมกันเลย คนไทยด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมันไปโดนใจคนอื่นนะไม่ค่อยดีนะครับโอเคครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับขอบคุณโดเนททุกบาททุกสตางค์ด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะคู่พรุ่งนี้น่าจะเวลาเดิมเนาะก็ฝันดีครับเจอกันพรุ่งนี้เป็น BLG กับ Gen G นะพี่มีวิเคราะห์อะไรไหมมันดับห่วยครับผมไม่รู้จะวิเคราะห์อะไรดับห่วยจริงครับเกม1โอเคโดนเซอร์ไพรส์พลิกก็แพ้ไม่เป็นไรแต่เกม2เกม3นี่มั่วเลยอะมันมั่วเลยอะฝันดีครับ